Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur 7. maí 2019 og gengið verður nú til útsendrar dagskrá. Fyrsta mál á dagskrá er ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2018 samanber fyrsta lið fundargerðar borgarráðs frá 30. apríl 2019 fyrri umræða. Forsætisnefnd hefur sammælst það að sé einn fulltrúi frá hverjum flokki sem að tekur til máls undir þessum lið og er ræðutími 45 mínútur. Þó er gefinn lengri ræðutími fyrir borgarstjóra sem að leggur fram ársreikningin núna við upphaf fundar. Flokkarnir taka til máls þá eftir stærð flokkana. Gjörðu svo vel, Dagur B. Eggertsson, borgarstjórn. Forseti ágæta borgarstjórn, það er nú kannski bara ástæða til þess að byrja á því að óska borgarstjórn gleðilegs sumars. Það er með miklu stolti sem að ég legg fram þennan ársreikning og við ræðum hann hér í fyrri umræðu. Þetta er þriðja árið í röð þar sem borgarsjóður og fyrirtæki borgarinnar reyna líka að skila góðum afgangi eftir töluverðan viðsnúning í rekstrinum og auðvitað voru stór viðfangsefni í fjármálum borgarinnar eftir hrun og 2010 og 11 ekki síst þegar málefni orkuveitunar voru sem mest og gerð var björgunaráætlunin fyrir hana. Í ár eru kjarasamningar og ýmsa blikur á lofti í efnahagsmálum og við verum áfram að halda vök okkar í fjármálum borgarinnar og munum halda áfram ítarlegri umfjöllun þau á vettvangi borgarráðs og væntanlega borgarstjórnar í tengslum við undirbúning og gerð fjárhagsáætlunar fyrir næsta ár. En forseti ágætu borgarfulltrúar, ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2018 liggur nú fyrir. Hann var lagður fram í borgarráði 11. apríl síðastliðinn, fullbúinn til endurskoðunar og var vísað úr borgarráði 30. apríl síðastliðinn til fyrri umræðu borgarstjórn sem fer fram í dag. En síðara umræða og afgreiðsla ársreikningsins fer fram eftir viku eða þann 14. maí næstkomandi. Við nýtum oft þessa umræðu líka til að spyrja spurninga og muni með aðstoð fjármálaskrifstofu leitast við að taka niður spurningarnar. Einhver er hugsanlegt að svara hér í dag strax en annað bíður þá seinni umræðu eftir viku. Og þetta er gert til þess að borgarstjórn hafi allar nauðsynlegar forsendurupplýsingar til þess að staðfesta ársreikningin á fundi sínum eftir viku. En ársreikningur Reykjavíkurborgar ásamt fylgigögnum er settur fram í 3 hlutum á rafrænu formi. Fyrsti hluti er ársreikningur A-hluta og samantekið uppgjör samstæðunar A og B-hluta. Annar hluti inniheldur sjóði A-hluta borgarsjóðs, þar að segja aðalsjóð og eignasjóð ásamt málaflokka yfirliti aðalsjóðs. Og þriðji hlutin inniheldur ársreikninga B-hluta fyrirtækja en það eru þau fyrirtæki sem að hálfu eða meira í eigu borgarinnar. Ársreikningnum fylgja skýrsla fjármálaskrifstofu með nánari skýringum á niðurstöðum rekstrar efnahags- og sjóðstreymis og mæli ég sérstaklega með lestri hennar til glögguna fyrir þá sem að vilja setja sig inn í fjármál borgarinnar. En eftirfarandi gögn hafa líka verið lögð fram að venju umsögn endurskoðunarnefndar Reykjavíkurborgar, skýrsla ytri endurskoðenda og verstuðu skýrsla umhverfis- og skipulagssviðs. Ytri endurskoðendur gerðu grein fyrir niðurstöðum endurskoðunar sinnar í borgarráði 30. apríl síðastliðinn en gögnin tala sínu máli og liggja hér fyrir fundinum. Að gerð og frágangi ársreiknings A-hluta og samstæða A og B-hluta hafa fjölmargir komið en einkum starfsfólk fjármálaskrifstofu en einnig starfsfólk skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar og fagsviða borgarinnar. Þá hafa endurskoðunarnefnd ytri endurskoðendur sem eru Grant Thornton nú í fyrsta skipti og innri endurskoðendur fylgst náið með vinnunni og auðvitað unnið sína endurskoðun. Uppgjörið og uppgjörsvinnan ásamt skýrslu fjármálaskrifstofu hafa verið kynnt endurskoðunarnefnd Reykjavíkur. Ég nota þetta tækifæri í upphafi umræðunnar og þakka öllum þessum aðilum fyrir velunni verk í þágu borgarinnar, vandaða yfirferð og endurskoðunarvinnu. Forseti ágætu borgarfulltrúar,
Ég vil kannski byrja á því að benda á augljósa. Þetta fyrsti ársreikningur nýs meirihluta sem tók við fyrir ári síðan. Meirihlutann myndar Samfylkingin, Viðreisn, Píratar og Vinstri græn. Þetta líka fyrsti ársreikningur margra borgarfulltrúa sem hér sitja. En formið á þessar umræðu það að við samþykkjum í lok umræðunar að vísa ársreikningnum til annarar umræðu viku liðinni. Það þetta ógrynni af efni og talnaefni sem liggur fyrir hér í umræðunni og minnugur þess að ég held að ræða mín í fyrra hafi verið hátt á aðra klukkustund að þá höfum við reynt að skerpa á þessu og fara yfir aðalatriði málsins en þó ýmislegt sem rétt að drepa niður og staldra við. Eins og áður segið þá var rekstrarniðurstaðan jákvæð þriðja árið í röð og hér má sjá hvernig rekstrarniðurstaðan hefur þróast undanfarin ár. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnslið og afskriftir var jákvæð 43,8 milljarða sem 2,3 milljörðum betri niðurstaða en fjárhagsáætlun gerði ráð fyrir. En rekstrarniðurstaða samstæðu Reykjavíkurborgar A og B hluta að fjármagnsliðum og afskriftum meðtöldum var jákvæð 12,3 og hér má sjá hvernig þetta fengið. Þar að segja ferðalagi frá áætlun að niðurstöðu. Grunnreksturinn skilar mjög góðri niðurstöðu en það eru bókhaldslegir liðir sem að ráða því ekki síst sveiflur á álverði að það frávik frá því sem áætlun gerði ráð fyrir í samstæðunni. Til skýringar fyrir borgarfulltrúa og aðra hefur verið tekið saman yfirlit yfir fjármálatekjur og fjármagnsgjöld, þar að segja þessa reiknuðu liði sem að hreyfa svona miklu til glöggunar. Það dró líka úr hækkun íbúðaverðs á árinu þannig að matsbreytingar fjárfestingareigna á félagsbústöðum urðu 2,6 milljónum lægri en áætlað hafði verið. Á móti koma tekjuskattir reyndist 2,9 milljónum lægri en áætlað hafði verið og það má rekja til breytingu á frestuðum tekjuskatti hjá Orkuveitu Reykjavíkur. Það eru svona reiknaðir liðir sem valda mestu í frávikum í rekstri samstæðunnar frá samþykktri áætlun. Hérna má sjá hvað þetta hefur sveiflast mikið eftir árum hjá félagsbústöðum. Þetta eru matsbreytingar, fjárfestingar, eigna. Og það eru félagsbústöðar sem valda þessari sveiflu. En ef ég skil þetta rétt að þá þarna líka undir álafleiðan ef mig misminnir ekki. Það gott að máta sig við jafnvægisviðmið sveitarstjórnarlaga sem gerir Reykjavíkurborg upp án Orkuveitu Reykjavíkur og þar gerð svo krafa tekjur séu að minnst jafn háar gjöldum samstæðunnar yfir hvert 3 ára tímabil og eins og sjá má ef að samanlögð niðurstaða síðustu 3 ára tekin að þá hún jákvæð 35,2 milljarða fyrir 2016 til 2018 og niðurstaða áranna fyrir 2017 og 2018 jákvætt upp á 21,4 þar af. Veltufé samstæðunnar áfram sterkt, var 39,6 milljarðar eða 6,2 milljörðum hærra en árið á undan og reyndist 22% af tekjum. Þetta kemur sér vel til að greiða niður lán og standa undir miklum fjárfestingu sem samstæðan stendur fyrir. Hreinar skuldir samstæðunar, þar að segja allar skuldir og skuldbindingar af fráteknum langtímakröfum á eigin fyrirtæki, fyrirframgreiddum kostnaði og öðrum langtímakröfum og veltufjármunum jukust á árinu 2018 21 milljarð. Aukning skuld og skuldbindinga Orkuveitunar nemur þar 11,9 milljörðum. En það lækkun álverðs 18,4% árinu sem hefur mikil áhrif á skuldir og skuldbindingar OR og hefur álafleiðan snúist úr
2,2 milljarða eign í 5,3 milljarða skuld sem viðsnúningur upp á 7,5 milljarða eins og framkemur í fjármagnslið rekstrarreiknings Orkuveitunar. Aukning skulda og skuldbindinga A-hluta nemur 8,3 milljörðum, þar af 2 milljörðum vegna lífeyrisskuldbindinga, auk þess sem fjárfestingar á borginni hafa verið umfangsmiklar. Hjá félagsbústöðum nemur aukning skulda 3,6 milljörðum sem skýrist af því að fyrirtæki hefur fjárfest gríðarlega íbúðum fyrir tekjulága. Hreinar skuldir samstæðu sjást hér á þessari mynd og ferillinn sem fer þarna lækkandi eru hreinar skuldir sem hlutfall af tekjum. Hækka lítillega milli áranna 2017 og 2018 en almennt ferillinn niður á við. Skuldaviðmið samstæðu án OR sem miðað við í sveitarstjórnarlögunum lækkaði milli ára vegna afborgunar lána og hærri tekna. Skuldaviðmið sveitarstjórnarlaga miðast við að skuldahlutfall samstæðu án veitufyrirtækja sé að hámarki 150% en það nú 91% og langt innan þessara marka. Forseti ágætu borgarfulltrúar, það má sjá hér. En þetta var svona stutta útgáfan af samstæðunni og við vindum okkur þá í A-hlutan. Rekstrarniðurstaða A-hluta var jákvæð 4,7 milljarða króna en áætlun gerir ráð fyrir að hún í jákvæð 4,1 milljarð króna. Þetta því 700 milljónum krónum betra en ráð var fyrir gert. Hér sjáum við hvernig þetta í samanburði við fyrri ár. Mjög svipuð niðurstaða og 2017 og bæði sterk og góð. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnslið og afskriftir var jákvæð 10,1 milljarð en áætlun gerir ráð fyrir að rekstrarniðurstaðan í jákvæð 9,6 milljarða. Niðurstaðan fyrir fjármagnslið var því 500 milljón krónum betri en gert ráð fyrir í fjárhagsáætlun, einkum vegna hærri skatttekna og hærri endurgreiðslna frá ríki og öðrum sveitarfélögum. Hérna sjáum við ferilinn hvernig þetta fer frá áætluninni og hvað skiptir þar mestu máli. Það meðal annars aðrar tekjur af sölu byggingaréttar. Hann var mikill en söluhagnaður af eignum var lægri en áætlað var. Og hér þetta sýnt hvernig tekjur af sölu byggingaréttar og söluhagnaður eigna hafi verið hjá eignasjóði skipt eftir árum. En helstu niðurstöður í rekstri A-hluta voru þessar. Eins og áður sagði var niðurstaðan 4,7 milljarðar en rekstratekjur A-hluta námu 119 milljörðum eða tæpum 120 raunar sem var 77 milljónum undir áætlun eða nánast á pari. Skatttekjur námu 92,7 milljörðum og voru 298 milljónum umfram áætlun eða 0,3%. Þar voru nettó útsvarstekjur 74,3 milljarðar sem var 475 milljónum yfir áætlun eða 0,6%. Nettó tekjur af fasteignagjöldum voru 18,4 milljarðar sem var tæpum 176 milljónum undir áætlun. Og ýmsar lykiltölur að finna í ýmsum töflum í skýrslu fjármálaskrifstofu sem ég bendi borgarfulltrúum á. Rekstrargjöld A-hluta án afskrifta voru 109,7 milljarðar sem var 620 milljónum undir áætlun. Launakostnaður án gjaldfærslu vegna uppgjörs við Brú lífeyrissjóð var tæpum 103 milljónum króna undir áætlun. Gjaldfærsla áfallinna lífeyrisskuldbindinga við Brú var 248 milljónum króna undir áætlun og annar rekstrakostnaður var 169 milljónum undir áætlun. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði var jákvæð 5,2 milljarða en áætlun gerir ráð fyrir jákvæðri niðurstöðu 4,7. Þetta þá 500 milljónum betri niðurstaða en áætlun gerir ráð fyrir. Fjármagnsgjöld af frádregnum fjármunatekjum voru 455 milljónum krónum 455 milljónum króna eða 142 milljónum lægri en áætlun gerir ráð fyrir. Heildareignir A-hlutar
A-hluta eru 204,5 milljarðar, þar af námu fastafjármunir 179,8 milljörðum og veltufjármunir 24,7 milljörðum. Skuldir og skuldbindingar A-hluta voru í árslok 108,1 milljarður, þar af námu langtímaskuldir 41,7 milljörðum, leiguskuldir 10,7 milljörðum og lífeyrisskuldbinding 35,6 milljörðum, sem var í árslok 2017 33,6 milljarðar. Skammtímaskuldir námu 20,1 milljarði. Þá námu skuldbindingar utan efnahags 125,2 milljörðum króna en í árslok 2017 námu þær 124,6 milljörðum króna. Eins og áður sagði juku skuldir og skuldbindingar A-hluta 8,3 milljarða, þar af voru 5,8 milljarða vegna langtímaskulda, en lántaka ársins nam 6,6 milljörðum króna og 2 milljarðar voru vegna aukninga lífeyrisskuldbindinga. Þetta sést hér á mynd af hreinum skuldum, þar sem einnig sýnt hlutfallið miðað við tekjur. Eigið fé A-hluta nam tæpum 96,3 milljörðum króna í árslok en var 85,5 milljarðar í árslok 2017. Fjármögnun A-hluta og greiðslugeta gagnvart fjárfestingum og framlagi vegna lífeyrisskuldbindinga er lýst með því að bera þessar greiðsluskuldbindingar saman við veltufé frá rekstri og fjárfestingatekjur. Á árunum 2017 og 2018 hafa fjárfestingar verið auknar mikið eftir langt aðhaldstímabil árunum undan og þetta má sjá hér. Og hefur borgarsjóður að hluta fjármagnað þær fjárfestingar með lántökum. Að mínu mati var það óumflýjanlegt og nægir að nefna viðhaldsþörf sem hefur verið uppsöfnuð bæði í götum og fasteignum, en einnig erum við auðvitað fjárfesta með einkaaðilum mjög víða á uppbyggingarsvæðum í þessu mesta uppbyggingarskeiði í sögu borgarinnar. Veltufé frá rekstri nam 11,8 milljörðum eða 1,9 milljarði meira en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir. Handbært fé frá rekstri var jákvætt 12,3 milljarða en áætlun gerir ráð fyrir að það er jákvætt 9,9 milljarða. Þess má geta árið 2015 var ljóst að veltufé frá rekstri var orðið óviðunandi. Í frumvarpi að fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun 2016 til 2020 voru sett fram skýr markmið til að ná aftur fyrri fjárhagslegum styrkleika. Meðal annars var markmið að koma hlutfalli veltufjár frá rekstri að minnsta kosti 9% á árinu 2018. Í frumvarpi að fjárhagsáætlun 2018 til 2022 var sett fram markmið að hlutfallið yrði umfram 9 til eða á bilinu 9–10% meðan þensla væri á vinnu- og fasteignamarkaði og reyndist að vera 9,9% fyrir árið 2018. Þetta sést ágætlega á þessari mynd, en það sem gerist 2014 eru stóru kjarasamningarnir sem voru að einhverju leyti umfram tekjur sveitarfélaga, þannig að tók tíma að ná utanum það og ná viðsnúning í rekstrinum. Fjárfestingar A-hluta í varanlegu rekstrarfjármunum námu alls 19,8 milljörðum króna. Þegar tilliti tekið til tekna af gatnagerðargjöldum sem námu 3,3 milljörðum króna reyndist nettó fjárfestingin 16,1 milljarður króna. Handbært fé A-hluta í árslok nam 10 milljörðum og lækkar 2,8 milljarða á milli ára. Ef við förum yfir rekstur aðalsjóðs sem nær til hins almenna reksturs farsvegar borgarinnar þá var niðurstaðan þar neikvæð 1 milljarð króna. En fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir að hún er í neikvæð 3,7 milljarða sem er því 2,7 milljörðum betra en áætlað var. Rekstrartekjur voru 119,6 milljarðar eða 2,6 milljörðum yfir áætlun, skatttekjur voru 94,4 milljarðar eða 367 milljónir króna umfram áætlun og tekjur frá jöfnunarsjóði voru 7,4 milljarðar og voru á pari við áætlun. Þjónustutekjur og aðrar tekjur voru 17,8 milljarðar og voru 2,1 milljarði yfir áætlun. Hér má sjá ársuppgjör aðalsjóðs.
Rekstrargjöld námu samtals 126 milljörðum eða 315 milljónum yfir áætlun. Launakostnaður án gjaldfærslu við brú lífeyrissjóð var 60,9 milljarðar og var á pari við áætlun. Gjaldfærslan vegna uppgjörs við brú nam 338 milljónum króna og var 50 milljónum yfir áætlun. Gjaldfærsla lífeyrisskuldbindinga við lífeyrissjóð starfsmanna Reykjavíkurborgar nam 4,7 milljörðum og var 298 milljónum króna undir áætlun. Annar rekstrakostnaður nam 60 milljörðum sem 655 milljónum yfir áætlun. Eignasjóður á og annast rekstur á mannvirkjum og opnum svæðum borgarinnar og leigir fagsviðum borgarinnar. Rekstrarniðurstaða eignasjóðs var jákvæð 5,8 milljarða króna en áætlunin gerir ráð fyrir jákvæðri afkomu upp á 7,8 milljarða. Frávik frá áætlun því 2 milljarðar. Rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnskostnað var hins vegar 1,8 milljarði lakari en áætlun ársins gerir ráð fyrir sem að mestu má rekja til lægri tekna af sölu byggingarréttar en áætlun gerir ráð fyrir. Það kemur oft fyrir í rekstri borgarinnar að uppbyggingaverkefni fari fyrr af stað eða síðar af stað og þess vegna hefur reynst erfitt að áætla fyrir þessum liðum. Rekstrartekjur eignasjóðs námu 26,9 milljörðum sem var 859 milljónum undir áætlun eða 3,1%. Leigutekjur voru á pari við áætlun. Aðrar tekjur voru 853 milljónum á þetta væntanlega vera undir áætlun sem einkum má rekja til tekna af sölu byggingarréttar sem voru 554 milljónum undir áætlun. Launakostnaður eignasjóðs nam tæpum 1,9 milljarði og var innan fjárheimilda 112 milljónir. Annar ekstrakostnaður eignasjóðs var 8,5 milljarðar sem var tæpum 1 milljarði yfir áætlun. Þar var skrifstofa eigna og atvinnuþróunar 300 milljónum yfir áætlun og umhverfis- og skipulagssvið 0,7 milljörðum yfir áætlun. Nettó fjármagnsgjöld voru tæpir 5,8 milljarðar eða 269 milljónum hærri en áætlað var. Og þetta eru í stuttu máli meginstærðirnar í A-hluta, aðalsjóði og eignasjóði. En forseti ágætu borgarfulltrúar, þetta svona stóra myndin. Eignasjóðurinn geymir auðvitað eignirnar, þar á meðal allar fasteignir sem aðalsjóðurinn leigir síðan og það býr til í raun þessar tekjur í eignasjóði og mínus í aðalsjóði sem síðan styttist út þegar við tökum þetta saman í A-hluta. En það sem okkur kannski tamara að horfa á rekstur einstakra fagsviða í heild sinni sem þá mælikvarði á fjármálastjórnina hjá þeim. Rekstur fagsviða byggir að mestu á skattekjum borgarsjóðs. Rekstri þeirra eru afmarkaðar fjárheimildir við samþykkt fjárhagsáætlunar hverju sinni og ber sviðunum að halda útgjöldum sínum innan marka fjárheimilda. Stefni frávik í rekstri sviða mikilvægt að þau séu kynnt borgarráði og leita sér leiða til að mæta þeim. Ekki heimilt að stofna til viðbótar útgjalda án heimildar borgarráðs. Ég mun nú fara yfir rekstrarniðurstöðu sviðanna í samanburði við samþykktar fjárheimildir eins og þær eru samkvæmt endurskoðaðar í fjárhagsáætlun. Að sjálfsögðu getur verið erfitt að sjá alla þróun í rekstrinum fyrir en greining á frávikum upplýsir hvernig rekstrarstjórn sviðanna hefur gengið. Það blasir við eins og sést á töflum í skýrslu fjármálaskrifstofu að rekstrarniðurstaða einstakra fagsviða var í aðalatriðum í samræmi við fjárheimildir. Nettó útgjöld íþrótta- og tómstundasviðs voru 7.672 milljónir króna eða 175 milljónum króna innan fjárheimilda. Þar voru tekjur 275 milljónum yfir áætlun. Launakostnaður var 98 milljónum yfir fjárheimildum og annar ekstrakostnaður 2 milljónum yfir fjárheimildum. Helstu frávik sviðsins skýrast af auknum fjölda gesta í sundlaugar en tekjur sundlaugana voru 69 milljónir króna meira en reiknað var með
og einnig verkefna sviðsins sem flytjast yfir árið 2019, til dæmis uppbygging þjóðarleikvangs, en umfangsmestu verkefni sviðsins taka til samskipta við íþróttafélög í gegnum IBR og beint íþróttamannvirki, sundlaugar, skíðasvæði, íþróttasvæðisins, hitthúsið og fjölskylduhúsdýragarðurinn. Nettóútgjöld menningar- og ferðamálasviðs voru 4.848 milljónir króna eða 31 milljón innan fjárheimilda ársins. Umfangsmestu verkefni sviðsins eru rekstur Borgarbókasafns, Borgarminjasafns, Listasafns, Höfuðborgarstofu og utanumhald styrkveitingar og samstarfssamninga, meðal annars við Leikfélag Reykjavíkur, Sinfóníuhljómsveit Íslands, Hörpu tónlistar og ráðstefnuhús og fleiri aðila. Það vert að vekja athygli á því að vegna tekjufalls hjá Borgarsögusafnið þá stefndi í erfiðari rekstrarafkomu, en því tókst að snúa við með röskum handtökum sviðsins undir forystu sviðsstjóra. Á skóla- og frístundasviði voru nettóútgjöld 49.455 milljónir króna sem var 173 milljónum innan fjárheimildasviðsins. Þar voru nettóútgjöld grunnskóla 164 milljónum yfir fjárheimildum eða 0,6%. Leikskólarnir voru 151 milljón innan fjárheimilda eða 1%. Útgjöld frístundahluta voru 107 milljónum innan fjárheimilda eða 3,1%. Umfangsmestu verkefni sviðsins eru rekstur grunnskóla, leikskóla, frístundaheimila, frístundamiðstöð og skólahljómsveita. Sviðið hefur einnig eftirlit með þjónustusamningum við einkarekna grunnskóla, leikskóla og tónlistarskóla. Nettóútgjöld umhverfis- og skipulagssviðs voru 6.855 milljónir eða 453 milljónir innan fjárheimildasviðsins. Þar af skilaði rekstur bílastæðasjóðs 414 milljónum króna umfram áætlun. Önnur stór frávik sviðsins voru vegna vetrarþjónustu sem var 288 milljónum króna yfir fjárheimildum. Verkefnin á umhverfis- og skipulagssviði eru mörg. Allt skipulag unnið þar, allar bingaheimildir, bingaleyfi, loftslagsmálin á herðum sviðsins og heilbrigðiseftirliti, vetrarþjónustan, sorphirðan, náttúra og garðar, útmerkin og umhirðan og svo mætti lengi telja. Nettóútgjöld velferðarsviðs voru 24.368 milljónir sem var 70 milljónum króna eða 0,3% innan fjárheimilda. Nettóútgjöld velferðarsviðs án bundinna liða voru 21.196 milljónir eða 39 milljónir yfir fjárheimildum eða 0,2%. Stærstu frávikin eru vegna vistgreiðslna Barnaverndar Reykjavíkur sem voru 219 milljónum króna umfram fjárheimildir og stuðningsþjónustu sem var 107 milljónum króna yfir fjárheimildum. Í 6 og 9 mánaða uppgjörum stefndi í hallarekstur sem sviðinu tókst að ná tökum á þegar leið á árið. Nettóútgjöld bundinna liða, þar að segja fjárhagsaðstoðar og sérstaks húsnæðisstuðnings, voru 3.171 milljón sem var 109 milljónum undir áætlun eða 3,3%. Fjárhagsaðstoð var 122 milljónir yfir áætlun og nettóútgjöld vegna sérstaks húsnæðisstuðnings voru 232 milljónir undir áætlun. Nettóútgjöld skrifstofa í miðlægri stjórnsýslu voru 3.643 milljónir eða 151 milljón innan fjárheimilda. Nettóútgjöld á öðrum sameiginlegum kostnaði voru 8.206 milljónir eða 775 milljónir innan fjárheimilda. Stærstu frávikin voru ófyrirséðu kostnaði var 499 milljónum innan fjárheimilda og gjaldfærsla áfallinna lífeyrisskuldbindinga vegna lífeyrissjóðs Reykjavíkurborgar var 298 milljónum króna lægri en fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir. Eins og þessar tölur bera með sér þá traust og ábyrg fjármálastjórn á öllum sviðum borgarinnar. Þegar eitthvað verið stefna út af að þá brugðist við og ég vil nota tækifærið og þakka sviðsstjórum á öllum þeim fjölda starfsfólks innan sviðana, metnaðarfullt og gott starf á árinu 2018 sem endurspeglast í þessum ársreikningi. Úr alhlutanum fara framlög bæði í jöfnunarsjóð, það eru
tæpir 11 milljarðar ef ég man það rétt, nettó 4 að því að við fáum síðan tilbaka út á málaflokki fatlaðs fólks. Þannig að útsvarsgreiðendur í Reykjavík eru að leggja fram 4 milljarða til þjónustu annarra sveitarfélaga á landinu í skólum og annarri þjónustu og þeirra minnstu sveitarfélögin annars vegar líka í þeirra miðlægu stjórnsýslu því að þau eru mjög mörg verulega háð framlögum úr jöfnunarsjóði. En A-hlutin líka að leggja fram bein framlög til B-hlutafyrirtækja. Þau námu 3.107 milljónum króna sem var á pari við fjárhagsáætlun. Við ætlum núna að víkja að afkomu B-hlutafyrirtækja borgarinnar. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla næst að fjalla okkar ágætu B-hlutafyrirtæki sem svo eru nefnd. Því miður ekki hægt að gera hverju einu þeirra ítarleg skil í þessari ræðu. En ég bendi borgarfulltrúum og öðrum á rafrænan hluta gagnanna með ársreikningi þar sem ársreikningar B-hlutafyrirtækjanna eru. Þá vísa ég einnig í umfjöllun fyrirtækin í glöggri skýrslu fjármálaskrifstofu. Ég vil þó benda á nokkur atriði varðandi okkar helstu fyrirtæki. Í fyrsta lagi Faxaflóahafnir, rekstrarhagnaður þeirra nam 1725 milljónum sem meir en milljarði betra en árið áður. Niðurstaða ársreikning sýnir að tekjurnar voru 134 milljónum króna umfram áætlun og rekstrarútgjöld 215 milljónum króna yfir áætlun. Óreglulega tekjur af eignasölu námu 624 milljónum króna. Fjárfestingar ársins í ár áætlaðar 2,3 milljarðar og ljóst að félagið afar sterkt og með mjög hátt eigið fé eins og sést af kennitölum sem hér eru birtar úr skýrslu fjármálaskrifstofu. Rekstrarniðurstaða félagsbústaða var 2,4 milljarðar 2018 en var 7,5 milljarðar árið 2017. Ársreikningar félagsbústaða hafa síðustu ár byggt á gangvirðisreglu. Jákvæð rekstrarniðurstaða byggir mikið á áhrifum endurmats eigna sem var 2,9 milljarða tekjufærsla árið 2018. Rekstrarhagnaður nam EBIT félagsins nam 1,8 milljörðum og var 161 milljónum króna betri niðurstaða en árið 2017. Hins vegar 559 milljónum króna tap á félaginu sé horft fram hjá matsbreytingum félagsins en tapið var 59 milljónum króna árið 2017. Það mikilvægt að tryggja sjálfbærni í rekstri félagsbústaða og þar með starfsgrundvöll en líka stækkun eignasafnsins sem það orð sem við notum yfir að fjölga íbúðum, félagslegum íbúðum í eigu borgarinnar. Rekstrarniðurstaða Malbikunarstöðvarinnar Höfða var viðunandi. Félagið gegnir afar mikilvægu hlutverki á þeim fákeppnismarkaði sem það starfar á. Allur reikningurinn þar ekki birtur með gögnum vegna samkeppnissjónarmiða en við erum komin yfir í Orkuveitu Reykjavíkur ef mér bregst ekki bóðalistinn. Rekstrarniðurstaða Orkuveitu Reykjavíkur var jákvæð 6 milljarða og var 10 milljörðum lægri en 2017. Rekstrarhagnaður Orkuveitunar var 1 milljarði hærri en á síðasta ári og hækkaði 5,9% milli ára. Tekjur jukust 5,2% og skýrist það einkum af aukinni sölu á heitu vatni og fjölgun viðskiptavina vegna aukinna umsvifa í samfélaginu. Lækkun á tekjum vegna rafmagnsdreifingar hjá Veitum nam 311 milljónum króna og vegna gjaldskrárlækkunar sem tók gildi 1. nóvember 2017 lækkun upp á 7,5%. Lækkun á tekjum á köldu vatni nam 140 milljónum króna sem einnig að rekja til lækkunar á gjaldskrá vatns- og fráveitna sem tók gildi 1. janúar 2018. Lækkunin var 5,2%.
Kostnaður við orkukaup hækkaði 157 milljónir fyrst og fremst vegna aukinnar raforkusölu. Laun og launatengd gjöld lækkuðu 421 milljón króna sem skýrist af greiðslu viðbótarframlags í lífeyrissjóðs í lok árs 2017. Reiknuð laun og launatengd gjöld hækkuðu þó 651 milljón þegar leiðrétt fyrir þeirri greiðslu. Hækkunin vegna fjölgunar starfsmanna og kjarasamningshækkana en annar rekstrakostnaður hækkaði 278 milljónir króna. Framlegð fyrirtækisins, þar að segja EBITDA á móti rekstratekjum, var 62,3% en 60,4% árið 2017. Þess ber þó að geta að uppgjör við brú náðu til ársins 2017, þannig að þetta eru býsna sambærileg tölur milli ára. Orkuveitan gleymir enn við afborgunarþunga af langtímalánum á áhættu vegna gengis, vaxta og álvers og því mikilvægt að tryggja að ekki dragi ofur framlegð fyrirtækisins. Viðsnúningurinn sem áður var nefndur í fjármagnsliðum á árunum var rekja til neikvæðra gangverðisbreytingar innbyggðra afleiða sem neikvæð 7,5 milljarð en var jákvæð 12,5 milljarða árið 2017. En mikla sveiflur í virði þessara innbyggðu afleiða orsakast af mati og raforkusölu sem tengt álverði fram til ársins 2036 og hafa jafnvel litlar breytingar og álversferlum mikil áhrif á fjármagnsliði Orkuveitu Reykjavíkur. Fjallað ítarlega rekstur efnahag og sjóðstreymi Orkuveitunar í skýrslum fyrirtækisins og skýrslu fjármálaskrifstofu og mjög ánægjulegt að sjá þann árangur, mikla árangur sem náðst frá undanförnum árum í rekstri fyrirtækisins og vil ég þakka starfsfólki, stjórn og stjórnendum fyrir þeirra góða starf í því efni. Nú rekstrarniðurstaða slökkviliðsins var jákvæð 85 milljónir en var jákvæð árið áður 335 milljónir. Í áætlun ársins var gert ráð fyrir hagnað upp á 46 milljónir. Mismunur milli ára skýrist að svo til öllu leyti af því að 2017 voru tekjur upp á 263 milljónir sem komu til vegna dóms Hæstaréttar ólögmæt gengislán sem voru málaferli sem slökkviliðið vann á hendur Íslandsbanka. Rekstrarniðurstaða Sorpu var jákvæð tæpar 542 milljónir króna en var jákvæð 428 milljónir króna árið áður. Magn úrgangs hefur aukist verulega á síðustu árum sem hefur þýtt verulega auknar tekjur samlagsins en þýðir leið aukningu á gjöldum. Notkun á endurvinnslu á móttökustöðvum hefur aukist á undanförnu og nokkra stöðvanna annavart eftirspurn. Rekstrarniðurstaða Strætóbíðs var neikvæð 123 milljónir króna en á árinu 2017 var rekstrarniðurstaða jákvæð 10 milljónir. Ástæða verri afkomum að rekja til umfangsmikilla breyting á leiðakerfi Strætó, meðal annars lenging og aksturstíma á kvöldin, aukinna tíðni á völdum leiðum, því að keyrt var meira yfir sumartíman, þannig að ekki var lengur skerðingar á þjónustu og næturakstri helgar. Kostnaður vegna þessara breytinga var áætlaður samtals 414 milljónir krónur en í áætlun ársins 2018 var gert ráð fyrir að fargjaldatekjur myndu aukast töluvert samhliða aukinni þjónustu sem hefur ekki öllu leyti gengið eftir. Heilt yfir farþegum Strætó að fjölga jafnt og þétt, einkum á stærstu leiðunum sem í takt við þá ráðgjöf sem fyrirtækið hefur fengið á sviði leiðakerfisbreytinga og áherslan til framtíðar. Ég vil nota tækifærið og þakka framkvæmdastjórum og starfsmönnum B-hlutafyrirtækjanna ásamt stjórnum þeirra fyrir gott starf í þágu borgarbúa og þann árangur sem starfið hefur skilað og þessa glæsilegu niðurstöðu sem sést í ársreikningi. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ársreikningur fyrir 2018 hefur nú verið lagður fram. Rekstur borgarinnar sterkur. Það þarf þó að halda af vöku sinni. Það þurfti að taka mjög á hér í rekstri, sérstaklega árið 2010 og næstu árum þar á eftir, tengstu við stóra kjarasamninga sem eru auðvitað líka núna í ár og við þekkjum það. Leið og rétt hefur úr kútnum höfum við þó bætt inn þar sem hefur verið býsna mikil samstæða í pólitíkinni að vanta hefur á.
Fyrst var lögð áhersla á velferðar- og skólamálin og bætt þar inn verulega frá árinu 2016, en jafnframt í viðhaldsmálin, bæði í fasteignum en líka í götum og malbyggi. Það hefur verið fjárfest mjög mikið undanfarin ár til þess að vinna upp það fjárfestingarleysi og skort á innviðum sem var, auk þess sem við erum stödd í miðju mesta uppbyggingarskeiði í sögu borgarinnar. Það hefur verið forgangsraðað í þágu barna, það hefur verið byggðir skólar, leikskólar og nú er að rísa mjög spennandi samþætt skóla, menningar og íþróttaaðstaða í Úlfarsárdal sem mun sjá fyrir endan á næstu misserum. Það hefur verið að vinna metnaðarfullri uppbyggingu og íþróttamannvirkjum í Suður-Mjódd. Það hefur verið að opna íþróttahús í Grafavogi og á Seltjarnarnesi fyrir Vesturbæinn sem við höfum átt aðild að. Fasteigna gjöld á íbúðarhúsnæði hafa lækkað álagningarhlutfallið 10%, auk þess sem afslættir hafa verið hækkaðir fyrir eldri borgara og öryrkja. Það hefur verið mikið átak í malbikun gatna og lagningu nýrra hjólastíga. Í stuttu máli að þó hér sé glæsilegur ársreikningur þá hefur jafnframt á sama tíma verið sett aukin framlög til mikilvægrar starfsemi og fjárfest í góðum innviðum, velferð, skólum og lífsgæðum fyrir borgarbúa. Ég vil þó minna á, eins og ég sagði hér í upphafi, að það ákveðnar blikur á lofti í efnahagslífi. Við verðum að vera vakandi fyrir því að fjöldi fólks hefur mist vinnuna í kjölfar gjaldþrots WOW flugfélagsins. Það mun hafa afleiddar afleiðingar á önnur fyrirtæki ferðaþjónustu ef að hér dregur saman í komu ferðamanna. Það hafa greiningaraðilar verið að spá minni vexti og jafnvel samdrætti á þessu ári, en á móti kemur að staðan að skýrast á vinnumarkaði með gerð nýrra kjarasamninga. Óvissan ekki alveg fyrir bí, en þó hafa meginlínur að mörguleyti verið lagðar. Þetta þýðir hins vegar að við þurfum að halda vök okkar, við þurfum halda áfram að greina stöðuna og búa okkur undir hvernig hlutir geta þróast. Það hefur verið okkar aðalsmerki í fjármálastjórn borgarinnar á undanförnum árum og þarf að vera það áfram til þess að við getum beitt afli borgarinnar til þess að hafa jákvæð áhrif á samfélagið í heild og framtíðina, en jafnframt gæta fyllstu ábyrgðar og ná þeim árangri í rekstri sem nauðsynlegur til að standa vörð þá mikilvægu þjónustu sem okkur treyst fyrir. Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég legg til að ársreikningi Reykjavíkurborgar fyrir árið 2018 verði vísað til síðari umræðu. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur lýst áhuga sínum á því að koma með andsvar. Vill borgarfulltrúin halda því? Kolbrún Baldursdóttir. Já, borgarfulltrúin á mælendaskrá eins og Þá göngum við til næsta ræðumanns sem Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum hér að ræða ársreikning Reykjavíkurborgar fyrir síðasta ár, 2018, fyrsta ár, þetta kosningaár, fyrsta ár þessa meirihluta, það seinni hlutin af þessu ári.
og hér erum við að bera saman áætlun sem var gerð fyrir árið 2018 og hvernig til tókst. Hérna erum við líka að skoða hvernig reksturinn gengur, hvort að útgjöldin séu hófleg, hvort að tekjurnar og gjaldtakan séu hófleg og síðast en ekki síst hvort að skuldirnar séu á sjálfbærri braut. Nú ef við horfum bara yfir þetta gróft hérna, þá held ég við getum öll verið sammála það eins og kom ágætlega fram hér í yfirliti borgarstjóra og við gerum ekki athugasemd við það að tekjuhliðin mjög sterk. Það eru miklar tekjur og álögur eru yfirleitt háar. Það liggur við að segja að það séu í botni og verður nú engin breyting á því þetta árið sem núna hafið. Það hæsta löglega útsvar hér í Reykjavík. Ekkert annað sveitarfélag fer upp í toppinn þar og enginn tekur meira, ekki einu sinni ríkið af launamönnum heldur en Reykjavíkurborg. Hún fær meira af launatekkanum heldur en ríkið og það gleymist nú stundum. Og hér hæsti lögleiði fasteignaskattur á atvinnulíf í boði Viðreisnar hér og þrátt fyrir að við höfum komið 3 tillögur að milda áhrif þeirra gríðarlegu hækkana sem að skullu núna yfir atvinnulífið í Reykjavík, 15% hækkun á fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði, þá var það fellt að þessum meirihluta ítrekað. Nú, við sjáum líka það að vatnsgjaldskrá Veitna hefur verið úrskurðuð ólögmæt af sveitarstjórnarráðuneytinu og þar kemur í ljós að veitur hafa seilst of langt í vasa notenda. Þannig að ólöglegt og nú hefur ekki verið úrskurðað önnur atriði hjá veitum en það alveg ljóst að veitustarfsemi ekki venjuleg samkeppnisstarfsemi. Við erum með fastar pípur í húsin okkar og getum okkur hvergi hreyft, við þurfum bara að borga. Þetta einokunarstarfsemi sem að lýtur mjög ströngum reglum það að það að rukka eftir kostnaði en ekki að gera þær að féþúfu. Þessar pípur inn í húsin okkar eiga ekki að vera féþúfur eða arðsugur, ef við getum kallað það, pípurnar verða það. Það eiga einfallega að vera veitur. Nú hérna, sorpgjöldin eru líka há og fleiri gjöld, en síðan eru kannski 2 önnur gjöld sem að við höfum séð hafa gríðarlega áhrif allt land. Og það eru byggingarréttugjöldin og hins svokölluðu innviðagjöld sem að sumir hafa talið vera ólögmæt. Og þessi gjöld þau leggjast á húsnæði og hafa leitt til þess að fleiri hafa farið að byggja og búa ekki bara í Garðabæ og Mosfellsbæ heldur líka í Reykjanesbæ og í Árborg, Ölfusi og svo víða. Þannig að tekjurnar eru miklar, við erum sammála það, en við erum kannski ósammála það hvort að það sé alltaf gott að tekjur Reykjavíkurborgar sem að taka skatttekjur og gjöld, byggingarréttagjöld og veitnagjöld, að hafa þessi gjöld svona í hámarki sé endilega gott. Við allavega í Sjálfstæðisflokknum höfum talað fyrir því að það sé gott að reyna að milda álögur. Og nú erum við að koma út úr hagsveiflunni og inn í kannski erfiðari tíma og þá kannski ennþá mikilvægara að álögur sé ekki í þessum botni. En það fyrsta sem við sjáum það að tekjuhliðin, hún sterk. Það koma miklu peningar í kassan, við erum öll sammála það og gerum ekki athugasemd við það. Útgjöldin hins vegar vaxa og þar líka margt í botni. Við sjáum það að rekstrargjöld að hluta hækka nokkra milljarða á síðasta ári. Við sjáum að þau hafa hækkað 16 milljarða á 24 mánuðum ef við horfum á gjöldin í heild og allt kann þetta hafa sína góðu skýringar en þetta samt sem áður staðreynd. Nú fjárfestingarnar, þær á síðasta ári 19 milljarðar í A-hlutanum einum saman og A-hlutin þarf náttúrulega að bera þessar fjárfestingar. Alveg eins og þegar við kaupum okkur bíl, þá verðum við endanum að geta borgað af bílnum eða borga bílinn og það alveg ljóst að A-hlutin ekki tilbúin að borga 19 milljarða, hann hefur enga 19 milljarða til að borga þessar fjárfestingar. Þannig að við erum að sjá skuldaaukningu í A-hlutanum ef við tökum hann fyrst. Fjárfestingar, þar hafa nefnilega tvöfaldast á stuttum tíma. Á 2 árum hafa það farið úr 9 milljörðum í 19. Það meira en tvöföldun.
og samkvæmt nýju 5 ára áætluninni sem var samþykkt hérna fyrir áramót, þá á að halda þeirri fjárfestingastigi áfram. Það er að segja vera í kringum 20 milljarða næsta árum og við sjáum að þetta er erfitt og það er fjárfest umfram handbært fé frá rekstri sem er kannski einn mælikvarði. Þetta er náttúrulega að nota marga mælikvarða að sjá hver afkoman er. Afkoman dugar ekki fyrir fjárfestingum sama hvaða mælikvarða við notum, hvort sem við notum EBIT, EBITDA eða fjárflæði frá rekstri eða handbært fé frá rekstri. Það er alveg sama hvaða mælikvarða við notum, þetta dugar ekki til. Og þegar allt er í botni og hagsveiflan á niðurleið, þá eigum við að hafa áhyggjur. Það er okkar hlutverk hér, við erum hér í minnihluta, það er okkar hlutverk að vara við. Þetta er eitthvað sem að borgarstjóri kom örlítið inn á í lokin og sagði að við þyrftum að vera vakandi. Við skulum taka heilshugar undir það. Við þurfum að vera mjög vakandi yfir hvernig staðan er og hvernig það þróast. Nú fjármagnsgjöldin þau versna gríðarlega. Þetta er nú ekki bara vaxtagjöld, heldur líka reiknaða stærðin eins og kom fram hérna í borgarstjóra. En þetta er enga síður staðreynd. Þó svo að þetta séu reiknaða stærðir, þá voru það reiknaðar upp og núna eru það reiknaðar niður. Og endanum þá þarf að borga það sem að keisarnas er og fjármagnsgjöldin þau versna samkvæmt ársreikningnum 20 milljarða milli ára úr 2 í plús í 18 í mínus. Þetta er náttúrulega gríðarleg sveifla. Nú, skuldir borgarsjóðs, ef við erum ennþá að tala um borgarsjóðina, skuldir borgarsjóðs, þær hækka 8 milljarða á síðasta ári. Það er að segja, skuldir samstæðu borgarinnar, sem að er náttúrulega orkuveituna og orkuveituna með erlend lán eins og við vitum, vaksa 2250 milljónir á mánuði. Ekki 2 milljarða á ári. 2 milljarða á mánuði. Og það hefði kannski mátt koma fram hér í framsögunni. Skuldaaukningin í góðæri, hún er ansi hressileg. Nú, þegar grannt er skoðað, þá er gott að skoða hérna skýrslu endurskoðandans sem heitir einmitt Grant. Hann bendir á til dæmis að rekstrakostnaðurinn er að hækka hressilega á milli ára og meðal annars er bent á það að í ársreikningi kemur fram að laun og launatengd gjöld aukast 3% sem er nú ágætis hækkun. En þegar að það er skoðað Grant, eins og þeir segja hjá Grant Thornton, þá kemur í ljós að þetta er raun og veru hækkun 10% eins og segir í skýrslu endurskoðanda. Þar sem að á síðast ári, er að segja árinu undan 2017, þá var 3,7 milljarða gjaldfærsla vegna brúar undir liðnum launatengd gjöld. Þannig að ef við tökum óregluliðin burt, segir Grant Thornton, að þá hækka laun og launatengd gjöld milli ára 10% og það verður að teljast ansi hressilegt, ekki síst eins og kom fram hér í framsögu erindi borgarstjóra, þá eru kjarasamningar framundan hjá borginni og þetta er ansi hressileg hækkun. Af hverju verður þessi hækkun svona mikil þegar ekki voru kjarasamningar undir? Jú, það kemur fram þegar Grant er skoðað, stöðugildum fjölgar 7% og síðan eru launahækkanir öðru leyti. 7% fjölgun stöðugilda stendur í skýrslunni. Þetta stendur ekki í ársreikningi en í stendur skýrslunni hjá endurskoðanda. Mér finnst það persónulega ansi hressilegt. Nú, annar rekstrakostnaður, hann vex 8% milli ára. Þessi tvö liðir, 7% fjölgun og 10% hækkun á launakostnaði og síðan annar rekstrakostnaður 8%, er náttúrulega langt umfram íbúafjölgun og langt umfram þegar tekið tillit til verðlags. Þetta er svona tvöfalt meiri hækkun heldur en við getum sagt að sé sko hagfræðilega eðlileg aukning. Það er að segja íbúafjölgun og verðlag. Þannig að já, þetta kallar á svör. Það var sagt hér í upphafi að í fyrri umræðu væri gott að kalla fram spurningar og þessar staðreyndir kalla á svör. Af hverju er verið að auka launakostnaðir svona mikið, annar ekstrakostnaðir svona mikið, er fjárfestingastefnan með þessu háa fjárfestingastígi sjálfbær og getur borgin unað við svona skuldaaukningu. Og ef við berum okkur saman svo oft er gert, ríki og borg, því að ég tel nú svona meiri braga því að Reykjavíkurborg sem er lang stærsta sveitarfélagið miði sér nú við ríkið,
hvernig það hefur tekið á sínum málum. Því að þó við viljum með okkur við önnur sveitafélög þá eru þau nú flest svo miklu minni þessi 70 sveitafélög. Ríkið sjáu hérna vinstra megin að fjármálaráðuneytið hefur birt sögulegt yfirlit yfir lækkun skulda eða skuldaþróun síðustu áratuga og hvernig það blasir við á næstu árum og við sjáum það að sveitafélögin eru eitthvað að minnka skuldin en ekki mikið en ríkið búin að greiða niður mjög mikið af skuldum. En síðan hérna sjáum við A-hlutan hérna hægra megin. Þar hafa skuldinar verið upp, skuldir ríkissjóðs niður, skuldir borgarsjóðs upp. Síðan geta menn komið með útskýringar og ástæði fyrir þessu öllu saman. Þetta samt sem það staðreynd. Og ég held að sé miklu betra að vera í liðinu sem með skuldir á niðurleið heldur en uppleið. Því að skuldir á endanum hafa þann galla að það þarf að borga tilbaka og þangað til að þeir eru borgað tilbaka þá er annan galla og það er það að það þarf að borga vexti og verðbætur að þeim og sá kostnaður ég getur kallað blóðugasti kostnaðurinn í bókhaldi borgarinnar. Nú að það klukkuna. Heyrið, þá fyrir við bara hratt við sögu. Skuldir A-hluta hafa hækkað stöðugt samkvæmt áætlun og stundum umfram áætlun. En þetta alveg eins og geimskot, þetta fer bara upp. Þetta A-hlutin. Þetta samstæðan og ef við horfum bara núna á síðustu 3 árin þá sjáum við það að aukningin talsverð milli ára. Það átti kannski ekki að vera svona. 8% aukning á skuldum hjá samstæðu. Það rúmið 2 milljarðar á mánuði. Ef við horfum á heildarmyndina, öll fyrirtækin, Orkuveitunnar, félagsbústaði og borgarsjóð og allt. En þetta átti nefnilega ekki að vera svona. Því að í fjárhagsáætluninni sem við sáum samþykkta hér, þá áttu skuldir samstæðu að vera 299 milljarðar, en reyndust vera 224. Það 25 milljarðar munur á því sem átti að vera og varð. Það skaga nú bara hátt í að vera hálfur Landspítali, sem að mismunurinn á áætluninni sem var samþykkt í þessum sal og ársreikningunum sem núna til samþykktar og umræðu hér í þessum sal. Hátt í hálfur Landspítali. Það 8% meiri skuldir og fjármagnskostnaðurinn vex, en samt áfram fjárfest umfram getu. Og þegar við horfum á EBIT, sem kannski ágætt, Þjóðverjar myndu kannski gera það, kannski sanngjarnari heldur en EBITDA, og horfum á hvert EBIT og síðan á A-hluta og fjárfestingarnar þá sjáum við að þarna þarf að brúa bilið. Reksturinn gefur af sér minni en helming upp í fjárfestingarnar ef við horfum á EBIT. Og ég skal alveg sanngjarnt við getum hort á EBIT, EBITDA eða veltufé og hvað sem ýmsar aðferðir, en samkvæmt öll mælikvörðum þá vaxa skuldirnar vegna þess að fjárfestingar upp á 90 milljarða, þær eru ekki sjálfbærar miðað við þennan rekstur. Fjárfestingarnar stakkast upp og endanum þarf að borga þær. Við getum notað marga mælikvarða og vil ekki vera að rífast þá vegna þess að niðurstaðan svo að sama hvaða mælikvarða við notum, stærðirnar eru alltaf þannig að það gengur ekki upp. Það svipað eins og að mæla brók, það hvort sem við nota metra eða fett, niðurstaðan svo að skálmannar eru bara ekki jafn stórar. Önnur skálminn stór, fjárfestingar, hinn afkoman hún minni. Á mannamáli, fjárfestingar verða áfram umfram afgang og skuldir vaxa. Þetta niðurstaðan og þetta mun meiri skuldaaukning heldur en hér var samþykkt í þessum sal og ég saknaði þess að það kem ekki fram í máli framkvæmdastjórans sem sér framkvæmd hér á áætluninni að hér værum við með 25 milljörðum meiri skuldir heldur en lagt var upp með. Margur hefði nú minnst á það í sinni ræðu með einhverju fyrirtæki. En hér allavega önnur sýn, það við að horfa á þetta þannig, að fjárfestingarnar í A-hluta eru 19 milljarðar og í samstæðu 37 milljarðar og þær þarf að borga með einhverjum hætti. Nú hagnaðurinn, ef við horfum bara á hann, ég veit að það er kannski ekki sanngjarnt að horfa bara á hagnaðinn, en hann var nú nefndur hérna í ræðunni, það væri hagnaðurinn. Hann drífur nú bara skamt upp í fjárfestingarnar. Svona, mestu íhaldsmenn myndu kannski segja að við skulum fjárfesta fyrir hagnaðinn. En við ætlum ekki að vera svo ósanngjarn að glíma við bara einn mælikvarða, en þessi alveg klárlega þannig að þetta gengur ekki upp. Nú,
fjármagnsliðirnir, þeir vaksa náttúrulega með skuldinni hverri og það var talað um þarna í kosningabaráttunni að skuldina kostuðu ekki neitt. Ég man eftir því að það voru frambjóðendur sem töluðu um það að þetta skipti engu máli að verði ekki fjármagnskostnaður í borginni. En það kemur nefnilega á skuldadögum. Það kemur að því að fjármagnskostnaðurinn, bæði í formi vaxta sem eru náttúrulega hluti fjármagnskostnaðar, en líka í formi annarra liða, býta. Og hér sjáum við að reiknuðu liðni sem fóru upp að þeir eru að fara niður. Og það bendir til þess að tekjum að vera minni í framtíðinni, ef afleiðan er rétt. Og við sjáum það að vaxtakostnaður fer líka upp. Ef við förum með einstaka fyrirtæki, nú hefum við ekki jafn mikið tíma á borgarstjóri, en þá sjáum við það að félagsbústaðir þurfa að hækka leigu 4% miðað við ábendingar endurskoðanda. Rekstrarforsendur ganga semst ekki upp á óbreyttu. Nú það er búið að endurmeta fasteignir félagsbústaða í pluss 44 milljarða og það hefur skilað sér í bókuðum hagnaði. Nú er það að ganga tilbaka, helmingast á síðast ári. Það er að segja helmingi minni reiknaður hagnaðar af íbúðum heldur en ætlað var. Og síðan er bent á hjá endurskoðandanum að það þurfa að rýna viðhaldsþörf félagsbústaða og ég held að það sé ekki vanþörf á. Við sáum að það hefur verið hressileg framúrkeyrsla í viðhaldsverkefnum og svo sjáum við það líka að vænt viðhaldsþörf er mjög lág í áætlunni félagsbústaða og það er mjög líklegt að hún sé verulega vanmetin. Orkuveitan, eins og við sögðum áðan, þá eru skuldinar að hækka, komnar vel yfir það sem að menn ætluðu sér. Sveitarstjórnarráðuneytið úrskurðaði nýlega gjaldtaka varðandi vatni sem við höfum verið stolt af, hérna í Reykjavík ekki síst með Gvendarbrunnana, að gjaldtakan hafi verið ólögmæt og of há og við höfum ekki fengið nein viðbrögð frá eiganda Orkuveitunar. Ég hef ekki heyrt orð frá meirihlutanum hvernig þeir ætla að taka á því máli, hvort að þeir endurgreiða íbúðum eða hvað þeir gera. En þetta er eitt af því sem er okkar fyrirtæki og við höfum ræðað hér í þessum sal. Þessi miklu tekjur eru meðal annars vegna þess að það menn er að tefla á tæpasta vað í gjaldtöku og stundum að fara yfir gráulínuna og taka á það mikið. Og hvað ætla menn að gera í því? Og höfuðstöðvarnar, þær náttúrulega eru nú ekki gamlar, þær voru dýrar en teljast ónýtar og við höfum ekki fengið skýringar á því hvað er í gangi þar, af hverju það gerðist og hvað á að gera. Og síðan er það álafleiðurnar, það er, má segja svona ákveðin bóluhagnaði sem er að fara niður, álafleiðurnar. Nú síðan eru fjárfestingar í ýmsum verkefnum, þær eru náttúrulega landsfræg, nokkur þeirra, hérna, innri endurskoðun sem er talað hérna í endurskoðunar skýrslunni hjá Grant Thornton að sé sérstaklega mikilvæg stofnun í rekstri Reykjavíkurborgar, sérstaklega mikilvæg og það er vegna þess að innri endurskoðun hefur bent á það sem aflaga hefur farið. Nú, framúrkeyrslunni hefur lent á borgin í verkefnum fyrir einkaaðila og við höfum gagnrýnt það. Borgin hefur brotið eigin reglur útboð, hún hefur greitt fyrir verk án þess að hafa lögboðunar heimildir fyrir því og úrbætur í stjórnun meðal annars eftir ábendingar innri endurskoðanda hafa tafist og stundum ekki orðið og við vitum það að boðaðar fjárfestingar í borgarlínu, þær eru háðar mikill óvissu og við þessar aðstæður þegar við erum komið með þetta mikla skuldasöfnun og hagsveiflunar á niðurleið og áætlanir hafa ekki staðist varðandi skuldamálin, að þá held ég að við þurfum að fá betri útskýringar á hvert menn er að fara. Nú, veit ekki hvað ég á marga mínútur. Nei, þetta er ok. Já, á ég nóg tíma. Nú, það er hérna bólueinkenni sem við séð í rekstri borgarinnar. Við séð ákveðin bólueinkenni sem eru svona eins og hvalreki. Hvalreki er fólkin í því að við höfum séð seldan byggingarétt sem að kemur sér vel fyrir borgina og tekjurnar, en skekki líka mælikvarðana. Því að þegar við erum til þess að horfa á skuldaviðmið og skoðum hvaða tekjur við erum að fá og tekjurnar eru hvalreki, þá er það náttúrulega skakkt viðmið. Við eigum ekki að miða við hvalreka, en þetta er sagt, það er gamalt máltæki sem segir betri húsbrunn en hvalreki á fyrsta ári. Það er að segja ef fólk ætlar að fara að búa og fær eitthvað rosalega gott á fyrsta ári, þá er hætt á því að það eyðum efni fram og hérna búið verði nú ekki góð jafnvægi. Það er búin að vera hvalreki á síðustu árum í sölubyggingaréttar og þrátt fyrir þennan hvalreka
þá hefur ekki tekist að greiða niður skuldir. Þrátt fyrir það að hér hafi rekið á land mikinn hagnað, þá hefur ekki tekist að borga niður skuldir. Og þegar hagsveiflan búin, að þá horfir dæmið öðruvísi við. Og ég hefði talið að við ættum að nota hennar ársreikning til þess að íhuga hvort að þessi 5 ára áætlun sem var samþykkt hérna fyrir áramót sé raunhæf og sé rétt og forgangsröðunin rétt fyrir íbúana líka, ekki bara fyrir borgarsjóð. Nú skuldasöfnun aðhluta og samstæðu heldur áfram núna nokkuð þétt 2 ár í röð fyrir bæði samstæðu og borgarsjóð en fyrir borgarsjóð öll árin síðustu. Og við sjáum það að rekstrarkostnaðar hækkar umfram verðlag, þrátt fyrir að kjarasamningar séu eftir. Það hlýtur líka að vera áhugjefni og ég er alveg viss að menn hafi ágjörð því þó þau vil ekki viðurkenna það, en við hljótum að nota þennan ársreikning til þess að bregðast við. Fjárfestingarnar eru hressilega umfram afgang, það held ég að sé ekki deilt, þó menn geti deilt hvaða mælikvarða að nota. Niðurstaðan er alltaf svo sama að þetta er umfram og velti fyrir mig hvort að bjartsýni borgarstjóra dugi til að keyra ykkur í gegnum það eða hvort við þurfum ekki að fara að skoða þessi 5 ára áætlun aftur. Nú reiknaði liðir sem að hefur ítrekað komið inn á, þeir hafa hækkað eigið fé og hagnað meir en 60 milljarða á síðustu árum. Og núna eru þessi reiknuðu liðir ekki að styðja við ársreikninginn, frekar að veikja hann. Við getum kannski séð meira af því í framtíðinni en allavega það er ekki gott að styðjast við svona einskiptist uppreikning á eignum og telja að það sé eitthvað sem að sé komið til að vera. Það eru óreglulegir liðir. Óreglulegir liðir eru til dæmis sala byggingaréttar, þeir eru líka álafleiður og endurmat á félagslegum íbúðum. Það er ekki eitthvað sem við setjum í askana, við setjum frekar bókvitið heldur en endurmatið í askana og þessi liðir eru frekar á niðurleið. Nú síðan er tekjufærður byggingaréttur, það er nú ekki allt komið í kassan. Það eru þarna einhverjir milljarðar sem ekki eru innheimtir og það er varúðarfærsla í ársreikningnum. Hún er svona upp á 10% ef maður rétt, en auðvitað vitum við það að sumir sem verkefna eru á viðkvæmu stigi og þau geta gengið tilbaka eða frestast langa tíma og þá eru það ekki tekjur. Bara enda á það. Nú, fjármagnskostnaðurinn, hann rís. Reykjavíkurborg hefur mjög góð vaxtakjör, því skal ég ekki neita, en skuld er skuld, sama hverjum klæðis og við færum orð Hallgríms Péturssonar upp á ársreikninginn og það þarf að borga á endanum og fjármagnskostnaðurinn hann vex, hvort sem það er vegna verðbólgu eða vegna þess að fjármagnsmarkaðir verða erfiðari þegar við þurfum að endurfjármagna eða með öðrum hætti. Það er alveg öruggt að þessar skuldir verði ekki ókeypis eins og menn voru svona að gefa til kynna fyrir ári síðan, tæpu. Nú kannski ef við súmurum þetta upp að þá myndi ég segja að við erum ekki að fá rauðaspjaldið, við erum að fá kannski gulaspjaldið. Ég myndi segja að þetta er ársreikningur í lok hagsveiflu þar sem við erum að sjá vísbendingar aukna skuldsetningu, skuldaaukningu, aukin útgjöld, aukna fjárfestingar. Þetta er aðvörun. Þessi niðurstaða er aðvörun og á að vera aðvörun fyrir okkur öll 23 í salnum. Við berum ábyrgð á því að þetta sé í lagi. Ég veit að starfsfólkið hefur unnið mjög gott starf, bæði vil ég hrósa fjármálaskrifstofu sérstaklega fyrir frábæra upplýsingagjöf og skýrar tölur þegar spurt er. Jafnframt allir þeir aðilar sem koma, hvort sem er endurskoðanarnefnd eða innri endurskoðun, allir þessir aðilar hafa líka komið með mikilvægar upplýsingar inn og ég held að Reykjavíkurborg sé með mjög öflugar stofnanir í þessu sambandi og öryggisventla. En það eru við sem eru hér, sem erum ábyrg fyrir því að gera fjárhagsáætlun og að hún gangi upp. Og þegar við sjáum að skuldir sé að vaxa svona langt umfram þar sem áætla var hérna fyrir ári síðan rúmum, þá eigum við að taka það alvarlega. Við höfum ekki bara að segja, sjáu hvað þetta og hitt er gott, eða sjáu hvað bílinn minn er flottur. Ef bílaskuldirnar er að vaxa svona hressilega, þá eigum við aðeins að spá í það,
við erum að sjá heimilishaldið, við erum ábyrg fyrir því, engin annar. Okkur treyst fyrir því í 4 ár. Þetta fyrsti ásetningurinn á kjörtímabilinu og hann gula spjaldið fyrir okkur. Og við höfum ekki að deila við dómarann, við höfum að fara eftir gula spjaldinu og passa okkur betur. Þrátt fyrir gríðarlegt tekjuflæði sem ekki deilt, þá vaxa skuldir á alla mælikvarða. Og útgjöldin halda áfram að vaxa. Og afgangur sem var mjög mikill árið 2017, í aðdraganda kosninga, sá ásetningur sem fór inn í kosningarnar, afgangurinn hann minnkar 60% milli ára. Afgangurinn, hann 60% minni í þessum ásetningi heldur en í ásetningum á undan. Það skellur. Og á sama tíma þá vaxa fjárfestingarnar í A-hlutanum úr 9 milljörðum í 19 og 37 í samstæðu. Og maður spyr sig ef afgangurinn að minnka og fjárfestingarnar að hækka, erum við þá að gera rétt? Það spurningin sem við þurfum að svara hér. Eigum við fyrir því sem við erum að gera og eigum að forgangsraða rétt? Og erum við samkeppnishæf ef við leggjum á miklar álögur, hvort sem eru að heimilega fyrirtæki? Það önnur spurning sem allavega við svona hægra megin við línu viljum spyrja líka. Því við trúum því að þegar að það eru lægri álögur þá séum við öflugra samfélag. Háar álögur, sliga fyrirtæki, tæma búðir og fólk flytur. Það síðan hægt að kafa djúpt í einstaka þætti í skýrslunum. Ég held að sé mjög gagnlegt að lesa ekki bara ásetningin, heldur líka ábendingar Grant Thornton, endurskoðanda. Og ég held að sé líka mikilvægt að horfa á hvernig eftirlitskerfið að virka hjá okkur. Eitt af því sem að hefur einkennir og umræðina hérna í vetur var braggamálið og þar voru greiðslur án heimildar og við töldum það ekki standast sveitarstjórnarlög. Og það mjög mikilvægt að við vitum hvað má og hvað má ekki. Algjörlega mikilvægt að leikreglunar séu skýrar. Okkur hefur verið sagt að áritun borgarfulltrúa ársreikning jafngildi sakaruppgjöf ef að menn hafa verið að greiða umfram heimildir. Jafngildi því að ólöglegu gerningu verði löglegur. Við höfum ekki sætt okkur við að það sé staðan og við höfum óskað eftir svörum það og vonast þess að fá þau svör. Því að ef leikreglunar eru þannig að það megi bara borga þó að það sé ekki heimildi fyrir og síðan dugi það eitt að hér komi 23 borgarfulltrúar og skrifa undir þetta plagg, þá þarf ekkert eftirlit og þá þarf engar heimildir. Þetta grundvallaratriði. Við þurfum að hafa þetta alveg kýrskýrt. Við þurfum jafnframt að fara eftir reglum eins og var þetta útboð, ekki brjóta reglunar okkar sem við höfum sett okkur sjálf, því að annars eru það tilgangslausar. Við þurfum líka að fara eftir úrbótum og ábendingum sem til þess endurskoðandi hefur komið með. Og það hefur oft ekki verið gert. Og þá held ég að framhaldið verði betra. Það oft sagt að eftir höfðinu dansi límitir og ef að við förum ekki eftir ábendingum, förum ekki eftir reglum, förum ekki eftir lögum, þá hætt á því að menn verði dálítið losaralegir í öllu hinnu. Og það síðasta sem við þurfum þegar við fáum gula spjaldið að hafa lausatök. Þannig að ég vona að við nýtum þetta gula spjald til þess að taka alvarlega og af auðmýkt þeim ábendingum, úrskurðum sem að við fáum í hendunar. Okkar hlutverk í stjórnarandstöðu að benda á það sem ekki í lagi og benda á hættur. Við höfum halda áfram að gera það og ég veit að það hlutverk mjög mikilvægt. Það hlutverk lýðræðislegt. Á þess að hafa stjórnarandstöðu sem gagnrýnir þá erum við bara með meirihluta sem að gagnrýnir ekki sjálfan sig. Og það þannig að það ekkert að boða til kosninga í sveitarstjórn. Hér erum við í 4 ár, hvort sem okkur líka vel eða ekki. Og þess vegna held ég að hlutverk stjórnarandstöðu sé ennþá mikilvægar í borgarstjórn. Af því það ekkert að hlaupa til og boða til kosninga. Hér erum við og komum með fyrsta ásetningin. Mikið að tekjum en gula spjaldið
á mörgum sviðum. Svo næst ég bara eftir góðri umræðu hér og eftir og hlakka til að heyra fleiri oddvita taka til máls. Nú eru þeir 8. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og vill einn borgarfulltrúi koma með andsvar og það borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir prýðilega ræðu og ágæta yfirferð. Vildi þó bara nefna það að ég fór að sjálfsögðu yfir þróun skulda í samstæðunni í ræðu minni og var með eina glæru það en við getum farið ítarlegar yfir það í annar umræðu eins og þörf varðandi viðhaldsþörf félagsbústaða þá það alveg rétt að það var töluvert umfram áætlun. Sú skýring kemur fram í skýrslu fjármálaskrifstofu að vegna þeirra stefnu okkar að félagsbústaðir eigi einstakar íbúðir inn í stigagöngum þá eru félagsbústaðir iðulega hluti af húsfélögum og hafa þá stefnu að greiða atkvæði með öllum viðhaldsframkvæmdum þegar húsfélagið tilbúið til þess og þess vegna má segja að viðhaldið fari eftir hagsveiflunni því að þegar húsfélögin eru til í að fara í mikið viðhald þá mikið viðhald svo getur það farið niður í nánast ekki neitt, jafnvel þó að þurfa að fara í viðhald. En það önnur saga. Flest annað kom nú fram, ég vil þó aðeins bara athugasemdir við eitthvað orðalag sem ég kannast ekki við að eitthvað jafngildi sakaruppgjöf, væntanlega verið að vísa til umræðu það hvað felst í samþykkt ársreiknings og sumir hafa lagt skýringar fjármálaskrifstofu því út sem að þar sé verið að samþykkja fjárheimildir afturvirkt. Það ekki heldur fyrst og fremst verið að staðfesta útgjöldin féllu til og ég held að það sé ekki þeirri umræðu til bóta af landinu í þegar hugtökum eins og sakaruppgjöf eða annað slíkt. Ársreikningur ársreikningur, hún ekki fjárhagsáætlun, hún ekki fjárheimildir. Heldur bara staðfesting á því að þetta sé góð lýsing á fjárhagnum og því hvernig útgjöld féllu til á árinu undan. Varðandi síðan tala gult spjald að þá má skilja borgarfulltrúana þannig að Sjálfstæðisflokkurinn hefði viljað hafa ennþá sterkari afkomu. Það hleypur á tugum milljarða. Það dregur aðeins úr ásýndinni allavega þessar færslur hjá Orkuveitinu út á afleiðunum. Það breytir því ekki að undirliggjandi rekstur mjög sterkur, veltufé frá rekstri í samstæðunni mjög sterkt, en vissulega erum við í miklum fjárfestingum, sérstaklega út á uppbyggingu nýrra hverfa og þar fylgja aftur sveitarfélög og veitur sérstaklega hagsveiflunni því að rörin eru lögð leið og húsin eru byggð og þá mikil fjárfesting í götum, veitum og öðru slíku samhliða uppbyggingu nýrra hverfa, en kannski minna þegar látið á íbúðabyggingamarkaði. Þannig að þetta hluti af því að með fjárfesta í nýjum hverfum, þessi miklu fjárfesting sem núna. Áður borgarstjóri lokið við að veita andsvar og næstur á mælendaskrá Pavel Bartosek, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn. Ég hér staddur í fjarveru oddvita míns Þórhildar Lóu Þórhallsdóttur sem stödd í embættismönnum erindum í Brussel, borg gleði og hláturs. Og ég ætla hér að tala aðeins þennan ársreikning og gera grein fyrir sjónarmiðum míns flokks Viðreisnar og segja hvað okkur finnst þetta. Fyrst aðeins við stóru myndina, þá stendur borgin auðvitað ágætlega og afgangur rekstri að hluta samkvæmt þessum ársreikningi var 4,7 milljarðar sem betra en áætlanir gerðu ráð fyrir. Samstæði heild einnig rekið með afgangi upp á 12,3 milljarða þótt hann sé vissulega minni en áætlanir gerðu ráð fyrir. Hvort sem ræða atvinnurekstur og opinberan rekstur þá ársreikningur þetta tæki sem á hjálpa okkur að svara eftirfarandi spurningum: hvernig stendur reksturinn í þessu tilfelli borgin og hvernig var rekstur seinasta árs. Og heilt á litið þá held ég þetta fullra að þessi mál í ágætum farvegi en auðvitað má alltaf gera betur.
Ársreikninga er samt að gefa þessa glöggu mynd af stöðunni og til þess að svo sé þá það þannig að innri og ytri endurskoðun eiga svo að leggja mat á hvort myndin sem hér dregin upp sé sannarlega glögg og það hefur verið mat innri endurskoðanda að ársreikningurinn gefi glögga mynda afkomu Reykjavíkurborgar árið 2018 þannig að sú mynd liggur þá allavega fyrir og svo getum við þetta verið sammála eða ekki sammála það hvort þessi glögga mynd sé falleg og hvort hún væri fallegri með einhverjum öðrum hætti og hvernig við getum gert hana fallegri og hver ætti að halda á penslunum. En þetta er ju allt saman pólitík og með öllu því ákvæði sem því fylgir. Við í Viðreisn erum mjög ánægð með ýmislegt í þessum ársreikningi sem byggir þetta á áætlun sem var samþykkt áður en við komum hingað inn og helmingur að starfstímas svona rúmtæplega þessi ársreikning nær til tíma sem við héldum ekki undan stjórnardömana. En margt er ánægilegt, eins og ég nefndi þá er afgangur hér og það er ánægilegt að við tekist að reka að hluta borgarsjóðs réttum einu við núllið og gott betur. Við erum líka mjög ánægð með það að markmiðum að veltufé frá rekstri að það verið á bilinu 9–10% að hafi náðst. Veltufé frá rekstri var 9,9% á seinasta ári. Veltufé má kalla eins konar olnbogarými borgarinnar. Það er það fé sem er eftir þegar búið að greiða fyrir daglegan rekstur sveitarfélagsins og það fé má þá nota til þess að borga af lánum eða fjárfesta. Og það er auðvitað líka pólitísk ákvörðun hvort gert eða hvernig því er skipt inn á milli. Auðvitað eru fjárfestingar nauðsynlegar. Við höfum ákveðið hér að ráðast í viðamikla fjárfestingar til dæmis í skólamálum, í brúum bilið sem ég held að sé mjög mikilvægt verkefni að leggja samkeppnisefni borgarana á heimsvísu. Það eru framundan fjárfestingar í samgöngumálum eins og borgarlínu og öðrum hlutum sem munu líka mæta brýnni þörf og annað sem hefur hér verið nefnt eins og mikla fjárfestingar í nýjum hverfum í Úlfarsadal þar sem sannarlega þörf á því að koma upp flottum innviðum fyrir það samfélag sem þar er að vaxa. Það er þetta ýmislegt sem má gera betur í rekstri borgarinnar. Við höfum til dæmis lagt á það að það er að greiða í Viðreisn, að það er að greiða skuldinu hraðar þegar vel árar og við höfum talið að það hefur verið nauðsynlegt að gera reksturinn sjálfbærari, það er að segja að skatttekjur borgarinnar standa fullu undir reglum rekstri hennar og það er bara verkefni sem við þurfum að halda áfram að uppfylla en ég meina þessi árangur með veltufé frá rekstri sýni að við séum að rétti leið. Það eru þetta tvær leiðir til þess að ná meira jafnvægi í rekstur borgarinnar. Sú fyrsta er að lækka útgjöld eða allavega halda aftur af vexti útgjalda. Við í Viðreisn erum ánægð með að nú er komin 1% hagræðingar krafa í reksturinn til næstu ára og því verður fylgt eftir. Það er líka nauðsynlegt með að hugsa allan rekstur stöðugt upp á nýtt, hætti með verkefni, endurskipuleggi verkefni, sameini verkefni, hugsa nýjum lausnum. Og það er ekki alltaf bara einfaldar lausnir í þessum málum. Það er stundum látið eins og það sé hægt að spara mikla peninga með því að spara í kampavinni og leigubílaferðum og það er vissulega hægt. En stundum þá þarf að taka erfiðar ákvarðanir þegar á að spara og það er auðvitað þannig með allar hagræðingaraðgerðir að það er þýða á endanum að einhver hættir að fá pening sem áður fékk hann. Og það hefur þá stundum ákveðna afleikar í för með sér og einhver verður óánægður. En það hristur upp í hlutum og það getur verið nauðsynlegt að gera það. Það þekkja það allir sem stunda rekstur hvers kyns. Við höfum allavega sýnt að bæði sameiningu ráða og í stjórnkerfisbreytingum að við erum óhrædd við að hrista upp í hlutunum og það eins og segi er eðlilegt að þessi gert og úrverða oft lausnir sem eru ekki bara hagkvæmari heldur beinlínis betri heldur það sem áður var. Nú hin hliðin til þess að fá meira jafnvægi inn í rekstur sveitarfélags er auðvitað að auka tekjur og þar með talið skatttekjur. Og nú getur einhver spurt hvort við Viðreisn séum á því að það eigi að hækka skatta hér stórlega og það er ekki. Við höfum nú lagt til að lækka fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og það kemur til framkvæmda seinni hluta kjörtímabilsins og það er einnig vissulega þannig að hámarksútsvarið er í lögbundnu hámarki. Við höfum ekki lagt upp með það að leggja til við ráðuneytið að það er einhvern veginn hækkað enda er það svona mín skoðun að auknir tekjustofnar séu ekki alltaf svarið. Þetta er auðvitað á endanum bara skattar. Hvort sem þeir koma ríkismegin eða sveitarfélagimegin þá er þetta allt saman skattur sem lendir á íbúum þessara borgar, hvort sem þeir borga fyrst til ríkisins eða annars staðar.
Þannig að það ekki endilega svarið að nýjir tekjustopp sé lausnin, en auðvitað á það við þegar er verið að færa verkefni á milli. En til lengdar, og nú spyrum við hvernig ætlum við að auka tekjur, þá getum við þetta ekki orðið við kröfum aukið þjónustustig sem alltaf er að koma, öðruvísi en með aukinni verðmætasköpun, öflugu atvinnulífi, með fyrirtækjum þar sem vinnur fólk, líka fólk með háa tekjur, og við viljum að þetta fólk velji sem það að búa í Reykjavík, frekar en að búa allavega í New York, Kaupmannahöfn eða London. Og við í Viðreisn talað nauðsyn þessara samkeppnishæfni og munum gera það áfram. Ég hef sagt að ég kom til Kaupmannahafnar nýlega, þar sem ég bjó fyrir 15 árum, og ég var verið að segja hálfgerðu sjokki að sjá hvað mikil stökk fram á við Kaupmannahöfn hefur tekið frá því ég hef búið þar. Það voru mathallir út um allt og fólk alls staðar að greinilega voru mjög alþjóðlegt vinnumarkaðir, mikið af fólki að ræða ensku, greinilega mjög velmenntuðu fólki, mikið af umræðu hvers kyns nýsköpun, og ég er svona eilítið hræddur ef við hugum ekki vel að þessum þætti að við verðum skilin eftir í ríkinu hér í Reykjavík. Við munum sitja upp með fábrotið atvinnulíf, lágar tekjur, miklar væntingar þjónustu en lág lífsgæði. Þannig að þetta er okkar stærsta við þessu alla, að sjá til þess að við verðum samkeppnishæf borg á alþjóðavísu, samkeppnishæf rekstur og líka þá þjónustu sem við veitum íbúunum. En af þessum ástæðum þá viljum við í Viðreisn hlúa vel að atvinnulífi. Við þurfum að halda gjöldum í skefjum og endurskoða atvinnustefnuna, endurskoða þjónustustefnuna og vera vakandi fyrir þörfum atvinnulífsins. Ég held að taka eitt dæmi. Við gáum til dæmis strandaglópum WOW Air frítt gestakort þegar það ástand kom upp. Það fór sem í þess að var frítt í sund, frítt á söfn og frítt í strætó. Af hverju gerum þetta? Nú, fyrsta lagi vildum við vera góðir gestgjafar sem borg. Við vildum senda á þau skilaboð til fólk sem hefur lent í, segjum einhvers konar áfalli, að þau séu velkomin í þessa borg og geti notið þær gæða sem hún hefur upp að bjóða. Við vildum með þessu líka kynna gestakortið og það frábæra tilboð sem það er. Við vildum líka segja við okkar ágætu ferðaþjónustu, við erum til í að vera í þessu með ykkur. Það er að koma upp á okkur ástand og við erum tilbúin að stíga inn og veita einhver aðstoð til þess að geta kannski mildað ákveðna aðstæður þar sem fólk er í móttöku á hótelherbergi miður sín yfir einhverjum breyttum aðstæður í lífi sínu, og þá getur hótelið sagt að hér er búið að búa til ákveðna lausn sem getur þá allavega fært ákveðinu meiri birtu yfir daginn. Þannig að þetta er bara dæmi hvernig við held að við hefum að hugsa hluti, við hefum hugsað þetta með fleiri atvinnugreinar, umlíka þær betur og taka þátt í því að búa til borg sem er frábært atvinnusvæði og tryggja þannig samkeppnishæfni okkar á heimsvísu. Virðulegur forseti, ég ætla ekki að hafa þetta lengra að sinni. Það er auðvitað nógu tími til þess að ræða efni þessa reiknings nú eða síðar. Ég hef gert grein fyrir mínum megin sjónarmiðum okkar í Viðreisn. Borgin stendur samt ágætlega, en við getum þetta gert ennþá betur. Við getum tryggt sjálfbæra rekstur, greitt niður skuldir, byggt öflugt atvinnulíf, tryggt lífsgæði, tryggt samkeppnishæfni, og það er það sem Viðreisn stendur fyrir. Takk fyrir. Pavel Bartósek, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti og ágæta borgarstjórn. Við erum hér í borgarstjórn að fjalla ársreikning Reykjavíkurborgar, höfuðborgar landsins, þar sem að heildarrekstratekjur nema tæplega 180 milljörðum. Það er mikið ábyrgðar hlutverk að fara með stjórn í stærsta sveitafélagi landsins þar sem upphæðir í ársreikningi eru jafn háar og raun ber vitni. Ábyrgðin felst ekki síst í því að nýta fjármuni vel með því að forgangsraða í innviði samfélagsins og umhverfisins. Reykjavík hefur verið leiðandi í umhverfis- og loftslagsmálum af ærinni ástæðu. Þetta eru stærstu og mikilvægustu mál samfélagsins og við sem samfélag erum sífellt að gera okkur betur grein fyrir alvarlegri stöðu mála. Skýrt dæmi það er nýútkomin skýrsla Sameinuðu þjóðanna ástand lífríkis jarðar sem gengur lengra en fyrri rannsóknir með því að tengja saman útrýmingu tegunda við mannfólkið og skilgreina áhrif útrýmingar á fæðu og vatnsöryggi, landbúnað og efnahag. Við lestur skýrslunar situr eftir að við höfum mála mynd af lítilli blárri plánettu
þar sem mannlegt fótspor svo stórt að það skilur eftir lítið pláss fyrir nokkurt annað. Ársreikningur Reykjavíkurborgar endurspeglar borg sem tekst að flétta saman öflugar umhverfislegar áherslur og öfluga fjárfestingu í innviðum borgarinnar í hag allra borgarbúa, þar með talda öfluga húsnæðisuppbyggingu, en árið 2018 var stærsta uppbyggingarárið í sögu borgarinnar. Það var stærra en þegar Breiðholtsuppbyggingin stóð sem hæst árið 1973 og var þá stærsta uppbyggingarárið þar til nú. Á síðasta ári var hafin smíði á alls 1417 íbúðum. Þá ótalið allt það atvinnuhúsnæði sem í uppbyggingu. Aðalskipulag Reykjavíkur miðar að því að þétta byggð og takmarka fótspor okkar í umhverfinu. Það langtíma áætlun í húsnæðisuppbyggingu og grunnur að auknum tekjum af sölu byggingaréttar sem hefur margfaldast síðustu árum. Öll uppbygging innan Reykjavíkur miðar að því að takmarka fótspor sitt, að dreifa ekki byggðinni og kröftum okkar heldur að styrka samfélagið að innan, að styrka innviði samfélagsins og skapa þannig fjárhagslegt svigrúm til að byggja upp öflugt lífsgæða samfélag sem í alþjóðlegri samkeppni við aðra borgir. Það stefnuákvörðun að einbeita uppbyggingu á þéttingarásum þar sem nærþjónustu og almenningssamgöngur í göngufæri. Það léttir á umferð og dregur mengun. Við erum stolt af þeirri stefnu, enda verður sífellt ljósara að þegar kemur að því að stemma stigu við loftslagsbreytingum má hvergi slá slöku við. Það líka stefnuákvörðun að fara í kröftuga uppbyggingu á góðæristímum, enda eru sveitarstjórnum á Íslandi þröngar skorður settar skuldsetningu til framkvæmda á samdráttartímum. Þótt færa megi ágætis rök fyrir því að það væri betri hagfræði. En það skrítið ef ekki má ráðast í framkvæmdir sem eru algjörlega nauðsynlegar, hvorki þegar góðæri né þegar samdráttur. Annars skýrt dæmi þar sem að Reykjavíkurborg tekst að flétta saman öflugar umhverfislegar áherslur og öfluga fjárfestingu eru grænu skuldabréfin. Á árinu 2018 gaf Reykjavíkurborg fyrst fyrirtæki á Íslandi út græn skuldabréf á íslensku markaði sem eru ætluð í græna og umhverfisvæna fjárfestingu. Þau byggja á grænum ramma og alþjóðlegum stöðlum. Eftir niðurskurðar ár í kjölfar hrunsins var nauðsynlegt að ráðast í öfluga innviðafjárfestingu þegar svigrúm myndaðist. Við fjárfestum í fólki og leyfum fólki að njóta þegar vel gengur. Skýrt dæmi það aukning 13 milljarða í skólamál og 7 milljarða í velferðarmál síðustu 5 árin. Við viljum að fólk geti átt hér gott líf. Í úttekt verðlagseftirlits ASÍ á leikskólagjöldum meðal 16 stærstu sveitarfélaga landsins kom í ljós að Reykjavík með lægstu gjöldin í öllum flokkum, en systkinaafslættir eru líka ríflegastir í Reykjavík. Þetta skiptir máli því öllum könnunum ber saman það að barnafólk sá hópur sem á erfiðast með að láta enda ná saman. Lægstu gjöldin eru árangur sem við erum stolt af, en lækkun leikskólagjalda hefur verið hluta áherslum að bæta kjör fjölskyldna í borginni undanfarin ár. 76% allra félagslega íbúða á höfuðborgarsvæðinu eru í Reykjavík. Þrátt fyrir í borginni búa einungis 56% íbúa höfuðborgarsvæðisins. Íbúar Reykjavíkur axla því langstærstan hluta þeirra fjárhagslegu byrði sem fylgir því að sjá þeim sem þurfa á niðurgreiddu félagslegu húsnæði að halda með skattgreiðslum sínum. Þetta þýðir að 3 af hverjum 4 félagslegum íbúðum á höfuðborgarsvæðinu eru í Reykjavík eða 20 slíkar íbúðir á hverja 1000 íbúa. Til samanburðar eru 2 félagslegar íbúðir á hverja 1000 íbúa í Garðabæ, eða 29 stykki og fækkaði þeim í fyrra. Tífalt fleiri félagslegar íbúðir eru því í Reykjavík en í Garðabæ með við íbúafjölda og áfram höldum við. Við þurfum öll að muna það að rekstur borgarinnar ekki eins og heimilisrekstur. Stundum launar það sig að taka lán ef fjárfestingin sem láni greiðir meira virði en vextinir sem láni kostar. Það ekki svo einfalt að það sé einfaldlega vont að taka lán. Stundum getur það verið skynsamlegt. Stundum það hér rétta í stöðinni og ég óska borgarbúum til hamingju með það að hafa hér meirihluta sem setur þeirra velferð í efsta sæti frekar en aðeins að skila betri hagnaði eða greiða niður aðeins meiri lán. Ábyrg fjármálastjórn þýðir ekki bara að greiða niður skuldir þó að það sé vissulega ástæða til að huga vel að því. Stjórnmálamenn sem hafa engan áhuga á að veita almenna þjónustu
finna sér stundum skjól í því að borga niður skuldir. Ég vil þakka starfsfólk borgarinnar fyrir samstarfi á síðastliðnu ári, þeirra vinnu og góða starf. Ég vil sérstaklega þakka starfsfólki í fjármálaskrifstofu fyrir sína miklu og góðu vinnu við ársreikninginn, en einnig fólkinu á gólfinu fyrir að framkvæma allt það öfluga starf sem framfer víða borgina. Takk. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Nú erum við fyrri umræðu ársreiknings Reykjavíkurborgar sem að samanstendur af samstæðu uppgjöri A og B hluta og uppgjöri A hluta. A-hluti eins og við vitum samanstendur af aðalsjóði og eignasjóði og svona í stóra samhenginu þá vil ég byrja þetta innlegg í umræðuna á því að nefna að við búum í samfélagi þar sem almennt hafa verið gefnir skattaafslættir til hinna allra ríkustu hér í samfélaginu og ég tel að þetta hafi áhrif víða og þar með talið hér í borginni og það það sem ég les út úr niðurstöðu ársreiknings Reykjavíkurborgar að það vantar hér framlag frá fjármagnseigendum og ef við lítum til aðalsjóðs að þá hann rekinn með rúmlega milljarðatapi og nettó útsvarstekjur eru 64% af rekstrartekjum aðalsjóðs. Þannig að við skoðum þessa stóru mynd að þá finnst mér full ástæða til að nefna það sem ég nefni sennilega alltaf hér í pontu og þreytist ekki við að segja í þessari málstofu okkar að ég tel að vera hlutverk okkar sem sveitarfélags að huga að því hvernig við ætlum að auka tekjur borgarsjóðs og tel þar að við getum litið til þess að útsvar verði komið hér á fjármagnstekjur. Og þar nefni ég að sjálfsögðu einnig aðstöðugjald sem ég hef komið hér að áður og býst við að allir þekki. Já, eins og ég segi þá sjáum við að aðalsjóður rekinn með tapi upp á rúman milljarð og að jákvæð rekstrar niðurstaða að hluta upp á rúma 7,5 milljarða byggir að miklu hluta á sölu byggingaréttar og sölu hagnaði eigna. En það tekjugrunnur sem ekki endilega hægt að treysta á til lengdar og þar að auki þá svona verði að nefna að sala byggingaréttar svona kannski fer dálítið gegn svona stefnu okkar sósíalista hvað varðar í rauninni svona gjaldtöku á eignum almenning sem ég kem inn á hér síðar. Og hér vil ég taka fram að ég alls ekki að gagnrýna jákvæðan rekstrarafgang heldur það að við getum ekki treyst endilega á sölu byggingaréttar og sem svona uppsprettu tekjulindar og spyr svona hver framtíðarsýnin til að tryggja jákvæða rekstrarafkomu borgarsjóðs til lengdar. Það það sem ég velti svona upp fyrir mér við lestur ársreikningsins. Og þegar okkur skortir fjármagn inn í borgarsjóð og þá leiðir það vissulega getur leitt til aukinnar skuldasöfnunar, eitthvað sem við viljum eftir fremsta magni komast framhjá og við viljum greiða niður skuldir og ég tel að það geti gerst hraðar með auknu fjárframlagi frá fjármagnseigendum og aðstöðugjaldi fyrirtækja og þegar að helsti sjóður okkar stendur ekki undir sér að þá hlýtur það á endanum að leiða til verri þjónustu og margir þættir sem að sitja þar á hakanum. Ef við skoðum aðeins með sölu byggingaréttar og sölu hagnaði eigna upp á 3,5 milljarða sem myndaði stærstum hluta jákvæðan rekstrarafgang A-hluta þá var sú nú ekki tíðin að lóða úthlutun. Þetta byggingaréttargjald hefur ekki alltaf verið í sögu Reykjavíkurborgar og það byggði á greiðslu gatnagerðargjalds. Þannig að við sósíalistar viljum hverfa aftur til þess tíma þegar að lóðum var úthlutað til áhugasamra
og gegn greiðslu gatnagerðargjalds en ekki með þessu útboði lóða þar sem að hæstbjóðandi fær þar úthlutað. Og svona í mínum huga þá við lestur ársreiknings og þá endurspeglar þessi jákvæða rekstrarafkoma A-hluta svona það að það sé verið að bæta upp fyrir tekjutap sem að hefði að mínu mati átt að koma frá framlagi hinna allra auðustu að svona borgin hafi brugðið á það ráð að selja almenningsgæði og með það að bjóða lóðirnar út og innheimta gjald fyrir byggingaréttin. Og þessi gjaldtaka var ekki til staðar í borginni hér áður fyrr og ég svona spyr mig á hvaða leið séu með þessu áframhaldi. Og þetta svona dálítið það sem að ég svona helst velti fyrir mér svona sem fyrstu umræðu efni hér í fyrri umræðu. Og svona að sem bara sósíalisti hér í borgarstjórn þá tel ég að við þurfum að vinda ofan af í rauninni þessari svona sölu almenningsgæða og stefni í átt að aukinni félagsvæðingu þar sem að fjárhæðir ræður ekki lóða úthlutun og spyr svona hver framtíðarsýnin varðandi að tryggja að styrkja tekjustofna Reykjavíkurborgar. Og ég tel að borgin þurfa að sækja framlagi til hennar ríkustu og byggja þannig gott samfélag fyrir alla. Þannig að það svona þessi stóra mynd sem ég sé við þennan lestur og í svona ljósi þess að rekstrartekjur byggja náttúrulega á útsvari og þá náttúrulega spyr maður sig hvar í rauninni útsvarið frá fjármagnseigendum sem ég tel alveg að við getum og eigum að berjast fyrir hér en ég veit að það er ekki endilega samstaða þau málefni en svona fyrst við erum að ræða rekstur borgarinnar og tekjustofna og hef þetta ekki mikið lengra sinni en vil þakka starfsfólki í Reykjavíkurborgar sem hefur unnið að þessu og spyrja í rauninni hvað fellur undir aðrar tekjur undir öðrum tekjum. Ég bara svona að velta fyrir mér skilgreiningar undir þeim lið og já, það verður gott að geta fengið útskýringar á því og það undir rekstrartekjum A-hluta. Já, takk kærlega fyrir. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og bregst það við borgarstjórn. Borgarstjórn, ég vil þakka Sannu Magdalenu Mörtudóttur fyrir borgarfulltrúa fyrir fína ræðu og góða spurningar. Við munum taka saman svör niðurbrot á öðrum tekjum og annað slíkt fyrir seinni umræðu, aðeins varðandi byggingarréttargjaldið og þessa sögu að það er alveg rétt að síðustu öld þá var ekki alltaf tekið byggingarréttargjald og ekki einu svona gatnagerðargjald fyrir inn í tíð Geirs Hallgrímssonar, þáverandi borgarstjóra. Það var hins vegar ekki svo að það væri ekki, að land hefði ekki verðgildi. Stundum voru þetta fjölskyldur en oft líka verktakar sem fengu lóðum úthlutað og áður en það kom til gatnagerðargjald þá var það nánast endurgjaldslaust, það var svona eitthvað gjald fyrir lóðalegu samninga og slíkt en það var vissulega lágt. Verktakar fengu síðan lengi vel úthlutað lóðum á gatnagerðargjöldum en ef að þeir seldu lóðirnar áfram þá var það sjaldnast á strípum við gatnagerðargjöldum heldur tók endursalan mið af verðinu. Það var ekki tekið upp kerfisbundin sala á landi af hálfu borgarinnar fyrir 1999 eða 1998 eða 1999 ef við manum það rétt í útboðum. Þá kom í ljós að það verð á landi. Þannig að valkosturinn ekki sá að þú getur gefið fólki verðmætin í landinu heldur það oftast þú ert að gefa í raun uppbyggingar aðilunum, fyrirtækjunum því að á endanum reyna þeir síðan að selja viðkomandi íbúðarhúsnæði eða atvinnuhúsnæði eins dýrt og þeir geta. Þannig að ef maður að velta þessu fyrir sér sem sósíalisti að þá finnst mér það skrítin afstaða að vilja afhenda byggingarfyrirtækjum verðmæti almennings án endurgjalds til þess að þeir sitja eftir með aukinn hagnað.
Við þurfum, ef við erum að hugsa þetta út frá hagsmunum heimilanna eða fólks, að tryggja að allir þeir afslættir sem við, eða góðu kjör sem við veitum þegar við útlutum landi, endi hjá venjulegu fólki og fjölskyldum. Og það gerum við og skásta, hún ekki fullkomin, en besta leiðin sem við höfum fundið til þess að vinna með byggingafélögum sem starfa án hagnaðarsjónarmiða, eins og Bjargi og öðrum. En borgin þarf auðvitað tekjur til þess að standa við sinn hluta af uppbyggingunni og það annars vegar gatnagerðargjöld sem við höfum ekki viljað hækka og eins og byggingarréttargjöld sem að nýtast í það. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar, svar þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég trúi því að við getum að sjálfsögðu byggt upp kerfið þannig að almenningur, þannig að það þjóni almenningi sem best en sé ekki að þjóna hagsmuni fyrirtækja og það alltaf þetta að setja fram þar einhver ákvæði eða skilyrði til þess að tryggja að hagnaður sé ekki að enda í vitlausum vössum og það eitthvað sem við getum vissulega gert og eigum að vera að gera og það er talað að borgin þurfi tekjur. Þannig ég vil bara einmitt undirstrika það að það eru leiðir sem við getum fengið í tekjuöflun og undirstrika það einmitt fyrir afstöðu varðandi það að við leitum til hinna sveitarfélagana með það markmið að berjast fyrir útsvari á fjármagnstekjur sem dæmi. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Næst á mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, hér ræðum við ársreikning 2018 sem að eins og hefur komið fram var kosningaár. Ég ætla nú í byrjun að fagna því að nýir vendir sópa best því að nú hefur komið í ljós að það er ný endurskoðunarnefnd sem fer fyrir endurskoðun ársreiknings Reykjavíkur og það hefur verið fengið nýtt fyrirtæki til þess að sjá ytri endurskoðun og það hefur komið í ljós og það hefur þegar skilað miklum árangri. Það var kynnt í borgarráði, síðastliðnum borgarráðsfundi, en eins og allir vita þá eru þeir fundir trúnaðarmál. En það var sláandi hvað var mikil sveifla þar í ákveðnum lykiltölum í ársreikningnum eftir að ytri endurskoðendur höfðu farið yfir ársreikningin. Og það er vel. Ég ber fullt traust til þeirra sem að sjá eftirlit með borginni og tel ég þar líka með innri endurskoðandi og hans skrifstofu sem er mjög öflug, enda sannaðist það hér á síðast ári hversu öflug sú skrifstofa þegar til dæmis braggaskýrslan leit dagsins ljós. En bragginn á eftir að koma hér aðeins við sögu síðar í ræðu minni vegna alvarleika málsins og ummæla borgarstjóra hér úr ræðustól áðan. Nú, það hefur verið farið hér vel yfir helstu lykiltölur. Mér fannst oddviti sjálfstæðismanna borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds gera það einstaklega vel, sýndi hér fram á veikleikana og hættumerkin og það er óþarfi að vera að fara hér yfir það aftur vegna þess að var einstaklega vel gert og hér stutt með glærum og líka í myndrænu formi. En ég ætla helst að helga mér tímanu þá varðandi það sem að kemur ábendingar frá fjármálaskrifstofu og svo jafnframt það sem að kemur hér frá endurskoðunum borgarinnar. Nú, það sem að voru helstu áherslur við endurskoðunina hjá ytri endurskoðundum voru til dæmis viðskipti við tengda aðila sem ekki hefur verið komið við hér eða snert við og þarf að skoða því að borgin er oft á tíðum að skipta við sjálfa sig í gegnum móðurfélag versus dótturfélag og það kemur hér fram á blaðsíðu til dæmis 11 hjá ytri endurskoðundum að stærstu einstöku viðskipti milli fyrirtækja borgarinnar á árinu voru kaup Reykjavíkurborgar á lóð í eigu Faxaflóa hafna að Sævarhöfða 33.
Umsami kaupverð nam 1,1 milljarði og við söluna myndaðist 624 milljón króna söluhagnaður hjá Faxaflóahöfnum sem færður út í samteknum ársreikningi A og B hluta. Það má alveg segja að þarna sé verið aðeins að færa til loft, því þarna eitthvað ákveðið kaupverð sem fært og bókfært og það sett fram, því allar svona hreyfingar hafa áhrif á samstöðuna, þannig að þetta ekki alveg svart og hvítt hvernig þessar tölur birtast okkur í ársreikningi þegar sami aðili að semja við sjálfa sig kaup og söluverð. Þetta kristallast þarna og þarna ég mjög ánægð með það að ytri endurskoðendur skuli vera benda akkurat á, að mínu mati, þennan veikleika í bókhaldi borgarinnar. Þeir verið að færa úr vasa A yfir í vasa B og það hefur svo áhrif á loka niðurstöðuna í samstöðu skilunum. Það hefur verið farið hér yfir að rekstrarafgangur að hluta nam 4,7 milljörðum á árinu, samanborið við 5 milljarða króna afgang árið áður, en varðandi samstæðuna þá var hagnaður hennar 28 milljarðar árið 2017 en eru núna einungis 12,3 milljarðar. Veikleikarnir í þessum hagnaði nú, eins og hefur komið fram hér, eru náttúrulega sérstaklega það sem hefur verið farið yfir og ytri endurskoðandi og innri endurskoðanefnd Reykjavíkurborgar hefur farið yfir. Það þessi aðferð við að bókfæra og tekjufæra sölu byggingarréttar. Það hefur verið settar núna 650 milljónir á varúðarreikning hjá borginni vegna þess að það hefur verið tekjufærður hér á árum áður sala á byggingarrétti sem hefur ekki skilað sér í borgarsjóð vegna, við skulum ekki kalla það vanefnda, heldur vegna tafa á fjármögnun og ýmissa annarra ástæðna og það einmitt núna var sveifla upp á tæpa 2 milljarða vegna þess að það eru tafir á innágreiðslum og ytri endurskoðendur að benda á það að þessum reikningsskilaðferðum verður að breyta, hvenær á að tekjufæra og nota sem tekjur inn í borgarsjóð það þegar sala innan gæsalappa byggingarréttar á sér stað. Það hefur verið mikið af einskiptis tekjum inn í borgarsjóð af þessum ástæðum undanfarin ár. Nú borgarstjóri fór hér yfir það í andsvari hér rétt áðan að borgin fór að selja lóðir í tíð R-listans því að áður var þetta nokkurs konar úthlutun að það var tekið fegins hendi ef að fólk vildi byggja í borginni. Þetta var gert að féþúfu í tíð R-listans og síðan þetta búið að haldast í hendur. Það engin rosaleg tekjuaukningamerki í borginni nema þessar einskiptistekjur þó að útsvarið sé hér í botni og fasteignagjöld í botni. Fasteignagjöldin hafa hækkað mjög á milli ára. Ykkur sagði við mig daginn, hvernig það með borgina? Það eru allar tekjur í botni, útgjöldin eru líka í botni og það var farið hér ágætlega yfir það í máli oddvita Sjálfstæðisflokksins hversu mjög skuldirnar eru aukast. Þá má segja, borgin nógu vel rekin þegar allir tekjustofnar í botni og allir eitt, jafnóðum? Þá ekki verið að leggja of háar álögur á borgarbúa með þessum gjöldum? Borgin nógu vel rekin að því leyti? Hvenær nær rekstur jafnvægi? Það ekki þegar sparnaðar og hófs gætt í útgjöldum? Það mín lífskoðun, en þess vegna segi ég það, borgin ekki nægilega vel rekin, það verið að skuldsetja hana gríðarlega og þess vegna eru mikil hættumerki á lofti. Og það kemur fram hér bæði hjá fjármálaskrifstofunni og ytri endurskoðendum að það eru hættumerki á lofti varðandi það hvenær hagsveiflan fer verulega niður og þá stendur borgin ekki nógu vel að því leyti.
Það má enginn taka því þannig að ég sé hér að gagnrýna starfsmenn Reykjavíkurborgar og þá sem á fjármálaskrifstofunni starfa, þeir sinna starfi sínu vel, en þeir taka sjálfsögðu við pólitísku skipunum og það náttúrulega pólitíki sem ræður hér för og ekkert annað og borgarstjóri, framkvæmdastjóri borgarinnar og ber hér mesta ábyrgð. Og það má ekki gleymast. Nú það kemur hér fram í rekstrarreikningi í A-hluta að tekjur þær draga saman 16% á milli ára og það vegna þess að nú þegar byggingarrétta tekjurnar eru farnar að minnka og það þessar tekjur draga saman meðal annars vegna þess að það farið að draga úr aðsókn í lóðir hjá borginni. Það staðreynd. Það líka athyglisvert að laun og launatengd gjöld aukast 3% milli ára en þau aukast 10% ef horft framhjá 3,7 milljarða gjaldfærslu vegna lífeyrisframlags til brúar lífeyrissjóðs árinu 2017 og launahækkunin skýrist helst af aukningu stöðugilda hjá borginni en þau aukast 7% auk samningsbundinna hækkana. Forseti, það enn verið að þenja út rekstur borgarinnar, það enn verið að ráða starfsfólk og mér til efs, ég hef ekki fundið þau sundurliðað, hvort að þetta sé akkurat nákvæmlega það sem í grunnþjónustunni. Ytri endurskoðendur gerðu það sérstaklega umtalsefni sínu hér í þeirri skýrslu sem fylgir hér með ársreikningnum, gerð það sérstaklega umtalsefni sínu það minnisblað sem kom frá sveitarstjórnarráðuneytinu varðandi það hvað eru lögbundin verkefni sveitarfélags, gera það að umtalsefni sínu að það þurfi að huga því að Reykjavíkurborg skoði þau verkefni og eins og ég hef talað, þetta talað eins út úr mínu munni, að þau verði sett í forgang. Lögbundin verkefni verði sett í forgang og grunnþjónusta og síðan hægt að fara hugsa pálmatré og dönsk strá sem dæmi. Þetta skortir hjá borginni en það hreint með ólíkindum að þetta skuli vera með þessum hætti og að rekstrakostnaðurinn skuli aukast tæpa 42 milljarða á milli ára eða 8%. Það mjög mikið með við umsvif borgarinnar þó að tekjuflæði sé mikið. Það hlýtur einhvers staðar að vera hægt að stíga á einhverjar bremsur og minni ég enn og aftur á það að kostnaður við miðlæga stjórnsýslu eru tæpir 4 milljarðar á síðast ári. Tæpir 4 milljarðar. Það skal enginn segja mér það að það sé ekki hægt að draga saman seglin þar og samhæfa þar reksturinn. Það sem að snýra þessum byggingarrétti og náttúrulega veikleikarnir sem að koma fram hjá öllum og þar með tali fjármálaskrifstofunni, það eru þessar staðreyndir sem búið að fara yfir varðandi Orkuveitu Reykjavíkur og bindingu við álverð. Það þetta bókhaldsuppgjör hjá félagsbústöðum og hvað þeir raunverulega standa illa og eru ekki sjálfbærir og svo það þessi sala og byggingarétti og þessi aðferð við lóðaúthlutanir sem fela í sér nokkurs konar loft. Við þurfum ekki að fara yfir það meir hér, svo náttúrulega eigum við eftir að ræða hér í annar umræðu ársreikninginn eftir viku og þá kannski verður komið einhvers konar minnisblað frá fjármálaskrifstofunni sem fer betur yfir þessa atriði en það svo sem þarf ekki því þetta liggur allt ljóst fyrir en það sem truflar mig líka varðandi félagsbústaði það kemur beinlínis fram að til þess að félagsbústaðin á jafnvægi þá þurfi að hækka leiguna hjá félagsbústöðum allt að 4%. Samt hefur Reykjavíkurborg sjálf verið að kaupa út á eigin reikning íbúðir og félagsbústaðir eru raunverulega fjárhaldslega reknir á 2 stöðum inn í félagsbústöðum og svo í gegnum Reykjavíkurborg sjálfa, gegnum eignasjóð þar. Ég tel að þetta auki flækjustig mjög en mér sagt að úthlutun félagsbústaða fari fram á einum stað og að þessar íbúðir sem Reykjavíkurborg á í gegnum eignasjóð sinn skili sér þá í réttan biðraðalista þá hjá félagsbústöðum
íbúðum, en mér finnst það mjög einkennilegt að það skuli ekki hægt að koma þessum íbúðum öllum á eitt stað. En ég hef ekki almennilega fengið svör við því hvers vegna það ekki, en þessi ákvörðun var tekin að fara að borgin færi sjálf og keyptu upp litlar 2 herbergja íbúðir fyrir ykkur 2 eða 3 árum og þannig staðan ennþá. Nú, það farið yfir það hér hjá ytri endurskoðendum ýmsar ábendingar líka og það eru hérna ábendingar vegna innra eftirlits og nokkur mikilvæg atriði. Það óþarfi að vera að lesa það eitthvað upp, ég er nú búin að fara hér ágætlega yfir þetta. Nú það komið nokkrum athugasemdum á framfæri hér við borgina, fjármálaskrifstofuna og það verið að tala það verið að taka skýrslur innri endurskoðenda mjög alvarlega. Það eru þarna ábendingar sem að ytri endurskoðendur segja verða að fylgja tafarlaust eftir. Það átti að skila til okkar í borgarráði minnisblaði það að það ábendingablaði í gangi sem verður að fara í og vonast ég til þess að það skili sér inn á borgarráðsfund á fimmtudaginn. Svo erum við nú komin kannski að aðalatriðinu hér í þessari umræðu við fyrri umræðu. Það eru lagaákvæðin í varðandi fjármál sveitarfélaga í 7. kafla sveitarstjórnarlaga. Það fjárstjórnarvald sveitarstjórnar og þar stendur með leyfi forseta: einvörðungu sveitarstjórn getur tekið ákvarðanir málefni sem varða verulega fjármál sveitarfélagsins. Til slíkra málefna teljast meðal annars ákvarðanir eftirtalin atriði séu ekki gerða beinar undantekningar þar á með lögum. 1. Staðfestingu ársreiknings. 2. Fjárhagsáætlun næstkomandi árs. 3. Fjárhagsáætlun til 4 ára. 4. Viðauka við fjárhagsáætlun samkvæmt 2. og 3. töluliður. 5. Lán, ábyrgðir eða aðrar fjárhagslegar skuldbindingar sveitarfélags. 6. Sölu eigna sveitarfélags og annað réttinda þess. 7. Álagningu skatta og gjalda. 8. Ráðningu og uppsögn endurskoðenda. Ráðherra mælir reglugerð nánar fyrir þær ákvarðanir samkvæmt 5. og 6. töluliðar 1. málsgreinar sem þurfa ekki sérstakt samþykki sveitarstjórnar enda rúmist þær innan fjárhagsáætlunar til 1 árs og fjárhagsáætlun til 4 ára. Eigum við tilvitnun lýkur. Nú það sem segir í greinagerðinni hér sem fylgir 58. greininni fjárstjórnarvald sveitarstjórnar, þá það talið að ákvæðið árétti hið mikilvæga hlutverk og ábyrgð sem sveitarstjórn hvers sveitarfélags ber gagnvart sveitarfélaginu. Fjárstjórnarvaldi sveitarstjórnar felur í sér hún tekur þær ákvarðanir fjárhagsleg málefni sveitarfélagsins, bæði útgjöld og tekjur, og hefur eftirlit með því að stjórnsýsla sveitarfélagsins í samræmi við ákvarðanir hennar og lög þar af lútandi. Eins og almennt vitað hlutverk sveitarstjórnarinnar að það ekki hægt að gera ráð fyrir að sveitarstjórn hafi innsýn í hverju og eina ákvörðun sem tekin fyrir hennar hönd á vegum sveitarfélagsins, en fjárstjórnarvaldið felur það í sér að sveitarstjórninni ber að minnstakosti að tryggja að stjórnsýslu sveitarfélagsins sé settur ákveðinn rammi meðferð fjármuna og að skipulagt starf sveitarfélagsins með þeim hætti að eftirlit með meðferð fjármuna sé fullnægjandi. Í þessari 58. grein kemur fram að aðeins sveitarstjórn og engin annar geti tekið ákvarðanir málefni sem varða veruleg fjármál sveitarfélagsins og það upplistað þannig þessum 8 töluðum sem fór yfir. Þetta mjög skýrt, forseti, hvernig þessu háttað og það kemur fram í 61. grein sem að vísað hér til á blaðsíðu 3 í ársreikningi 2018 sem að ber yfirskriftina áritum borgarstjórnar. Ársreikningur Reykjavíkurborgar fyrir árið 2018 hefur hlotið afgreiðslu borgarstjórnar í samræmi við 61. grein sveitarstjórnarlaga númer 138/2011 og staðfestur og áritaður við síðar umræðu borgarstjórn. Síðan á borgarstjórn öll að rita þarna undir, en 61. greina segir að önnur ákvæði hafi einnig þýðingu samanber 58. greinin og skal ársreikningur staðfestur af sveitarstjórn. Nú það þannig, forseti, að ég á verulega bágt með það að skrifa undir ársreikning 2018 því ég hef ekki fengið nægilegar útskýringar á meðferðum fjármuna samkvæmt 58. greinu sem ég fór hér
yfir áðan. Það væntanlegt minnisblað frá lögmönnum út í bæ þar sem að kveðið á vonandi hvernig þessu háttað. Ég ætla að lesa hér aðeins 63. greinina upp úr sveitarstjórnarlögunum áður ég fer yfir það mál. En 63. greinina segir að þetta ákvæði kveður með skýrum hætti á það að ákvörðun fjárhagsáætlun fyrir komandi ár sem tekin samkvæmt 1. málsgrein 62. annar greinar sem að vísa hér á blaðsíðu 3 í ársreikningnum bindandi alla fjárhagslega ráðstafanir sveitarfélagsins á komandi ári. Mikilvægt að þessu ákvæði sé fylgt eftir að festu. Ákvæðið útilokar ekki sveigjanleika í stjórnum sveitarfélaga. Sveitarstjórn mun eftir sem áður geta tekið ákvörðun á miðju ári nýjar fjárveitingar eða tekjustofna. Þýðing ákvæðisins felst hins vegar í því að slíkar ákvörðunir gera mjög strangar kröfur bæði efni og málsmeðferð og í því að tekið fram með skýrum hætti að ákvarðanir sem ekki fullnægja þeim kröfum eru ógildar. Ef í ljós kemur að farið hefur verið framhjá þeirri skyldu að afla samþykkis sveitarstjórnar með viðhlítandi hætti, hefur það í för með sér hert eftirlit með fjármálu sveitarfélagsins og eftir atvikum einnig beitingu úrræða sem bæði geta grundvallast á ákvæðum 8. kafla eftirlit með fjármálu sveitarfélaga eða 11. kafla sem fjallar almennt stjórnsýslu eftirlit með sveitarfélögum. Þetta afar skýrt hér því að hér höfum við fjallað það alveg síðan þessi borgarstjórn var kjörin og eftir afar góða skýrslu innri endurskoðanda varðandi braggann að það vantar inn í það verkefni heimildir fyrir 73 milljónir sem að borgarstjórn veitt aldrei heimild fyrir en voru samt borgaður út. Það hefur komið hér fram skýring á því að þetta hafi verið gert hinn 20. desember og borgarstjórn hafi þá verið komið í jólaleyfi og það hafi því ekki geta gert þetta. Það afsakar ekki neitt. Þá átti að geyma þetta fram á næsta ár en ekki borga út í það var ekkert brýnt sem var til þess að þurfa að borga út þessar 73 milljónir. En segjum sér svo að við myndum líta í gegnum fingur okkar með akkurat þessar 73 milljónir í bragganum. Þá eru sambærilegar upphæðir að finna í Mathöll og Hlemmi framúrkeyrslu sem ekki var fengin heimild fyrir hjá borgarstjórn. Algjörlega sambærilegt verkefni, enda bæði verkefnin keyrð eftir sömu uppskrift. Það var að setja örlitla upphæðir inn í fjárhagsáætlun hvers árs og restin var svo fjármögnuð með viðaukum upp á fleiri hundruðir milljóna í báðum tilvikum. Þessi tvö verkefni upp á tæpan milljarð sem var sótt inn í viðauka og þó ekki alla leið því í báðum tilfellum þá vantar þarna upphæðir inn. Það að segja upphæðir sem var búið að fá samþykkt fyrir að borga út. Þannig að okkur vandi á höndum, sérstaklega í ljósi þess að nú komin upp skoðana ágreiningur á milli fjármálaskrifstofu sem starfar í umboði borgarstjóra sem framkvæmdastjóra sveitarfélagsins og okkar hér í minnihlutanum hvernig fara eigi með þessar upphæðir. Það hefur komið fram það álit og þar til borgarstjóri kom hér með nýja túlkun á því atriði að fjármálaskrifstofan liti svo á þá með náttúrulega samþykkt borgarstjóra því að ég ítreka það að borgarstjóri ber ábyrgð hér á rekstrinum að vanti heimildir fyrir útborguðum upphæðum að þá sé litið svo á að við undirritum borgar fulltrúa ársreikning sé þar með aflað þeirrar heimildar sem upp á vantar inn í fjárhagsáætlun eða viðauka. Þessu hafnaði ég strax þessari skýringu og minnihlutin í borgarstjórn hafnaði þessu jafnframt og því að
þá hef ég líka spurt hversin þá verið að gera fjárhagsáætlanir fyrir sveitarfélög og fá það samþykkt og hversin ríkið þá að gera setja sér fjárlög eða hægt að leita þessari heimilda í samþykkt ársreikninga hvort sem að það fyrir sveitarfélög eða ríki. Þannig að þessi skýring ekki tæk. Sjálfstæðismenn í borgarstjórn fóru þess á leit að það yrði aflað álits óháðra lögmanna út í bæ sem að myndi skera úr þessa túlkun. Það álit verður lagt fyrir að mér skilst fyrir borgarráð á 5. og þá fáum við að sjá hið sanna í þessu því þannig uppi mikill túlkana ágreiningur og hef ég spurt bæði endurskoðenda nefnd borgarinnar og ytri endurskoðendur sérstaklega út í þetta en það eru allir að bíða eftir þessari túlkun. Forseti, á meðan þessi túlkana ágreiningur hér við lýði, þá sé ég mér ekki fært að undirrita ársreikninga Reykjavíkurborgar fyrir 2018. Ég ætla ekki að rita undir þá gegn minni sannfæringu og mínum skoðunum varðandi þessi mál. Það ómöguleiki sem veldur því að það sé hægt að sækja fjárheimildir inn í borgarsjóð á þeim grunni að með undirritun og ársreikning sé þar með verða að sækja viðkomandi heimildir. Þannig á meðan staðan þessi og ekki komin endanleg niðurstaða í þessi mál, þá verð ég að lýsa því yfir að ég kem ekki til með að rita undir ársreikning Reykjavíkurborgar. Því ef að þessi skoðun verður keyrð hér í gegn sem að birtist hér og hefur birst hér að vísu, ég var næstum búin að gleyma því sem að borgarstjóri sagði hér áðan. Hann dró mjög úr akkurat þessari skoðun sem að þessu snýr sem hefur verið haldið hér fram að þessu að það væri verið að loka fjárhagsárinu þar með að veita samþykkt fyrir útborguðum fjárútlátum sem ekki var heimild fyrir. Hann hefur nú skipt skoðun, hann gerði það hér á þessum fundi og sagði að svo væri ekki. En þar með viðurkenndi hann að hér hafi ekki verið farið samkvæmt lögum því að þarna vantar heimildir og það opinberaðist hér í andsvari borgarstjóra við oddvita Sjálfstæðisflokksins Eyþór Laxdal Arnalds. Og þá staðan orðin eiginlega enn verri eftir þennan fund því að nú komið hlaupin smá undanhaldi í akkurat þessi rök. Þannig að það enn frekar nauðsynlegt að þetta álit komi fyrir sjónir borgarráðs. Endurskoðendanefnd Reykjavíkur verði jafnframt fengin á þann fund og ytri endurskoðendur. Þannig að við borgarfulltrúar getum öll verið á sömu basíu hvað þetta varðar. Því að svona lagað eins og átt að keyra máli hér í gegn. Svona lagað mjög fordæmisgefandi og fólk verður átt að segja á því. Þegar farið gegn lögum og betri vitund varðandi túlkun á þessu atriði, hvar endar það þá? Hvað gera þá önnur sveitarfélög og hvað gera þá ríkið? Reykjavíkurborg stærsta sveitarfélag á landinu. Hér býr 1/3 landsmanna. Reykjavíkurborg verður að hafa bestu stjórnsýslu og verið í fararbroddi hvað þetta varðar. Sérstaklega hvað varðar ársreikninga og uppgjör þeirra, svo maður tala ekki reksturinn þó að hann gæti nú verið betri eins og við farið yfir svo marga oft og verður að koma í lag þessum áhættuatriðum sem búið að benda hér á varðandi Orkuveitu Reykjavíkur, félagsbústaði og fleiri atriði og þessar ábendingar sem hafa komið fram. Þetta alveg grundvallaratriði og það örugglega horft mjög til þess hvernig Reykjavíkurborg leysir þetta mál. Því ef að þetta á að vera einhvers konar túlkunaratriði að það vanti hér heimildir fyrir fjárútgjöldum og þegar leysa þær í ársreikningi, þá það eitthvað alveg nýtt á Íslandi og eitthvað alveg nýtt bæði fyrir lögmenn og endurskoðendur. Þessna, forseti, það alveg skýrt að eins og staðinni núna við fyrri umræðu þá kem ég ekki til með að undirrita þennan ársreikning fyrir árið 2018 hjá Reykjavíkurborg vegna þessara óvissu og þessa túlkunar ágreinings sem hér uppi. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Vill það borgarstjóri koma með andsvar? Forseti, ágæta borgarstjórn,
Ég vil nú byrja að þakka fyrir eins og liti ágæta ræðu og yfirferð. Það er rétt, það eru þegar blikur á lofti í efnahagsmálum þá er ekki óalgengt að vera með varúðarfærslur í tengslum við einstaka stóra samninga eða fasteignaþróunarverkefni. Það þekkjum við frá því fyrir 10 árum og gerðum út af fyrir sig ekkert endilega ráð fyrir því að það þyrfti að vera út af síðasta ári, en ég held að sé bara skynsamlegt. Það eru hyggindi sem í hag koma á endanum. En við munum halda áfram að vakta þetta umhverfi allt saman. Ég missti aðeins þráðinn þegar borgarfulltrúinn var að tala áritun ársreiknings og hvað það fæli í sér. Ég kannast ekki við að það sé nein óviss það hvað það felur í sér að árita ársreikning, en skal hlutast til það að veri tekið saman minnisblað fyrir borgarfulltrúa, þannig að það sé alveg á hreinu. Þannig að það sé þá ekki hluti af þessari deilu það hvort að 2 árum eftir að einhver útgjöld hafi orðið þurfa að gera einhverjar sérstakar ráðstafanir eins og rætt verið tengslum við þessar 73 milljónir út af bragganum. En þessi mál tengjast ekki og mikilvægt að fara ekki að blanda því saman, vegna þess að við eigum bara mjög margt undir því, borgin og borgarstjórn, þessi góðu bragur á staðfestingu ársreiknings sem skylda sveitarstjórnarmanna að skrifa undir með áritun sinni, og það er engin óvissa í mínum huga og hefur aldrei verið hvað það felur í sér, en að gera að fá bara minnisblað sem hægt að senda öllum það. Varandi túlkun á minnisblöðum fjármálaskrifstofu þá sagði ég það, já, réttilega, það er rétt eftir mér haft, að ég sagði að mér finnst mjög skrítið hvernig það hefði verið túlkað, vegna þess að það ber ekki að túlka þau á fjármálaskrifstofu þannig að í ársreikningi felist eftir á fjárheimildir, heldur einfaldlega staðfesting á orðnum hlut. En það er alveg rétt sem borgarfulltrúinn segir að við skulum líka fara bara vel yfir ef það er einhver mismunandi skilningur á því, en það á ekki að þurfa að vera að mínu mati og á ekki að hagga þeirri skyldu borgarfulltrúa að undirrita ársreikninga. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvarssvar, þá andsvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég þakka borgarstjóra fyrir þetta andsvar. Ég vil benda á það að þessi varúðarfærsla kom til vegna þess að það hefur tafist mjög fjármögnun á einu verkefni hér vestur í bæ, án þess að ég nefni það á nafni með minnin og þetta sé nú sérstaklega nafngreint þarna í skýrslunum frá ytri endurskoðendum. Og það var búið að tekjufæra þau upp á 6,5 milljarð, þannig að það var varúðarfærslu upp á 650 milljónir sem ekki var gert ráð fyrir ytri endurskoðendur fóru yfir skýrsluna, þannig að það sé nú allt hér rétt og klárt. Ég er ekkert að svo sem líta á það að það sé eitthvað veikleikamerki á rekstri borgarinnar að taka upp varúðarfærslu. Það er náttúrulega mjög eðlilegur hlutur, en það kom ekki til fyrr en eins og ég segi að þetta var skoðað. Nýir vendir sópa best og ég held að veri afar heppilegur tími að skipta bæði endurskoðanda nefnd Reykjavíkur og ytri endurskoðanda, akkurat vegna þess að hér var að taka viðreistur fallin meirihluti, þannig að ég fagna því mjög. En varðandi það sem að borgarstjóri sagði, það er ekki takt að gantast með þessi atriði. Það er skýrt brot á sveitarstjórnarlögum að borga út verk eða önnur innkaup sem ekki er heimilt fyrir í fjárhagsáætlun. Þannig er það. Og það er eitt af þeim lögbrotum sem að hefur verið komið upp núna frá því þessi borgarstjórn tók við, eitt af mörgum lögbrotum sem að meirihlutin og borgarstjóri verður að horfast í augu við og horfast framan í við.
því að þetta alvarlegur hlutur. Ég tek eftirlitshlutverk mitt mjög alvarlega sem kjörum fulltrúi, en það starf borgarfulltrúa í minnihluta. Það alfa og ómega starfsins að vera virkur eftirlitsaðili og ég hafna því þegar meirihlutin fer sífellt að tala það þegar við í minnihlutanum erum að sýna hér virt eftirlit að við séum að gagnrýna hér starfsfólk borgarinnar. Ég hafna því eitt skipti fyrir öll. Þetta snýst ekki það, þetta snýst stjórn borgarinnar og þetta snýst framkvæmdastjóra borgarinnar, hvernig borginni stjórnað á vakt borgarstjóra. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla svo sem ekki að elta Óla við þetta áfram en bara undirstrika það sem ég sagði áðan að það mikilvægt að allir borgarfulltrúar gera sér grein fyrir hvað þýðir að árita ársreikning og hvað þýðir ekki og við skulum bara fá það á hreint þannig að allt tala einhverja óvissu hvað það varðar sé ástæðulaust. Virt eftirlit, gott, við erum með heilmikið eftirlitskerfi, við erum eina sveitarfélagið sem með sjálfstæða innri endurskoðun, við erum með endurskoðunarnefnd sem ég veit ekki til þess að bæjaráð eða byggðaráð sér til hals og traust þar sem við erum með fagfólk sem styður við okkur í þessum verkefnum. Við erum búin að vera að þétta innra eftirlitið í gegnum árin, ekki ætla ég að gera lítið úr eftirlitshlutverki eða skyldum minnihluta í borgarstjórn en ætla samt að segja það sem mína skoðun að stóryrði og upphrópanir þar sem við erum að kalla lögbrot af stórum og smáum tilefnum, ef maður tekur nú þannig til orða, held ég að verði bara með tímanum svona ef að þessi stóryrði eru alltaf notuð að þá missir hið svokallaða virka eftirlit bara marks vegna þess að það hættir að vera trúverðugt og þá gerir það ekki það gagn sem að gagnrýni getur gert. Því að gagnrýni er góð, hún til gagns. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svar það andsvara öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, það akkurat þetta með það hvað felst í því ef að borgarstjórnarfulltrúi undirritar ekki ársreikning. Ég hef ekki fengið svar við því ennþá þrátt fyrir ítrekaða fyrirspurning hvað það þýðir nákvæmlega ef að ég og kannski einhverju fleiri ætlum ekki undirrita ársreikning. En nú hef ég sendt erindi á lögfræðing Sambands íslenskra sveitarfélaga til að fá úr því skorið því að hingað til hefur kerfið ekki getað sagt mér hvað það þýddi. Við borgarstjóra vil ég hins vegar segja þetta. Það ekki ég sem að hrópa hér lögbrot. Ég hér eingöngu að fylgja eftir dómum, úrskurðum og álitum eftirlitsstofnana ríkisins sem hafa komist að því að Reykjavíkurborg hefur brotið lög í hinum ýmsu atriðum. Þar má nefna sem dæmi núna síðast vatnsgjaldi hjá Orkuveitu Reykjavíkur, það var sveitarstjórnarráðuneytið sem kost á því, lögbrot. Það brot á lögum persónuvernd, kosningasvindli, það var persónuvernd sem kost á því. Hvað ég var að telja, það eru bara óteljandi lögbrot búin að vera framin hér sem að hefur komist upp eftir kosningar. Héraðsdómarfallið, Hæstaréttardómarfallið, umboðsmaður Alþingis, fellt sinn úrskurð. Þetta út allt kerfi. Það ekki borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir sem að benda á þetta. Vigdís Hauksdóttir fann þetta ekki upp. Það eru eftirlitsstofnanir ríkisins sem að hrópa á borgina að biðja betri vinnubrögð og að hér sé laga hlýtni í gangi en ekki laga brota stefna. Það ekki ég, það eru eftirlitsstofnanir ríkisins, herra borgarstjóri. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni. Næsta mælendaskrá Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Góði og grandvari forseti, ágæta borgarstjórn.
Já, ég ætla að skrifa undir þennan ársreikning enda segir í handbókum bókhald og reikningsskil sveitarfélaga sem finna má á vef stjórnarráðsins með leyfi forseta. Hafi einhver sem skyldur til að undirrita ársreikningin mótbárur fram að færa gegn honum skal hann undirrita reikningin með árituðum fyrirvara. Koma skal fram hvers eðlis fyrirvarin tilvitnun lýkur. Þetta bara mjög skýrt í þessari handbókum bókhald og reikningsskil sveitarfélaga. Og með einföldu Google hægt að komast þessu. En þá hefst lesturinn. Það að mörg að hyggja þegar kemur að því að gera fjárhagsáætlun borgarinnar, enda Reykjavík höfuðborg Íslands og einn stærsti vinnustæði landsins þar sem flesti landsmenn búa. Og það þarf að taka tillit til fjölbreyttrar samsetningar fólks og þarfa þess og gæta þess að stofnanir borgarinnar og samfélagsþjónustan sem þar veitt samræmist allri stefnumörkun og sé á forsendum þeirra sem þangað leita, en jafnframt að hún sé fjárhagslega vel rekin og að fjármagni nýt sem best í öllu tilliti og aldrei þannig að við séum að ganga á umhverfi okkar og heilsu. Og við sem erum kosin til þess að ráðstafa almannafé eigum að sýna ráðdeild og ábyrgð og ekki nálgast verkefni okkar fjálglega. Agi og skýr sýn besta veganesti þegar það kemur að þessum stóru verkefnum í þágu almennings. Og þrátt fyrir þær framúrkeyrslur sem brugðist var strax við að festu og áræðinni og við vorum öll æf yfir þeim, þá skilum við ársreikningi sem sýnir sterka stöðu Reykjavíkur þar sem einmitt sú skýra sýn blasi við í pólitískri forgangsröðun og borgarstjóri fóru vel yfir hér áðan. Þar sem forgangsraðið í mennta- og velferðarmál, umhverfið, menning og mannréttindi, íþróttir og frjálsan tíma fólks. Það gríðarleg uppbygging í borginni, við sjáum það hvert sem við lítum, bæði húsnæðisuppbygging og innviðauppbygging, en einnig eru aðrir þættir sem blómstra eins og hvers kyns menningarstarf, verslun og þjónusta. Og hvað væri borg án mannlífs, lista, afþreyingar og tækifæra til samvista við náttúru og menn? Hún væri ekkert. Og það eitt af okkar lykilhlutverkum líka sem stjórnvald, það að skapa umhverfi sem þetta þrífst og sumir hafa kallað hér gæluverkefni. En það gerum við ekki hér í meiri hlutanum. En það sem stendur upp úr í mínum huga þegar við lítum öxl eins og við gerum þegar við leggjum ársreikningi fram, það fólkið sem lætur hlutina ganga upp og vel það. Og þetta fólk starfsfólk borgarinnar. Það samstaðan gott gangvirki í allri Reykjavík fyrir okkur öll sem hér búum og ég ætla að nota tækifæri í þessari fyrstu umræðu til þess að þakka því fólki fyrir velunni störf, hvort sem það starfar í fjármáladeildum, þjónustumiðstöðum, á fagsviðum eða deildum, í grunnskólum, í leikskólum, frístundaheimilum og félagsmiðstöðum, í öldrunarþjónustunni, sundlegum menningarstofnunum og hvar sem Og sér í lagi þá langar mig að þakka þeim sem bera hitann og þungan af gerð fjárhagsáætlana og ársreikninga og mestu ábyrgðina og ná að flétta þar inn alla stefnumörkum borgarinnar þannig að réttlæti, jöfnuður, manngildi og umhverfi eru alltaf í fyrirrúmi sem og best nýting fjármuna okkar sem byggjum þessa borg. Og ég ætla ekki að hafa þetta lengra sinni en ég ætla að láta hressilega taka til mín í seinni umræðu. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Borgarfulltrúin ekki viðstaddur? Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, góða borgarstjórn. Já, þetta búið að vera áhugavert í dag og ekki allt búið, en flokkur fólksins einfaldlega ekki sáttur við hvernig fjármagni útdeilt í þessari borg.
Fólki sjálft og þjónusta við það hefur ekki verið sett í forgang. Hér hefur verið mikið fegrað, borgarstjóra skortir ekki falli lýsingarorð, ræður tölur og stöðu mála eins og allt sé í glimrandi góðu lagi á öllum sviðum. Án þess að minnast á að bæta þurfi fjölmargt. Sem dæmi kemur hvergi fram í því sem komið allan hefur verið rætt hér í dag, hvað mikið ef nokkuð hefur verið sett í að eyða þessum biðlistum þegar kemur að þjónustu við börn. Biðlistum í heimaþjónustu. En nú má segja að Landspítali Háskólasjúkrahús sé stærsta hjúkrunarheimili í borginni og það langdýrasta per mannsku. Víða eru fleiri biðlistar, víðsvegar í kerfinu sem borgin ber ábyrgð á. Skólamálin eru sérkapitel út af fyrir sig. Borgarstjóri sagði að hægt hafi verið við að bæta í skólana 2016. En hvað kostar að svelta skólana og sérfræði þjónustu á þeirra vegum? Það kostar mikið. Með reglulegu millibili berast skýrslur og kannanir að börnum líði illa í skólan. Skólan aðgreiningar sem meirihluti borgarinnar státa sig af í sífellu er sveltur. Auðvitað á að tryggja að hvert einasta barn sé að fá þjónustu og skólaúrræði við hæfi. Það er aldeilis ekki tilfellið, allavega í ljósi nýlega frétta að barn með djúpstæðan vanda var úthýst úr skólakerfinu. Hvar hinn svokallaði skóli án aðgreiningar þá? Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur margsinnis talað skort á sértækum úrræðum og hversu skólinn í Reykjavík er illa búinn til að sinna börnum með sérstakar þarfir. Foreldrar sem hafa óskað eftir sérúrræðum eða sérstökum stuðningi fyrir börn sín en ekki fengið hafa reynt að tjá sig við borgaryfirvöld og ekki haft erindi sem erfiði. Nú er til dæmis Klettaskóli fullur og 19 börn á biðlista eftir að komast að í Brúarskóla. Borgarstjóri sagði nýlega í fjölmiðli að setja eftir meira fé í skólan. Er það sagt í alvöru? Er borgarmeirihlutinn að skoða nákvæmlega þetta? Og hvað það myndi kosta að bæta þessa hluti? Þetta er spurning. Ef skóla án aðgreiningar á að vera fyrir öll börn þarf að fylgja honum fullnægjandi fjármagn til að hægt sé að bjóða öllum börnum og líka börnum með þroskahömlun og með hegðunarvanda þjónustu við hæfi. Er að ræða þjónustu þroskaþjálfa, iðjuþjálfa, biðlistalaust aðgengi að sálfræðingi, sérkennara, sjúkraþjálfara, hjúkrunarfræðing og náms- og félagsráðgjafa. Það er ekki nóg að þessir hluti líti vel út á blaði. Því svelta fyrirkomulag skóli án aðgreininga er þannig í dag að ákveðin hópur barna með djúpstæðan hegðunarvanda vegna raskana og með væga og miðlungsþroskahömlun eru skikku til að stunda nám í aðstæðum sem ekki henta þeim. Og til að plástra skóla án aðgreiningar er allt mögulegt gert. Sérkennsla er í öllum skólum en borgaryfirvöld hafa hins vegar enga sérkennslustefnu. Engar samræmdar árangursmælingar til að ganga úr skuggum hvort 5 milljarðar á ári sem sérkennslan kostar sé að skila sér til barnanna. Kerfið er dýrt en óskilvirkt. Og mitt í þessu öllu er talað hvað borgin stendur vel. Það er afgangur sem geyma á til mögru árana, sagði borgarstjóri. Öll óvissan sem er framundan. Flugsamgöngur, ferðaþjónustan í óvissu. En börnin, þau geta beðið. Eigum við eitthvað að ræða húsnæðismálin hérna fyrir þá verst settu. 854 umsóknir á biðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði í Reykjavíkurborg. Tæp 500 börn búa undir fátæktarmörkum og tæp 800 börn eru börn foreldra sem eru með fjárhagsaðstoð í Reykjavík.
Vandræði með að fá sálfræðiaðstoð og greiningu, beðið árum saman eftir sálfræðingi, geðlækni, aðstoð meðan ástandið á barninu versnar. Eina leiðin oft að borga mörg 100.000 krónur í einkastofur með einkasálfræðiþjónustu. Ábyrgðin í því að fá hjálpina og komast að því hvar á að sækja hana lögð alfarið á herðar foreldra. Jafnvel þótt allir sem starfa með barninu viti að vandamáli sé til staðar. Sveitarfélagið rekur skóla án aðgreiningar sem ekki fjármagna til þess að aðstoða þessi börn. Ef það fylgir barni fjármagn vegna greiningar, fer það í pott sem ekki endilega notaður í að aðstoða barn. Og þau börn sem þurfa að fara í sérskóla fá það ekki fyrr en allt komið í kalda kol. Og þá bara stundum tímabundið. Ef það eru til einkaúrræði fyrir barnið, hafnar sveitarfélagið því að greiða fyrir það því það passar ekki inn í fjárhagsáætlun og of dýrt. Svona mætti endalaust halda áfram að lesa hörmungar lýsingar. Og mest af þessu sem ég var að lesa núna fengið frá foreldrum sem eru í þessari stöðu. En það ársreikningurinn, skýrsla og umsögn endurskoðenda vegna ársreiknings 2018 og þar kennir sannarlega ýmis að grasa. Þetta eru tölur sem lýsa stöðunni og gera það örugglega vel. Spurningin hins vegar túlkun og hvernig tölulegar upplýsingar eru framreiddar fyrir fólkið. Það ekki allir sem hafa svona pappír á náttborðinu sínu til þess að lesa sér til gagns og gamans. Fagleg og hlutlaus túlkun skiptir því öllu máli. Á hvað minnst og á hvað ekki minnst. Það aldrei þannig að allt sé alslæmt og sumt viðunandi og annað gott. En það sem valdhafar í þessari borg ræða gjarnan það sem gott, kannski smáist líka það sem sleppur til, en það sem í ólestri nefnir þessi meirihluti helst ekki. Og það mér finnst það gert til þess að slá ryki í augu fólks. Láta það halda að sennilega hafa borgarmálin aldrei verið í eins stórkostlegum farveg eins og núna. Ég vil dvelja nú aðeins með góðu leyfi forseta við ákveðin raunveruleika og það eru marg ítrekkar beiðni endurskoðenda innri og ytri að taka á ákveðnum þáttum í borgarkerfinu sem ekki hefur ennþá verið gert. Og athuga skal að nú situr sami borgarstjóri og satt síðasta kjörtímabil og hann hefur því haft fjölmörg tækifæri til að taka til hendinni og laga það sem hann og samferðarfólk hans hafa margsinnis verið beðin að laga af endurskoðendum. En á endurskoðandi hefur bara ekkert verið hlustað. Ábendingar hafa verið hunsaðar og það alvarlegt. Þessi vanræksla og hunsun kom upp á yfirborðið með öflugum hætti þegar að braggamálið opinberaðist. Á þessu eina ári tæpu sem liðið af þessu kjörtímabili hefur hvert máli rekið annað. Valdhafar hafa hins vegar bara klórað sér í hausnum og sagst ekki hafa vitað og ekki haft hugmynd hvernig hlutir hafa verið unnir neðar í stjórnkerfinu. Veit ekki eða við vissum ekki sagt eins og það sé sjálfsagt og eðlilegt að æðstu stjórnendur viti ekki hvað að gerast í stjórnsýslunni. Í braggamálinu vissi borgarstjóri bara ekki neitt. Það var nánast eins og þetta kæmi honum ekki við. Fram hefur komið ítrekað að hefði eldri ábendingum sem lagðar voru fram af innri endurskoðanda fyrst 2015 og aftur 2018 verið teknar alvarlega, þá hefði þetta mál á Nauthólsvegi 100 og fleiri framúrkeyrslumál aldrei orðið. Þar voru skráðar 30 ábendingar og tillögur betrumbætur. Og á þessu vill enginn taka ábyrgð. Smá upprifjun varðar braggan, frávikið, eins og borgarstjóri kallar það. En við erum að tala að hátt í hálfu milljarði var sólundað í ólögbundið verkefni.
Allt brást frá upphafi til enda og verkinu ekki enn lokið. Og í braggamálinu og skýrslu endurskoðanda, innri endurskoðanda staðfest að sveitarstjórnarlög og lög skjalasöfn voru brotin. Háar fjárhæðir greiddar án heimildar. Reglur borgarinu innkaup voru brotnar og gefnar voru upp rangar upplýsingar til borgaráðs. Tölvupóstar og afritum var eitt. Og þetta bara allt sem ég að lesa beint upp úr skýrslunni. Innri endurskoðanda. En hvernig getur þetta verið frávik þegar að fleiri framúrkeyrsluverkefni hafa verið skoðið og sami vandinn komið fram þar? Og af hverju voru þessum ábendingum ekki fylgt eftir, þannig að svona laga myndi ekki aftur endurtaka sig? Voru það mistök? Var það frávik? Eftir að skýrslan 2015 úttektina á skrifstofu eigna og atvinnuþróunar kom út, hvað gerðist þá? Af hverju var ekki tekið á þessum málum? Jú, á einhverjum tímapunkti var myndaður stýrihópur undir forystu borgarritara. Sá lagði víst upp laupan og aðrir 3 hópar settir á laggirnar. Og ég veit ekki meir hvað varð þá. Kannski eru þeir enn að störfum, Guð einn veit. Svo það tölvupóstarnir, það í rauninni allt saman ennþá óupplýst. Eitthvað sem borgarbúa fá aldrei að vita neitt skjalavörslukerfið. En eins og menn muna kannski þá fundust engar upplýsingar samskipti ákveðina aðila í skjalavörslukerfi borgarinnar. Hvorki af sameiginlegu drifum eða möppum. En nú hefur meirihlutanum tekist að þagga þetta mál niður, enda þótt enn séu fjölmörgum spurningum ósvarað. Það hlýtur að vera heilmikill léttir fyrir meirihlutan. Þetta mál skuli nú hafa sofnað í umræðinni. Allir orðnir leiðir á þessu sagt. Lítið þeir líka fyrir umræðinu mathöllina eða önnur framúrkeyrsluverkefni. Þau hafa líka fallið í gleymsku og bara ótrúlega hratt. En það nefnilega þannig að þegar einn stór skandall kemur fyrstur, þá verða þessi minni oft bara léttvægir. Enda þá þegar búið að teygja, hneyksli og reiðitauga borgarbúa til þess ídrasta. En því miður tókst ekki að fá braggamáli rannsakað til fulls. Ekki heldur fékkst fullnægjandi skoðun á embættisfærslum og stjórnsýsluháttum borgarstjóra og borgarritara í tengslu við braggaverkefnið. Sjá má nú og hefur verið staðfest af innri endurskoðun að þar var alvarlega brotalum að ræða. Það var ekki sýnd ábyrgð, samskipti losarleg og í engum tilfelli virtist yfir með setjast niður með undirmönnum og spyrja stöðu verkefna. Og enn má velta fyrir sér hvort misferli var að ræða. En það eru þessi pappírar sem liggja fyrir núna í fyrri umræðu ársreikningur með fylgigögnum og í skýrslu endurskoðenda með þessum gögnum. Þá kemur endurskoðendur, þessi nýju endurskoðendur, akkurat inn á eldri ábendingar og tillögur sem innri endurskoðun hefur ítrekkað minnst á í sínu skýrslum. Þannig að enn og aftur, fyrst 2015, svo 2018, svo 2019, núna enn og aftur verið að tala ábendingar, eldri ábendingar sem ekki hefur verið fylgt aftur. Og í þessum gögnum núna með listar upp vankantar, bæði innri eftirlit og ferli við gerð reikningsskila, fjárhagsupplýsinga og enn og aftur laða fram ábendingar í þeim tilgangi að styrkja innra eftirlit. Og það sem segir einnig, hreinsa til og setja viðunandi verklag eða orðalag úr skýrslu endurskoðenda. Og þetta sjá endurskoðendur, glænýir endurskoðendur sem eru að gera þetta í fyrsta sinn. Þeir sjá ástæðu til að nefna að setja það reglur hvernig tekjur byggingaréttar og lóðar úthlutana eru færðar. Segir orðrétt, það vantar viðunandi verklag til að rýna áhættu á tapi eða mögulega fresta og færa tekjur í heild eða hluta, til dæmis ef ekki hægt að afhenda lóðir þar sem skilyrðum ekki uppfyllt.
Þetta bara í glænýjum pappirum. Og einnig segir, bregðast þarf við 6 ábendingum sem innri endurskoðun reifaði í skýrslu 2018. Bregðast þarf við og það tímanlega, segja nýju endurskoðendurnir. Og setja þar skýrari reglur hvenar viðeigandi að færa eignir og framkvæmdakostnað vegna endurbóta og viðhalds. Enn og aftur verið að segja sömu hlutina og hvað í 3. sinn eða oftar. Og endurskoðendur núna sjá ástæðu til að nefna sérstaklega að gerðar eru kröfur að stjórnsýslu skoðun sé í samræmi við reglur fjármál sveitarfélaga, ábyrga fjármálastjórn og upplýsingaskyldu sveitarfélaga. Og í ljósi niðurstaðnum úttektir innri endurskoðun á Nauthólsvegi 100 benda hinni glænýju endurskoðendur á að bæta þarf eftirfylgni með ábendingum eftirlitsaðila, svo sem innra eða ytri endurskoðenda. Enn og aftur verið að benda á það sem hefði geta verið búið að laga fyrir lifandis löngu. Hvers átt á að þurfa að segja þetta? Og hvað þarf til þess að þetta komist í framkvæmd? Meiri gagnrýni kemur fram í þessu nýju gögnum. Til dæmis hvað tekur langan tíma að taka á þessum ábendingu segir og tillögum. Og þeir leggja til að fundin verði miðlægur ábyrgðaraðili sem safnar saman athugasemdum frá eftirlitsaðilum, fylgir eftir með þeim einingum borgarinnar sem athugasemdina beinast að og upplýsi borgarstjóra eða borgara á reglulegum framgang mála. Hversu nákvæmt þarf þetta að vera? Þetta matað ofan í borgarstjórn og valdhafa hér. Smáatriðum. Og gott betur segir, upplýsa á borgaráð reglulega framgang mála. Var þetta ekki vitað? Það er náttúrulega eitthvað sem maður skildi halda þyrfti ekki að taka fram við stjórnanda og stjórnendur sem hafa verið hérna með valdasprótan í 8-10 ár. Og það alvarlegast öllu, svo við gleymum því nú kannski ekki alveg, að það voru tilfelli þar sem peningum var eytt án heimildar og borgarráð var platað. Borgarráð fékk rangar upplýsingar. Og svo farið að tala málaferli og skaðabótakröfur. Endurskoðendur núna nefna skýrslu sinni málaferli og ágreiningsefni sem borgin stendur í sem leitt gætu til skaðabótakrafna á hendur borginni. Og dæmi úr skýrslunni yfirstandandi dómsmál vegna akstursútboðs frá árinu 2010 fyrir liggur að strætó og hefur verið dæmt skaðabótaskylt í málinu en ekki liggur fyrir fjárhæð skaðabóta. Og aðeins að félagsbústaðum. Það ekki annað hægt. Þeir fjalla rekstrahæfi félagsbústaða og athygli vakin á því að rekstur félagsbústaða á árinu 2018 stendur ekki undir afborgun lána. Samkvæmt eigendastefnu félagsins skal rekstur þess vera sjálfbær og grípa þar því til aðgerða til að snúa þeirri þróun við. Auka þar tekjur 3-5% á árinu 2019 til að rekstur félagsins standi undir sér. Er það raunhæft, spyr ég, raunhæft að þetta fyrirtæki sé sjálfbært og hvað á að fara að hækka leigu hjá bláfátæku fólki? Fólk sem getur ekki á þessum markaði sem hér ríkir greitt leigu þessna sækjum hjá félagsbústöðum. Ég held að það gangi bara ekki upp. Hækka leigu og jú, kannski koma með stuðning á móti en það þarf líka að taka þann stuðning einhvers staðar frá. Hér verður að finna einhver aðra leiðir. Það þarf að breyta hér eitthvað í grunninum. Þetta getur ekki haldið svona áfram. Að hækka leigu hjá þessum hópi. Og þeir nefna líka sem áður hefur komið fram hér í fyrri ræðum þessum reikningsskila aðferðum félagsbústaði við mat á fasteignum í útleigu. Þetta náttúrulega mjög ruglislegt fyrir fólk, annars vegar virðist allt vera í glimrandi hagnaði, en síðan raunveruleikinn auðvitað þegar maður horfir á hina hliðina að það allt í bullandi tapi. Forseti, kæra borgarstjórn. Ég hef reifað hér atriði úr skýrslu og umsögnum endurskoðenda með ársskýrslu 2018.
þau atriði sem okkur í Flokki fólksins þykja mikilvæg og tengingu þeirra við þau málefni sem við höfum verið að berjast fyrir á þessu tæpa ári. Ég vil og við viljum réttlæti fyrir alla í þessari borg. Nú er fyrsta árið okkar hérna saman að því að verða lokið og mér hefur ekki líkað það sem hefur komið hér upp á yfirborðið. Hvernig milljónum hefur sólundað síðustu ár í allskyns vitleysu. Milljónir sem gæti hafa verið varið til að fjölga úrræðum fyrir börn, til að taka á biðlistum, leysa mannekluvandann og fleiri brýn verkefni. Ýmislegt er reynt af þessu meirihluta líka til þess að þagga niður í okkur í minnihlutanum. Það er ýmsar aðferðir notaðar. Sumar hverja bara býsna harkalegar. Við erum snubruð og gagnrýnd fyrir að gagnrýna, gagnrýnd fyrir að spyrja erfiðra spurninga og snubruð stundum stoppuð af með hörku þegar við erum að uppfylla okkar lögbundna hlutverk sem er að veita aðhald og sinna eftirliti. Prófum að víxla þessum hlutverkum, rétt sem snöggvast. Meirihluta fulltrúar seti sig í spor minnihluta fulltrúa núna. Myndu þið bara þegja? Myndu ekki segja orð? Væri bara allt í gúti og góðu? Þið hefðu ekki sagt neitt þegar hver skýrslan kom á fætur annari frá innri endurskoðanda. Braggan, mathöllin, persónuvernd. Ekki orð, það hefði ekki komið orð. Bara þið hefðu þagað ef við prófum að ímynda okkur að þið væruð í minnihluta sem hér sita. Ég veit það ekki. Ég er ekki þessi meðvirka mannskja. Ég þoli illa óreiðu, sukk og ábyrgðarleysi með peninga borgarbúa. Þoli ekki hvíta lygi þegar verið að fegra hluti langt umfram raunveruleikann til að slá ryki í augu fólks. Gerir maður mistök sem mannskja eða valdhafi, standi maður sill í starfi, sofni á verðinum, sofi fljótanda feigðarósi, þá bara viðurkenni maður það og reynir að fremsta megna bæta fyrir það og sjá til þess að gerist ekki aftur. Maður tekur ábyrgð. Maður varpar ekki frá sér ábyrgð eða finnst hlutirnir bara léttvægir. Stundum þarf maður líka að þekkja sinn vitjunartíma. Forseti, góða borgarstjórn, þakka góða áheyrn. Þá er borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Ekki að fleiri óska eftir þetta málsindi þessum lið og er því umræðu lokið. Bókun hefur verið boðuð. Málinu er vísað til annar umræðu. Borgarstjórnar ef enginn hefur andmælum. Svo er ekki. Bókan boður. Hvað segirðu? Það er ekki að greiða atkvæði það. Það hefur enginn andmælum. Já, ok. Er enginn andmælum? Er borgarfulltrúar tilbúin með bókun til að lesa upp? Ég skal lesa. Já, ef að borgarfulltrúar tilbúin þá myndi þá setja þið ekki það. Já, gjör það svo vel. Borgarfulltrúar Heiðsdóttir tekur til máls til að lesa bók. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Mér finnst góður bragur að því að lesa alltaf bókanir í lokferðs dagskrárliðar þannig að þetta komi hér í samfell og samhengi fyrir þá sem eru að horfa og hlusta á borgarstjórnarfundi. Hér kemur bókun mín við fyrri umræðu ársreikning Reykjavíkurborgar 2018 og hefst lesturum með leyfi forseta. Ég hef tekið ákvörðun undirrita ekki ársreikning Reykjavíkur fyrir árið 2018 fyrir en túlkunar ágreiningur fjárútlát umfram heimildir borgarráðs og borgarstjórnar liggur fyrir. Því hefur verið haldið fram að við undirritum kjöruna fulltrúa ársreikning fáist uppávantaðar fjárheimildir. Því hafna ég alferðið og spyr í leiðinni hvers vegna eru þá sveitarfélög að setja sér fjárhagsáætlun og ríki fjárlög. Þessi aðferð skapar hættulegt fordæmi og freistnivanda fyrir kjörina fulltrúa til framtíðar verði hún samþykkt í ársreikningi Reykjavíkur fyrir árið 2018.
Beðið er eftir lögfræðiáliti ósk sjálfstæðismanni borgarstjórn þess efnis. Síðasti séns til að birta borgarfulltrúunum álitið er á borgarráðsfundi á fimmtudaginn. Seinni umræða ársreikningsins fer fram að viku liðinni. Við Söðungstöld hefur lokið máli sínu á þessu bókun. Fleiri hafa ekki gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Eyþór Lagstall Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við byrjum að taka undir orð forseta Páll Bartósek Outlook sem hann hafði upp daginn. Það er erfitt að leita í Outlook, þess vegna er að leita í Outlook núna. Bókun okkar vegna fyrir umröðum ársreikning Reykjavíkurborgar 2018 er svohljóðandi. Tekjur Reykjavíkurborgar hafa aldrei verið meiri, enda skattar í hámarki og gjöld í hæstu hæðum. Afkoma borgarinnar er þó talsvert lakari en árið 2017, enda vaxa að gjöldin hratt. Launakostnaður vex 10% milli ára af reglulegum rekstri. Annar rekstrakostnaður vex 8%. Það vekur sérstaka athygli að skuldir borgarinnar halda áfram að vaxa í góðæri. Skuldir borgarsjóðs hækka 8 milljarða og eru 108 milljarður áramót. Heildarskuldir borgarinnar hækka enn meira eða 25 milljarða og eru 324 milljarðar í lok síðasta árs. Það er hækkun rúma 2 milljarða mánuði árið 2018. Þetta gerist á sama tíma og ríkissjóður lækkar skuldir sínar. Afgangur af rekstri dugar ekki fyrir fjárfestingum og fjármagnskostnaðar borgarinnar snarhækkar á milli ára. Áskilum okkur rétt til að bóka. Já, bókan er rétt áskildur. Þá sýnist fórst ekki fyrir tilbúinum borgarinnar þessu sinni og er til gengið til næsta liðar á dagskrá, sem er dagskrálið 2 tillögur stýrihóps endurskipulagningu og framtíðarskipan fyrir hverfisráð saman við 24. lið fundargerðar borgarráðs 2. maí 2019. Til máls tekur Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti bar upp ársreikninginn til að vísa honum til annarrar umræðu ef enginn hreyfði andmælum. Forseti heyrði ekki neitt að hann hreyfði andmælum og svo lítið á að málið sé samþykkt. Gjörðu svo vel, Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, kæra borgarstjórn, góðu íbúar Reykjavíkurborgar. Í dag er gleðidagur. Í dag erum við að ræða framtíðarskipan íbúaráða í borginni og vonandi samþykkja. Í dag erum við að stíga mikilvæg skref í átt að auknu lýðræði og valddreifingu. Því er þetta góður dagur. Ferillinn í tengslum við þetta mál, í tengslum við það að við erum hér komið með þessar tillögur að nýjum íbúaráðum hófst af því að stýrihópur endurskipulagningu og framtíðarskipan fyrir hverfisráð var settur á laggirnar í mannréttinda- og lýðræðisráði þann 13. september 2018. Stýrihópurinn byrjaði á því að kynna sér það vinnu sem hafði verið unnin í tengslum við hverfisráðin. Árið 2016 gerði innri endurskoðun úttekt á hverfisráðunum. Hluti af þeirri endurskoðun var viðhorfskönnun sem send var á fyrirfram skilgreinda markhóp þeirra sem best þekkja til starfsemi þeirra. Megin skilaboðin sem komu úr þeirri könnun voru að þáverandi fyrirkomulag hverfisráða hafi ekki gengið upp af margvíslegum ástæðum. Til dæmis að þau hefðu óskýrt hlutverk, væru ósýnileg og valdalaus. Til að ná utan það hvernig breyta mætti hverfisráðunum til þess að þau gætu uppfyllt sitt hlutverk og ná þeim markmiðum sem þeim var ætlað, var unnin skýrsla framtíðarsýn hverfisráða á vettvangi stjórnkerfis og lýðræðisráðs, sem síðan hefur verið sameinað í mannréttinda- og lýðræðisráð. Vikurnar eftir að stýrihópurinn var settur á laggirnar voru haldnir margir samráðsfundir með borgarbúum í hverfum borgarinnar. Þar var sérstaklega rætt hvernig best væri að ná þeim markmiðum sem sett höfðu verið fram í fyrrnefndum gögnum og sú umræða sem þar fór fram var lögð til grundvallar vinnu ráðsins. 13. nóvember 2018 skilaði hópurinn drögum að tillögum til borgarráðs sem sendar voru í umsagnarferli.
Unnið var úr þeim umsögnum og í kjölfarið voru haldnir fundir með öllum sviðsstjórum til að ræða fyrirliggjandi drög sem tóku svo enn frekar breytingum með tilliti til athugasemda sem framkomu á þeim fundum. Drög að tillögum voru svo kynnt fyrir Mannréttinda- og lýðræðisráði 11. apríl 2018 og svo í kjölfarið fyrir borgarráði. Þar voru í Mannréttinda- og lýðræðisráði voru fulltrúar ráðsins hvattir til að kynna efni fyrir sínum flokkum og senda stýrihópnum athugasemdir ef einhverjar voru. Nokkrar athugasemdir bárust og var tekið tillit til þeirra. Því eru þessar tillögur komnar hingað og hafa þær tekið miklum breytingum undanfarna mánuði í góðu samráði við borgarbúa, embættismenn og ykkur stjórnmálafólk. Okkar verkefni var að styrkja ráðin, auka við valddreifingu og valdeflingu í lýðræði borgarinnar. Meginniðurstöður eru þær að lagt til að stofna til tilraunaverkefnis út árið 2020. Stýrihópurinn starfi áfram og fylgi eftir störfum ráðana og leggi til næstu skref við lok tilraunaverkefnisins. Í tilraunaverkefninu er lagt til að stofna 9 íbúaráð og breyta þar með heiti ráðana og fækka þeim um 1. Hvert ráð yrði skipað 6 fulltrúum. Í drögunum sem lögð voru fram í nóvember var lagt til að fækka ráðunum í 7, en það mætti mikilli andstöðu úr ýmsum áttum og því er verið að leggja eingöngu til fækkunum 1 ráð frá þeim 10 sem hafa verið í fyrra skipulagi. Við hlustuðum. Þó viljum við ítreka að það gæti verið ástæða til að skoða frekari fækkun með tíð og tíma í takt við þróun hverfana og eftir því hvernig aðstæður þeirra breytast. Eitt aðal markmið þess að hafa íbúaráð sem þessi er að auka upplýsingagjöf og minnka núning milli stjórnsýslunar og íbúa í hverfunum. Það er gert með betri samskiptum, upplýsingagjöf í báðar áttir og samstarfi. Og því er mikilvægt að fjöldi ráðana taki mið af aðstæðum á hverjum tíma. Lagt til að fundir ráðana verði að jöfnu opnir. En áður var það ekki raunin, þó svo að fundir einhverja ráði hafi í raun verið opnir. Annað nýmæli er að íbúar í hverfum geti sett mál á dagskrá fundana. Með þessu móti er auðveldara fyrir íbúa borgarna að fylgja eftir störfum sinna fulltrúa í hverfunum og koma sín sjónarmiðum á framfæri. Hér er verið að styrkja hlutverk þeirra sem samstarfsvettvangs innan hverfana og sem vettvangs staðbundinnar upplýsingamiðlunar. Í tillögunum er skerpt á hlutverkum og verkefnum íbúaráðana í takt við það markmið að ráðin hafi skýrt hlutverk og vinni betur með stjórnsýslunni. Útfærslan á því hefur verið unnin í miklu og góðu samráði við sviðsstjóra sem hafa fengið tækifæri til að koma með athugasemdir á mismunandi stigum málsins. Það er lagt til að ráðin komi áfram að úthlutun styrkja úr hverfissjóði og forvarnasjóði en að hverfisráðspottar renni inn í hverfissjóð til að einfalda úthlutun styrkja. Hvet ykkur til að kynna ykkur frekari skipulag í tillögunum sem að liggja fyrir, en ég ætla ekki að fara frekar yfir þau hér. Lagt til að það verði settur saman bakhópur fyrir hvert íbúaráð, þar sem sitji mikilvægir aðilar hvers hverfis, svo sem hagsmunasamtök, félagasamtök, eldhugar í hverfunum og tengiliðir vegna veitingu þjónustu Reykjavíkurborgar. Hér er hugmyndin að styrkja það hlutverk ráðana að ýta undir góð samskipti innan hverfis og þetta styrkir ráðin jafnframt sem upplýsingaleið milli hverfana og stjórnsýslunar. Fulltrúar bakhópsins fái fundarboð ráðana til að geta mætt að fundi þegar málefni sem sérstaklega snerta þá eru til umfjöllunar. Lagt til að utanumhald öll ráðin verði samræmt í miðlægri stjórnsýslu, en ein slík staðsett miðlægt í borginni getur fylgt eftir málum ráðana. Þetta telur við í stýrihópnum að muni styrkja ráðin. Það er mælst til þess að skipaður verði tengiliður við þjónustumiðstöðvarnar til að tryggja áframhaldandi góð samskipti og tengsl við þær. Fulltrúanum verði sérstaklega boðið að sitja fundi ráðana. Einnig er lagt til að tengiliðir sviða við ráðin verði skipaðir, en það hefur áður verið gert á sumum sviðum. Þar hefur það gefist vel og bætt þjónustu við ráðin og samskipti milli stjórnsýslu og ráðana.
Lagt til að fulltrúar ráðanna fái fræðslu við upphaf kjörtímabils til að þekkja vel sitt umboð og valdsvið, verkefni og hafi grunnþekkingu á stjórnsýslunni. Þekking á kerfinu valdeflandi og hjálpa ráðunum að starfrækja sitt hlutverk. Hingað til hefur verið skipað í ráðin eftir skiptingu í meirihluta og minnihluta í borgarstjórn og allir fulltrúar verið kjörnir af borgarstjórn. Þá var raunin stundum svo að fulltrúar hverfisráða komu úr allt öðrum hverfum en þeim sem þeir voru fulltrúar fyrir. Nú ætlum við að breyta þessu. Af 6 fulltrúum íbúaráðana lagt til að helmingur komi beint úr hverfunum alveg óháð kjöri borgarstjórnar. Þar af 1 skipaður af foreldrafélögum, 1 skipaður af íbúasamtökum og 1 valinn af handahófi eða það sem kallast að vera slembuvalinn. 3 fulltrúar væru kjörnir af borgarstjórn en þar ættu eingöngu 2 eða þyrftu eingöngu 2 að vera kjörnir fulltrúar. Sá 3. gæti vel verið fulltrúr hverfunu. Sterk krafa var að minnstakosti 1 borgarfulltrúr sæti í hverju ráði og kom svo krafa fram sérstaklega á samráðsfundunum. Við vonum í stýrihópnum að flokkarnir leggja sig fram við að koma til móts við þetta. Farið fram á það að fulltrúar íbúaráðana komi úr hverfunum sjálfum. Með því að fara frá fyrra fyrirkomulagi þar sem allir fulltrúar voru kjörnir af borgarstjórn en þó halda inni að minnstakosti 2 kjörnum fulltrúum verið að koma til móts við óskir og markmiðum að valdefla íbúa í hverfunum og gefa grasrótarsamtökum þar meira vægi en styrkja jafnframt tengslin við borgarstjórn. Með því að auka vægi almennra íbúa í ráðunum við að tryggja að hverfisráðin séu aðhald fyrir borgarstjórn og að þau endurspegli vilja íbúa. Hér við að ganga svo langt að helmingur fulltrúana verði íbúar úr hverfunum sem algjörlega óháðir pólitískum öflum og að eingöngu 3 ráðsins séu kjörnir af borgarstjórn. Séu kjörnir fulltrúar. Í ráðinu verða fulltrúar grasrótarsamtaka en það var líka vilji til að ná til þess hóps íbúa sem ekki virkir í grasrótarsamtökum eða stjórnmálaflokkum. 2 leiðir komu til greina til að koma til móts við þá kröfu. Önnur bein íbúakosning. Hin að velja fólk af handahófi úr borgarhlutunum. Ýmislegt mælir gegn beinni íbúakosningu. Þar á meðal hætta á kosningaþreytu íbúa og vandamál sem tengjast kostnaði við kynningarvinnu sem gæti gert þeim hærra undir höfði sem hafa góð ráð. Einnig hætta á því að þeir einstaklingar sem gefur kost á sér sé fólk sem nú þegar hefur sterkar rödd í samfélaginu, séu jafnvel þekktir stjórnmálamenn og hafi þar með rödd nú þegar. Í stað beinna íbúakosninga leggur stýrihópurinn til að gerðar verði tilraunir með að velja fólk af handahófi úr borgarhlutunum. Hér við að stíga skref í þá átt að gera tilraun með að gera slembuvalinn fulltrúa af fullgildum meðlimum allra íbúaráða og það stórt og spennandi skref. Slembuval aðferð sem hefur verið reynd á ýmsan hátt með góðum árangri víðs vegar erlendis. Nærtækt dæmi slíkt kviðdómar í Bandaríkjunum, en fjölmörg önnur dæmi til og fer þeim fjölgandi. Allt frá stórum landsþingum á Írlandi sem ræða stjórnarskráratkvæði yfir í svokallaðar rökræðukannanir sem farið hafa fram víðsvegar heim og taka afmörkuðum málum. Að ógleymdum þjóðfundunum 2 sem haldnir voru hér á landi árið 2009 og 2010. Valið væri fólk af handahófi úr borgarhlutunum. Þeim var gerð grein fyrir þeim skildum sem seta í ráðinu fylgdi og þeim þá frjálst að hafna sæti. Ef viðkomandi hafnar sæti þá næsta aðila úr hópi slembuvaldra boðið að taka sæti í ráðinu. Þessi aðferð hefur marga kosti. Hún laðar að fólk með fjölbreytt sjónarmið að borðinu og dregur þar með úr einsleitni. Hún gerir jaðarhópum og öðrum þeim sem síður taka þátt í pólitísku starfi kleift að hafa áhrif. Slembuval getur þannig stuðlað að aukinni stjórnmálaþátttöku fólk sem hefur áhuga á stjórnmálum eða á nærumhverfinu en ekki tilbúið að feta þann veg sem flokkspólitískt stjórnmálaumhverfi hefur skapað. Ég tel slembuval vera framtíðina í lýðræði þar sem við náum með þessari valaðferð til fólk sem hefði ellegar mögulega ekki dottið í hug að bjóða sig fram. Með þessari aðferð hægt að ná til þverskurðar samfélagsins að hátt sem stjórnmálaflokkum tekst oftast ekki. Með þessari aðferð hægt að ná til fólks sem myndi ekki bjóða sig fram í íbúasamtök, foreldrafélög, íþróttafélög eða annan slíkan félagsskap. Við þurfum í lýðræðinu ekki bara að heyra raddir fólksins sem vill bjóða sig fram, sem vill taka þátt,
Við þurfum að heyra raddir þeirra sem gera það ekki. Slembival leið til að auka fjölbreytileika meðal fulltrúa borgarbúa, auka fjölbreytileika þeirra sem hafa áhrif á þróun þessarar borgar. Í síbreytilegu samfélagi þar sem samskipti og lífshættir okkar þróast á miklum hraða, til þetta vera áhugaverða leið og róttæka tilraun í átt að enn öflugra lýðræði. Því lýðræði ekki komið á enda stað og það ekki síður hlutverk borgar og sveitarstjórna að þróa það áfram, einmitt til þess að ná að endurspegla fjölbreytileika íbúana. Við ákváðum að gæðin skyldu skipta meira máli en að klára máli innan þess tímaramma sem settur var áður en hið umfangsmikla samráðsferli var ákveðið. Við ákváðum að hlusta. Við ákváðum að vinna þetta lýðræðisverkefni út frá lýðræðislegum sjónarmiðum. Lýðræði tekur tíma, en þetta hefur gengið vel þrátt fyrir gríðarlega vandasamt verkefni. Ég vil þakka starfsfólki Mannréttindaskrifstofu fyrir utanumhaldið störf stýrihópsins og ég vil enda á því að þakka stýrihópnum kærlega fyrir samstarfið sem hefur verið farsælt og uppbyggilegt. Til hamingju Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næst hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar og það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, nú liðið heilt ár frá því að hverfisráðin voru lögð niður og vinn við nýja framtíðarsýn þessara hverfisráða núna fyrst að ljúka, árið síðar eins og ég sagði. Þetta hefur komið niður á ýmsum þáttum hvað varðar hverfin því að ekkert hefur komið í staðinn og ekki ljós hvenær hverfisráðin verða fullmönnuð og takja fullu til starfa. Ég geri athugasemd við eitt í þessari tillögu sem að hér komið fram og það þetta slembival. Mér fannst dálítið sérkennileg þessi rök Dóru Bjartar Guðjónsdóttur sem að hefur leitt þessa vinnu að við myndum auka fjölbreytnina með slembivali og við myndum sennilega fá fulltrúa sem ekki býður sig fram í íbúaráð eða í íþróttafélögin eða í foreldrafélögin og svo framvegis. Þá þetta fólk virkilega líklegt til þess að vilja taka sæti í hverfisráði eða vill ekki bjóða sig fram í þau félagsamtök sem eru starfandi fyrir í hverfunum? Ég hefði haldið að bein kosning íbúa hefði verið miklu lýðræðislegri. Við hefðum útvíkkað lýðræðið með því að fara þá leið. Það hefði verið hægt að gera með rafrænum hætti. Þá hefðum við líka fengið fólk sem hefði áhuga á málefnum hverfisins, hefði jafnvel þekkingu á þeim og var reiðubúið til þess að eyða sínum kröftum fyrir íbúa þess svæðis þar sem þeir búa. Ég spyr Dóru Björt að því hvort það hafi verið kannað í þessari vinnu, hvort væri betur fallið slembival eða bein kosning íbúa, hvort það hafi verið starfandi einhver ráðgjafi sem hefur þekkingu á beinni íbúakosningu versus fagmann sem var ykkur til hals og traus sem var að predika hér fyrir slembivali og sagðist hafa sérstaka fagþekkingu á því. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu, lokið að veita andsvar. Næst óskað eftir að taka til mál Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur, við sósíalistar fögnum auðvitað öllu því sem að færi valdið nær borgarbúum og svona eru miklir fylgjendur slembivals og á þeim forsendum að þá teljum við svona ekki eðlilegt að helmingur ráðsins, þar að segja 3 fulltrúar séu kosnir af borgarstjórn, sem sagt pólitísk skipaðir og við teljum út frá þeim forsendum að sé nóg að einn kjörinn fulltrúi sé í ráðinni til að tryggja þessa tengingu við borgarstjórna því að við erum að tala íbúaráð og teljum náttúrulega til að tryggja að ráðin endurspegli íbúana þá viljum við náttúrulega að íbúarnir sé stærsti hluti ráðana en ekki að helmingurinn sé pólitískt í rauninni skipaðir. Svona varðandi slembivall að þá hefur það reynst vel til dæmis í
okkar flokki í málefnastarfi. Við höfum fengið þarna raddir á borðinu og þar sem að fólk hefur svona einmitt skýrt frá því að það kannski hefði einmitt ekki tekið þátt í svona starfi nema að hafa fengið í rauninni þetta boð og svona taldi sig kannski ekki alltaf vita nógu mikið málefnin fyrir en það var boðið að taka þátt og þá eru ýmis sjónarmið sem að hafa komið fram og það hefur reynst vel hjá okkur. En ég já, við sósíalistar viljum einmitt leggja áherslu á að það séu fleiri bara íbúar en ekki kjörnir fulltrúar eða einhver sem kosin af borgarstjórninni í íbúaráðin og ég þá með breytingatillögu við lið tillögu sem sagt númer 3 sem rauninni byggir á því að fækka fulltrúum sem kosnir eru af borgarstjórn í íbúðaráðin úr 3 og niður í 1 og fjölga þá slembuvöldum fulltrúum frá 1 upp í 3. Þannig að rauninni það séu íbúar að koma inn í staðinn fyrir pólitísk kjörna fulltrúa og ráðið velji sér þá formann sjálft til að svona efla ráðið og ákvarðanatöku þeirra og valdefla ráðið í stað þess að formaðurinn sé valinn af borgarstjórn. Og við nefnum hér að það er náttúrulega jákvætt að pólitísk kjörnir fulltrúar íbúðaráðanna skuli hafa sterka tengingu við svæðið, helst með eigin búsetu. En leggjum einmitt áherslu á að með slembuvali að það geti verið valdeflandi að gefa þeim sem að kannski hafi ekki haft færi á pólitískri þátttöku áður svona tækifæri til að koma sínum sjónarmiðum á framfæri. Og þannig að já, við leggjum áherslu á þetta og ég mun þá senda þetta inn. En annars bara frábært að þetta sé komið í gang og svo náttúrulega þetta raunin sett fram sem tilraunaverkefni, þannig að alltaf hægt að þá vonandi koma að þeim breytingum eða bætingum sem það þarf að koma að ef að einhverja verða. Já, ég ætla ekki að segja meira að sinni. Þá verður borgarfulltrúi Sanna Margrét Ómarsdóttir lokið máli sínu. Næst er óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarstjórn tilheyrendur. Já, þetta er nú búið að taka heilt ár þessi vinna. Það má eiginlega segja það að fjallið hafi tekið ósótt og fættist lítið mús því að þetta er nánast óbreytt eins og þetta var, þannig ég skil nú ekki út að hverju þurfti þennan heila starfshóp til þess fyrst að leggja niður ráðin sem þau voru að vísa ekki lögð niður því að fólk hélt nú umbúðu sínu þannig síðan launalaust en eina sem að svona róttækjabreytingin í þessu er þetta slembival sem að ég til alls ekki til bóta því að þegar fólk er nú umhugað hverfi sín eða umhverfi eða eitthvað annað þá gefur það nú venjulega kost á sig sjálft. Ég held að Íslendingar séu nú það vel upplýstir og eru nú það vel internet tengdir að þau þurfa nú ekki að sækja þá inn í stofu til að taka þátt í hverfaráðum. En þetta er nú eitthvað þannig að ég fór nú á eitt svona fund og þetta mætti nú mjög mikill andstöðu. Það var þarna fulltrúi sem var mjög tengdur einum stjórnmálaflokk og hafði setið á lista sem hafði þetta algjörlega á stefnuskrá sinni og að mig minnir hafi skrifað einhverja ritgerð slembuúrtök og hélt þessari skoðun mjög áfram. Úr því að verða að tala það þurfi aðeins að aftengja pólitíkina þessum hverfaráðum þá finnst mér mjög einkennilegt að eitt stjórnmálaflokkur hafi komið þessu áhugamáli sínu alla leið inn í hverfaráð Reykjavíkur svona út af því að þetta er gert svona í ykkur ljósi þess að það eigi að aftengja hér allt en það verður ágætt þegar það verður komið slembiúrtak hér inn í hverfaráðin og það verður með fullri virðingu fyrir öllum borgarbúum farið að sækja þetta fólk sem er valið með slembúrtaki en sem betur fer gerir nú starfshópur sig grein fyrir því að það er nú kannski ekki allir sem vilja taka þátt í þessu og ég heyrði að formaður starfshópsins kynnti það að það væri hægt að beita neitunarvaldi. Þess vegna væri kannski fróðlegt fyrir okkur í borgarstjórn og almenning að vita það hvernig þetta slembúrtak á að fara fram, hvort þetta sé eitthvað bingo á netinu eða
eða hvernig það og ef það neitunarvald og neitunarvald, þetta jú 9 hverfaráð sem á að beita slembúrtaki á, hvort að þetta verði bara ekki ykkur hringavillis ef allir segja nú nei, hvort það verði ekki erfitt bara yfir höfuð að manna þetta fyrir rest. Því að þar sem á að vera árangur verður að vera vilji. Þannig að þetta náttúrulega bara svona eins og annað í stílnum sem að hefur byrst okkur en ég ætla bara að lýsa því yfir að loksins eru allavega hverfaráðin sér til enda í því að hverfaráðin eins og þau voru eru að koma aftur sem betur fer því að ég hef mikla trú á hverfaráðunum. Þar grasrótin í hverfunum. Og mér fannst þetta nú á sínu tíma vera nokkurs konar aðförað útkverfum Reykjavíkurborgar því að þetta var tekið niður með einu pennastriki og einstundum upp í Grafarvogi var starfandi hverfaráð alveg óskaplega öflugt og kom ýmsu til leiðar og var mjög virt í því að þrýsta á borgina að koma þar til dæmis upp íþróttaaðstöðu fyrir börn. Algjörlega hreinti fyrirmyndar sem kannski ekki hefði verið svona hröð uppbygging á hefði ekki einmitt verið fyrir dugmikið hverfaráð. Þannig að ég fagna því að það sé búið að bakka með þessa ákvörðun að leggja hverfaráðin niður. Ég vil líka aðeins minnast á það að það var nú stofnað heilt ráð á síðasta kjörtímabili sem átti að hafa það á stefnuskrá sinni að endurskoða og endurmeta hlutverk hverfaráða. Það tók nú heilt kjörtímabil að vinna þá vinnu og þeirri vinnu var nú ekki lokið þegar kom að reglulegum borgarstjórnarkosningum. Þannig að oddviti Pírata í þessum meirihluta tók nú við því kefli af kollega sínum í Pírataflokknum í meirihlutanum sem féll í síðustu borgarstjórnarkosningum. En nú árliðið, það eru 3 ár eftir að þessu kjörtímabili og ég vil bara segja það alveg svöra. Ég verð spennt að fylgjast með nýja lottóun á Íslandi, hverða verður sem velst í slembúrtaki í hverfaráð og hvað verða margir sem segja nei og hvernig þetta fram ekki búið útskýra en þetta verður spennandi, kannski verður þetta mismunandi eftir hverfum, hvernig þetta slembúrtak heppnast en það kannski líka að gera tilraunir 5 til 8 til 10 tilraunir þar til ykkur segir já við slembúrtakinu. Því það neyðir engin neitt svona í ykkur slembúrtaki ef að viðkomandi hefur ekki áhuga á því. Alls ekki. Og það besta fyrir borgin það að þessi raðal kæmu sem flestir úr öflugum grasrótarsamtökum í hverfunum. Því þar frumkrafturinn og þar eldmóðurinn fyrir því að vinna vel fyrir hverfið sitt. Að vinna vel fyrir hverfið sitt. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir óska eftir að veita andsvar ræðu hennar. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Það athyglisvert að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi fari í einstaka mann og dragi hann út fyrir allt og segja hann ábyrgan fyrir því að slembivalna við ratað inn í þessa stefnu okkar sem liggur hér til samþykktir í dag. En líklega hún bara rökþrota, eins og hún þreytist ekki á að benda á þegar hún gagnrýnir ræður annara, svo öfugsnúið sem það En staðreyndin þetta svo að það hafa margir þetta sinni stefnuskrá, pólitískir flokkar, sósíalistar, Píratar, Vinstri græn, allt eru þetta flokkar sem hafa slembival. Við eigum að gera tilraunir með lýðræðið. Það það sem við sjáum hér núna og það svo sem líka skrítið að borgarfulltrúin sé að gagnrýna kjörna fulltrúa í pólitískum flokkum fyrir það eitt að framfylgja stefnu síns flokks. Líklega eigum við bara öll vera miðflokksmenn. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórnar tilheyrendur. Gaman að fá þetta ansvar. Ég ætla nú bara að lýsa því yfir hér úr þessu ræðustól að lýðræðið ekki tilraunadýr því miður, þó að vinstri menn vilji það gjarnan. Lýðræðið nefnilega eitthvað sem ekki hægt að gera tilraunir með. Enda hefur það sannast margoft í kosningum og annað, það mjög fastar skorður í kringum allt slíkt. Því lýðræðið hvorki til sölu né fæst keypt,
lýðræðið áunninn réttur sem við lýðræðið samfélagum áunnið okkur. Og það ekki hægt að gera tilraunir með lýðræðið. Munið þið síðast þegar vinstrimenn gerðu tilraunir með lýðræðið þegar stjórnlagaþingskosningi var? Hvað varð það? Gerfi lýðræðið sem þarf að viðhaft? Jú, kosningarnar voru dæmdar ólöglegar. Út af því að lýðræðið ekki tilraunadýr. Það málið. En auðvitað hlaut borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur að koma hér upp því að verja sinn mann því að nú það upplýst í hvað flokki þessi maður eða þessi einstaklingur. Ég sagði það ekki. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttur gerði það upplýst. En ég fór á einn fund, undirbúningsfund þarna hjá þessum undirbúningshópi og þar var þetta mál með slembivali keyrt mjög áfram af þeim fulltrúa og ég spurði í kjölfarið á þeim íbúðaráðsfundi eða þessu kynningafundi hvernig óskopunum stendur á því að einn stjórnmálaflokkur fái þessa sterku rödd inn í þessum þverpólitískt skipaða starfshópi. Ég var alveg undrandi með það hvernig þessum sjónarmiðum var haldið á lofti þarna á þessu fundi sem fór á upp í Grái. Ég var alveg undrandi á því hvað sú rödd var sterk og það hefur skilað sér. Ef þú ert nógu ákveðin í að halda ákveðnu sjónarmiðum áfram, þreyta þá sem eru kjörnir til þess að halda utan um svona hóp, þá nærðu þínum skoðunum í gegn og það tókst. Það tókst í þessu tilfelli. Vigdís Hauksdóttir lokið að svara ansvari, veitir á ansvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir. Já, forseti borgarstjórn, þetta líklega íhaldssamasta ræða sem ég hef hlýtt á hér í þessum sal og full af vanþekkingu og náttúrulega helstu rökin gegn slembivali eru þau að það fæst ekki hæft fólk til starfa. Við fyrirgefið því. Þessu heldur miðflokkurinn fram og líka einnig Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. En ég meina reynslan af mismunandi formum að slembivali hefur sýnt sig út allan heim. Kviðdómur slembivalinn í Bandaríkjunum, Englandi. Ætlaði að gagnrýna það? Þurfa að kjósa fólk í kviðdóm. Rannsóknir hafa sýnt það að þetta form sem virkar. Þú færði mitt fólk til starfa sem hefur ekki flokkspólitíska hagsmuna leiðarljósi, heldur almanna hagsmuni. Og við skulum ekki gleyma því að hefðbundnar kosninga hafa líka skilað okkur popúlistum. Nærtækasta dæmið eru þetta forsetakosningarnar, þar sem að Donald Trump var kosinn. Og ég get örugglega farið nær okkur til þess að benda á að lýðræðislegar hefðbundnar kosningar hafa ekkert alltaf skilað okkur besta fólkinu. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur hérna kristallast mikil vanþekkinga á akkúrat stjórnskipun ríkisins. Kjörnir fulltrúar fara með ákveðið framkvæmdavald, en kviðdómur fer með dómsvald. Þannig að vera að blanda hér einhverjum hugleiðingum kviðdóm sama við einhverja kosningar í hverfaráði Reykjavík er náttúrulega alveg helber vanþekkinga á viðfangsefninu. En ég sagði hérna áðan að lýðræðið ekki til sölu og lýðræðið fæst ekki keypt. Þó fékkst það keypta nokkrum hluta hér í síðastliðinu borgarstjórnarkosningu því persónuvernd komst að því að hér voru brotin persónuverndarlög. Hér komst eftirlitsstofnun ríkisins að því að það var stundað kosningasvindl. Það var sendir út á 3 markhópa póstar og SMS-sendingar sem olli því að niðurstöður kosninga skektust. Ég hef nú kært úrskurð sýslumanns á höfuðborgarsvæðinu til dómsmálaráðuneytisins til frekari úrskurðar vegna þess að það var gert tilraun til þess í Reykjavík að kaupa lýðræðið. Og það var persónuvernd sem komst að því að það var brot á íslenskum lögum. Talandi lögbrot hér í fyrirræðu minni þegar því var haldið fram að ég væri sífellt að hrópa það hér upp að borgin og borgarstjóri og meirihluti væri að brjóta lög. Þá það eftirlitsstofnun ríkisins. En borgarfulltrúum öðrum til upplýsinga þá eru
er það lögbrot og svo tilraun til að kaupa lýðræði til meðhöndlunar hjá íslenska dómsmálaráðuneytinu til úrlausnar. Borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið að svara andsvara öðru sinni. Næstur á óska eftir að taka máls Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, þetta bara orðnar ansi líflegar umræður hérna þessu hverfisáð og meðsna Donald Trump hann að blandast inn í þessu umræðu. En það rétt eins og komið fram að það alveg heilt af liðið frá því ráðin voru lögð niður og vinna við endurskoðun þeirra hefur dregist allt of lengi. Þrátt fyrir fyrirhöfn meirihlutans að endurvekja þau ekki síðar en síðustu áramót. Nú en hérna ég satt nú í þessu ráði á síðasta kjörtímabili sem hét þá stjórnkerfis- og lýðræðisráð og mann á milli gekk þetta undir Pírataráðið, var það kallað, og þar var sem sagt hverfisráðin heyrðu undir það og heilmikil vinna var þar unnin við það að reyna að koma einhverju viti á þessi hverfisráð sem að segja það nú bara svo er. Þetta var mikið vandamál, þau höfðu enga tengingu inn í stjórnsýsluna og hlutverki var ekki skýrt. Það sem að var, þau fengu ýmsar umsagnir frá hinum og þessu sviðum, en vantaði í rauninni skýran ramma og tengingu við þessa stjórnsýslu. Það var nú höfuð í þessu og við erum átt okkur á því, þessi hverfisráð þau kosta heilmikla peninga, þannig að það þarf að vanda til verka í þessu. Nú í sem sagt ráðinu, þáverandi, þá var heilmikið rætt slembival og beinar kosningar og ég held að það hafi nú ekki verið lokið öllu á síðasta kjörtímabili, en þá var nú eiginlega fyrir að beina kosningar íbúa í hverfisráðin voru það sem var eiginlega ofan á. Það var skoðun flestra og það væri lýðræðislegasta og svona sú leið sem ætti að fara í þessu. Og persónulega leist mér ekkert á þetta slembival, maður vissi ekkert hvernig það átti að fara fram, en eins og kom fram hjá borgarfulltrúnum Mörtu Guðjónsdóttur að hafa þetta rafræna kosningu, íbúakosningu í hverfisráðin, það var það sem ég held að flesti voru í því ráði svona á þeirri línu. En ég sé að það ekki núna, en það ekki þar fyrir utan að þá hérna ætlum við fulltrúar hér í Sjálfstæðisflokknum að styðja tillögu sem stýrihópsins endurskipulagningu á framtíðarskipan hverfisráð. Við ætlum að styðja þessa tillögu og hérna þetta tillöguna verkefni í rauninni sem þá 1,5 ár. En ég ítreka það, þetta þarf að vinnast almennilega þannig að þetta kostar mikla peninga og við þurfum þetta þarf virkilega að vinnast vel. Og ég bara vona að það komi eitthvað vitrænt úr þessu. Mér líst ekki á þetta slembival, en það þarna, og þetta þarf bara að vinnast. Ég treysti fólki þarna, ef við horfum á félaga minn þarna, borgarfulltrúa Örn Þórðarson, þá þarna treystum maður þess að þetta gangi. Takk. Þá er borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka máls Líf Magneiðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég kem hingað upp til þess að þakka kærlega fyrir þessa vinnu. Hún var góð, það tekur langa tíma að vera í virku samtali við marga. Það eðli samráðs. Mér finnst Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hafa staðið sig afar vel í því að gera þetta með réttum hætti og sumir góðir hlutir gerast hægt. Þó svo að í femínískri baráttu þá viljum við að góðir hlutir gerist strax. Það er senn allt annað mál. Þannig að mér langar að þakka þeim sem að sátu í stýrihópnum. Það komið til móts við mjög ólík sjónarmið. Annars vegar eins og það hafi heyrt í þessari umræðu að þá eru 3 flokkar sem að styðja eindreiðið slembival. Af því að slembival er aðferð sem að mér hugnast mjög vel til þess að fá fólk sem ella hefði ekki tekið þátt í að hafa áhrif
og gefa því tækifæri til þess að gera það. Og það hefur sýnt sig út allan heim að þetta aðferð sem að virka mjög vel. Ég vil síðan sjá að við stígum kannski frekari skref í átt að meiri dreifstýringu, eins og bara til í þátttöku fjárhagsáætlunargerð, eitt dæmi. Við gerum tilraunir með það. Það á að gera tilraunir með lýðræðið. Rafrænar kosninga hér í Reykjavík eru auðvitað tilraun til þess að fá raddir fólks, heyra hug þess, það er tilraun, hún virkar. Í Grikklandi hið forna þá voru þing slembivalin, eitt virtasta þing bara í sögu manna, Grikkland hið forna, slembivalið þing. Þannig að þetta hugnaðist mér. Ég hefði viljað sjá fleiri slembivaldafulltrúa eðli málsins samkvæmt, en þetta er málamiðlun og mér hefur sýnst hafa tekist afar vel að sætta ólík sjónarmið í þessu plaggi sem að hér liggur til samþykktar. Og því ber að þakka fyrir þá vinnu, sama hvað okkur kann að finnast ýmislegt sem þarna stendur. Þá er það mín persónulega skoðun að þetta er góð vinna. Það tala það að fólk er orðið fjarlægt stjórnmálum og sérstaklega stjórnmálaflokkum. Þeir njóta lítils trausts. Ég hef alltaf sagt við fólk sem spyr mig af hverju ég er í stjórnmáli, ég segi mér að allir eiga að taka þátt með einum eða öðrum hætti, saman hvort eru kjörnir fulltrúar, saman hvort eru stjórnmálaflokkar, þeir þurfa að hafa afskipti af samfélaginu, bera einhvers konar ábyrgð, hvort sem það er í gegnum grasrótina eða íbúasamtök eða foreldrafélög, fólk á að taka þátt, vera með, láta sem málin varða. Það þýðir ekkert að sitja nöldrandi í eldhúskróknum sínum og allt er ömurlegt og ómögulegt, maður á að reyna að láta taka til sín, láta rödd sína heyrast. Þetta er langklaup að vera í stjórnmálum en ég hef alltaf sagt að við höfum öll að láta okkur þau varða og þá er ekkert endilega að tala flokkspólitísk stjórnmál. Þannig að ég held að með slembivali að gefa fleirum rödd, að fá fólk sem að einmitt hefur kannski ekkert belt í þessu. Ég meina þjóðþingið, það sem að við völdum okkur gildi af að slembivalið, tókst frábærlega vel. Það sem að 1000 manns rúmlega komu saman hérna, 1000 manna komu saman í Laugardalshöll og voru að tala lífsgildin okkar. Hvað skiptir okkur máli sem þjóð? Og það er þetta samtal sem að við þurfum. Það er þetta samtal sem að við þurfum líka að heyra og flytja hingað í sölum borgarstjórnar. Það er ekkert endalaust hægt að hlusta á bara okkur í okkar bergmálshelli. Eða valdasjúkt fólk og fáfróða framagosa með mikil mennsku brjálæði sem við fáum stundum að heyra og sem að hafa greiðan aðganga af fjölmiðlum. Við þurfum að heyra raddir fólksins, almennings, við þurfum að láta okkur almannahagsmuni varða og þess vegna liggur þetta dálítið, ég fagna því að við náðum þessu í gegn að hafa slembivaldan fulltrúa að minnstakosti, eins og ég sagði ég hefði viljað hafa á fleiri, en gott og vel. Við metum síðan í framhaldinu hvernig til tekst og þá var ég ráðlegt að senda spurningakannanir og fleira og gera það af myndabrag, samantektina hvernig hefur tekist til. En já, ég held að við fjarlægjum þröskulda með slembivali í stjórnmála þáttöku yfir höfuð. Þannig að ég styð þetta bara með gleði og segja að þetta er eitt skrefið sem við stígum í átt að meira lýðræði í Reykjavík. Þá er borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskar eftir við dans og er það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar. Já, borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir talaði það að þetta var enn eitt skrefið í átt til aukins lýðræðis. Nei, þetta er enn eitt skrefið í átt til þess að vilja miðstýra lýðræðinu og vilja hefta það. Það að slembivelja er ekki það sama og kjósa íbúa beinni kosningu. Borgarfulltrúin talaði líka það að hlusta á raddir íbúa. Það er ekki verið að hlusta á raddir íbúa. Íbúar vilja fá að kjósa sinn fulltrúa í beinni kosningu en ekki að það fari fram eitthvað slembival úr símaskráni. Það er ekki boðleg vinnubrögð ef við ætlum að tala það að auka samráð og auka lýðræði. Og ég spyr borgarfulltrúan aftur, reyndar spurði ég annan borgarfulltrúa hérna, þannig að ég ætla að spyrja Líf Magnúsdóttir þar sem ég fekk ekki svar frá hinum borgarfulltrúanum sem er Dóra Björk Guðjónsdóttir, hvort að það hefði fengið sérfræðingur á sviði beinna kosninga
til ráðgjafar við þennan undirbúningshóp og versus þennan fulltrúa sem að satt á lista Vinstra grænna og var fyrir borgarstjórnarkosningarnar og var hópnum til ráðgjafar. Mér finnst það bara til háborinnar skammar hvernig lýðræðið takmarkað hér í borginni. Hér er verið að takmarka ræðutíma, hér er verið að fækka fundum, það er verið að takmarka aðkomu kjörinna fulltrúa hér að umræðu, lýðræðislegri umræðu og koma sínu sjónarmiðum á framfæri. Nú á að reyna að takmarka aðkomu íbúa með einhverju slembivali. Þetta er ekki boðlegt. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita ansvar, svara það ansvari, Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég skil ekki alveg hennar málflutning og ég myndi vilja þiggja rökstuðning fyrir því hvernig slembivali miðstýring. Já, takk. Ég skildi ekki þennan málflutning og ég myndi vilja rökstuðning fyrir því hvernig slembival er miðstýring og hvernig við erum að hefta lýðræði með slembival. Ég myndi vilja fá rökstuðning fyrir því. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið að svara ansvari og veitir það ansvar öðru sinni, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti góði borgarfulltrúar, þarna kom það í ljós að borgarfulltrúin veit ekki munin á beinni kosningu og slembivali. Bein kosning er miklu lýðræðislegri heldur en slembival. Vegna þess að þar fá íbúar að kjósa sinn fulltrúa til setu í þessi ráð, en með slembivali er það svona eins konar lottó, eins konar happdrætti og undir hælilega hver velst í þetta sem fulltrúi í þetta íbúaráð eða hverfisráð sem verið að fara að setja á laggirnar. Eftir allt og langan tíma. Það tók heil 5 ár, það tók heilt kjörtímabil. Borgarfulltrúin talaði hér það áðan að eðli málsins samkvæmt tæki það langan tíma alltaf samráðsferli sem að þyrfti að viðhafa varðandi ný hverfisráð. Það tók heilt kjörtímabil og 1 ár betur. Það hefði verið hægt að gera það á mun styttri tíma ef vilji hefði verið fyrir hendi. Þetta sýnir hversu brösulega hefur gengið að endurvekja hverfisráðin. Þetta sýnir hversu stjórnsýslan er seinvirk og hægvirk og hversu brösulega hún gengur hjá þeim meirihluta sem situr hér við völd í borginni. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita ansvar öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Gunnlaugur Bragi Björnsson, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég fagna því að stýrihópur endurskipulagningu og framtíðarskipan hverfisráða hafi skilað þeim vönduðu tillögum sem hér er fjallað Verkið var viðamikið og hefur tekið tíma eftir því, enda var meðal annars farið í víðtækt samráð við íbúa og innan stjórnkerfisins. Það var strax ljóst að skoðanir á málinu eru afar misjafnar og því algjör ógjörningur að gera öllum að fullu til hæfis. Mér langar þó að halda því til haga að góður samhljómur var í stýrihópnum meðan á vinnu hans stóð og sátt þær meginlínur sem lagðar í tillögunum. Ég vil því nota þetta tækifæri til að þakka stýrihópnum ánægilegt og gott samstarf. Einnig sendi ég þakkir til þeirra íbúa sem mættu á íbúafundi, starfsfólk stýrihópsins og þeirra gesta sem tóku sæti á fundum hópsins. Þó fræðafólk hafi gert rannsóknir á slembivali og talað fyrir aukinni notkun þess er það enn nokkuð óþekkt á Íslandi. Þar sem slembival hefur verið notað hingað til virðist að þó hafa gengið vel og hér áðan heyrðum við borgarfulltrúa einmitt lýsa góðri reynslu síns flokks af notkun þess. Þó almennt sé ég frekar nýjungagerð skal það viðurkennt að í upphafi vinnuhópsins hafði ég efasemdir slembival. Á þeim tímapunkti fundust mér íbúakosningar innan hvers hverfis meira aðlaðandi kostur. Svo koma fundaröð stýrihópsins í hverfum borgarinnar. Á öllum þeim fundum lýstu íbúar efasemdum og áhyggjum af íbúakosningum. Þessar áhyggjur og íbúa á rök á ég erfitt með að hunsa og í framhaldinu skipti ég hreinlega skoðun. Það er ekki alltaf auðvelt að viðurkenna slíkt en ég geri það með ánægju í þessum þrönga hópi, já auðvitað í þráðbeint galopið fundastreymi. Er að ræða tilraunaverkefni og það verður spennandi að sjá hvernig til tekst. Líklega er samt best að minna á að slembival er ekki þegnskylda. Hafi slembivalinn aðili ekki áhuga eða tök á að taka þátt í starfi ráðsins er viðkomandi að sjálfsögðu frjálst að afþakka boðið.
Hvorki ungum né öldnum slembivöldum fulltrúum verður smalað eða keyrt á íbúðaráðsfundi gegn eigin vilja, ólíkt því sem skilst að tíðkistundum í tengslum við kosningar. Ég tel að við getum vel treyst samborgurum okkar til að meta eigin áhuga og möguleika til þátttöku í starfi íbúðaráða og held í raun að stór hluti borgarbúa hafi einmitt mjög mikinn áhuga á málefnum eigin hverfis. Það margt mjög gott í þeim tillögum sem hér liggja fyrir, ekki síst það verkefni ráðsins eru nú skilgreind betur en áður, auk þess sem aðgengi íbúa að málefnum þeirra, hverfis og stjórnsýslu borgarinnar stórlega aukið. Ég fagna því að gerðar séu ríkari kröfur en áður til þess að pólitískt kjörið ráðsfólk hafi sterkar tengingar til viðkomandi hverfis. Þá íbúum sannarlega gefin sterkari rödd, ekki bara með slembivali, heldur einnig föstum sætum fulltrúa íbúasamtaka og foreldrafélaga, auk þess sem allir fundir íbúaráða skulu opnir samkvæmt tillögunum. Ég hlakka til að fylgjast með starfi íbúaráðanna meðan á tilraunaverkefninu stendur og mun því greiða tillögu stýrihópsins mitt atkvæði. Takk. Þá borgarfulltrúinn Gunnlaugur Bragi Björnsson lokið máli sínu og næstur hefur óskað eftir að taka mál Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil eins og aðrir byrja á því að þakka stýrihópnum fyrir mjög góða og vandaða vinnu í þessu máli sem að hefur verið í vinnslu lengi. Ég hef haft persónulega aðkoma að því gegnum stjórnkerfis- og lýðræðisráð á sínum tíma þar sem var farið fram með stórar og miklar hugmyndir og sumuleyti kannski of stórar til þess að svona sporðrenna í einum bita því þar var gert ráð fyrir talsvert miklum breytingum á hlutverkið þeirra og hefði kallað á að sumra mati ákveðna uppstokkun á því hvernig við vinnum málin hérna inn í stjórnkerfi borgarinnar. Spennandi hugmyndir sannarlega en þær þurftu sumar hverjar lengri meðgöngutíma. Þar voru reifaðar þessar hugmyndir slembivalið og ég tel að eitt af því góða sem að stýrihópurinn gerði í þessu ferli var að leggja sér mjög fram það að hlusta eftir mismunandi sjónarmiðum þær nýjungar sem að þarna voru í upplegginu varðandi skipan í ráðin og taka tillit til þess að þegar við erum að vinna með nýjungar af þessu tagi þá eðlilegt að innleiða þær í áföngum. Hér var haldið fram af Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa að það ætti ekki að gera tilraunir með lýðræði. Ég er því hjartanlega ósammála, sérstaklega við aðstæður eins og við lifum hérna þar sem að fjölmennir hópar, háværir hópar beita vafasömum aðferðum til þess að grafa undan lýðræðinu. Popúlistar innanlands sem utan. Við eigum svakaleg dæmi þessa vinnu, kannski afkáralegasta dæmið og sorglegast Brexit harmleikurinn í Bretlandi það hvernig hægt að misnota lýðræðið með blekkingum og falsfréttum. Forseti Bandaríkjanna ákveðin tákngervingur þeirra stefnu og því miður eru margir sem að líta til hans sem ákveðinar fyrirmyndar. Við erum líka í veruleika þar sem að minnkandi kjörsókn staðreynd, ákveðnir hópar eru jaðarsettir og njóta þar af leiðandi ekki lýðræðislegs valds eins og aðrir. Vantrú almennings og stjórnmálum hefur farið vaxandi undanfarin áratug hið minnsta í landinu okkar með réttu að sumu en að öðru leyti með röngu af því að það einkenni á þessari þróun að það verið að halda á lofti röngum upplýsingum og grafa undan lýðræðinu með ákveðinni tilraun til þess að skapa þá stemningu að allt sem að tengi stjórnmálunum sé á einhvern hátt vafasamt þegar við vitum að svo alls ekki. Við þurfum að gera tilraun með lýðræði til þess að spyrna við fótum gegn þessari þróun og tryggja það að þetta mikilvæga fyrirbæri lýðræði að það standi eftir sterkara en ekki veikara en það sem við höfum byggt hér upp. Hvaða tilraunum höfum við séð? Rafrænar kosningar hafa verið nefndar hér í umræðunni við. Höfum notað fyrirbærið hverfi mitt og betri Reykjavík til þess að kalla eftir skýrar og virkari aðkomu almennings að því að segja okkur í hvaða framkvæmdir eigi að ráðast, hvernig eigi að dreifa fjármununum. Ég þeirra skoðunar og hefur margoft sagt, ég tel að við eigum að vera aðeins djarfari í því að gera tilraunir í þessu efni og leyfa íbúunum að koma með virkari hætti að því að taka ákvarðanir í stórum málum, gera fleiri tilraunir varðandi valdeflingu íbúana
Og að því að það nefnt hér, slembival að mínum mati gott tæki, valdeflandi tæki til þess að ná til þeirra sem að kannski eru af einhverjum ástæðum tregir til þess að stíga fram og bjóða sig fram til trúnaðarstarfa. En hafa heilmikið til brunns að bera, hafa reynslu, þekkingu, sjónarmið sem að eru verðmætt og gagnleg í vinnu eins og þessari. En alveg það rétt og rétt að halda því til haga því það kom líka fram í vinnslu mannréttinda og lýðræðisárs á þessum máli að það ekki mikil reynsla komin á það að nýta slembivalda fulltrúa í samhengi eins og þessu, þar sem við erum að setja á fót vettvang sem á að vinna með reglubundnum hætti með málefni hverfana og í þéttu samtali við stjórnvöld og í því ljósi finnst mér það skynsamlega og rökrétt niðurstaða stýrihópsins að leggja til að það sé tekið lítið skrefi í byrjun. Einn fulltrúi, sjá hvernig það reynist, áður en að menn fara lengra, því þá voru hugmyndir stærri eða fleiri fulltrúa í umræðunni áður. En þessi tilraun að nota slembivalda fulltrúa, hún hefur svo sem verið notuð í borgarkerfinu og rétt að halda því til haga. Ég var sjálfur þátttakandi í því ferli þegar við vorum að móta hér frístundastefnu fyrir örfáum misserum að þar voru valdir fulltrúar ungmenna í borginni til að taka þátt í þeirri stefnumótun með þessari aðferð. Og það var eftirminnilegt og frábært að sjá hvað þessir unglingar tóku þetta tækifæri opnum höndum að vera valdir, vissulega undrandi og hissa á því að hafa fengið þetta tækifæri því enginn hafði svo sem reiknað með því fyrirfram, en þarna voru við að leita eftir ákveðnu þverskurði úr þessum geira til þess að hjálpa við að móta þessa stefnu. Og enginn vafa á því að það gekk vel í því samhengi. Nú, ég ætla ekki að hafa þetta lengra, bara fagna þessu verki, hrósa stýrihópnum aftur fyrir frábæra vinnu við að einmitt hlusta eftir sjónarmiðum íbúana og þeirra sem hafðu mismunandi hugmyndir varðandi val í íbúaráðin og vekja athygli á því að lokum við erum að hverfa frá því að allir fulltrúar í þessum íbúaráðum séu valdir hér í þessum sal og þar með að valdefla mjög íbúana út í hverfunum. Borgarfulltrúinn Skúli Helgason hefur lokið máli sínu. Þá verður óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta bæjarstjórn, við höfum talað fyrir því að einmitt að efla íbúana, hlusta á íbúana og virkja íbúana og við munum styðja þessi hverfaráð sem tilraunaverkefni, eru þau kynnt þannig, tilraunaverkefni til árslok 2020. Við vitum það þá eftir að klára samþykktirnar, það getur tekið nokkra mánuði og síðan eftir að manna þetta, það getur líka tekið tíma því að þetta er alveg nýstárlegt hvernig margir eru að koma að þessu. En ég vil kannski koma upp bara vegna þess að alltaf því ég labba hérna göttuna þá sé ég umboðsmaður borgarbúa og ég minnist þess alltaf að við öll hérna 23 erum umboðsmenn borgarbúa. Við erum í umboði borgarbúa og það eru nú blessunarlega margir hérna úr öðrum hverfum heldur en hérna á miðborginni, hérna inni eftir þessu kosningar og við erum náttúrulega að virkja tengsl okkar við íbúa eins og við getum og fara varlega í kostnað. Við erum með svona smá varúðarfærslu varðandi hvernig að þessi staðið og kostnaðinn og áskilum okkur rétt til þess að endurskoða þetta þegar að við sjáum hvernig þetta reynist. En við vitum líka að það er margir sem bíða eftir því að þetta verði. Vonandi gengur þetta vel og vonandi verður þetta ekki of dýrt og vonandi verður þetta til gagns. En við hérna styðjum málið en líka á þessum fórstum að þetta er til tilraunar. Við skulum sjá hvernig það gengur og gleymum ekki okkar hlutverki. Við erum líka með okkar umboð og þurfum að hlusta á íbúana í öllu, ekki bara í hverfaráð, heldur í öllu. Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Ræða. Ágæti forseti borgarstjórn. Mér leikur forvitni á að vita hvaða verðmiða Sjálfstæðisflokkurinn setur úr lýðræði. Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara veita andsvar og borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds óskað eftir.
Jú, óskar eftir að svara andsvari. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Jón Gnarr var náttúrulega grínisti og Davíð Oddsson líka og Líf Magnúsdóttir heldur þessari hefði ágætlega áfram hérna að spyrja okkur hvaða verðmiða við setjum á lýðræðið. Við erum náttúrulega stærsta lýðræðishreyfing landsins með 20.000 manna innan borðs og setjum enga verðmiða á lýðræðið, alls ekki. Það sem ég bend á það að þetta tilraunverkefni og stundum það þannig að þegar við setjum nýjar lýðræðislega stofnanir á fót, hvort sem það skipaðir slembuúrtaki eða kjöruna fulltrúa eða embættismanna, stýrihópur, starfshópur eða hvað það getur verið, þá getur hann minnka lýðræðið. Hann getur þvælst fyrir. Ef að millistykkið hefur ekki umboð eða völd eða áhrif, þá getur einmitt millistykkið þvælst fyrir. Þess vegna einmitt stóð ég upp áðan og var að minna okkar hlutverk, því við erum hérna nær raunverulegum ákvörðunum, að við mögum ekki gleyma okkar hlutverki og hvorki telja að umboðsmaður borgarbúa sem hérna við Tjarnargötuna eða hverfisráðin sem núna eru sett á laginnar leysi okkur undan þeirri skyldu að vera umboðsmenn borgarbúa og fyrir borgarbúa í hverjunum. Verðmiðinn hann hins vegar ekkit annað heldur en grín hjá borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur trúi ég, en hann ekki til umræðu hérna. En það sem virkar, það sem virkar ekki og kostar, það á ekki að vera. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal lokið að svara andsvari. Beitir andsvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta svarar auðvitað ekki spurningum minni og þessar háðsglósur og hnýtni finnst mér ekki að eiga við þegar við ræðum hvað lýðræði má kosta. En það allt í lagi. Líf ert að grínast, það gott lag. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið að eitt andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, sjálfsögðu hélt þetta væri grín þegar það var verið að spyrja okkur hvort við settum verðmiða á lýðræði. Mér finnst nú svolítið sorglegt ef þetta ekki grín. En borgarfulltrúin sem að tala gegn gríni endar síðan á að vitna í Prins Bóló sjálfan sem að flytur þetta skemmtilega lag Líf ert að grínast og flytur það mjög skemmtilega, mjög hrifinn á honum. Hann verður einhvern tíma kóngur frá prins. En lýðræði, það okkar höndum hér og mér við þó stjórnkerfið stundum gleyma upprunanum eða segja að við gleymum stundum því að við erum hérna fyrir fólkið og þetta stjórnkerfið ansi stórt fyrir 125.000 manna borg og alltaf þegar við erum að setja eitthvað nýtt apparat með allri vinningu fyrir hverjusráðum á laginnar, þá alltaf svo hætta að við treystum því að viðkomandi stofnun taki að sér verkið. Og við fjarlægast. Og ég til þess veit að fólk sakna þess að borgarfulltrúar skuli til þess ekki vera með fastan viðtalstíma, sem dæmi sér tekið. Við að vera virk í það að tala við fólk og ekki bara stofna nefndir. Það það sem ég var að nefna. En verðmiðin á lýðræði, ég get ekki svarað þessari spurningu alvarlega, því miður. Þegar við setjum ekki verðmiða á lýðræðið. Næst þá Eyþór Laxdal borgarfulltrúi og lokið við að svara andsvari öðru sinni og Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi óskar eftir að gera stuttu athugasemd. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það þetta bagalegt að það sé snúið svona út úr fyrir mér þegar það liggur kostnaðarmat við þessi hverfisráð sem eru til umfjöllunar í dag. Og það auðvitað við það átt. Það auðvitað það sem ég að meina. Þannig að þið eru með fyrirvara þetta kostnaðarmat. Það var það sem að borgarfulltrúin sagði hér í ræðustól. Og þá spyr ég, hvað mega hverfisráðin kosta? Og það ekkert grín að spyrja að þessu. Og það leiðilegt að láta snúa svona út úr fyrir sér. En það náttúrulega venjan hér í þessum borgarstjórnarsal. Þá borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið við að gera stuttu athugasemd. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal óskar eftir að svara stuttu athugasemd. Já, bara svo að sé á hreinu, þá var spurningin hvað á lýðræði að kosta, ekki hvað hverfisráðin að kosta. Vegna þess að hverfisráðin og lýðræði ekki það sama. Lýðræðið fólkið því hér í þessum sal að við
Byrgju? Ég vildi bara gera þess athugasemd að spurningin var alveg skýr og henni var ómögulegt að svara því að Sjálfstæðisflokkurinn leggur ekki vermið á lýðræði. Það verður ekki keypt. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið að gera stutta athugasemd. Þá er næstu áskrift fyrir að taka til máls Dóra Björt Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Sýnist það. Forseti, borgarstjórn, ég vil þakka fyrir góða umræðu hér í dag þetta mál. Ég skil að það eru skiptar skoðanir slembival. Sumir hafa miklar efasemdir, aðrir vilja fjölga slembivöldum fulltrúum og ég vil þá meina að þetta sé nokkuð góð niðurstaða sem við náum hér, ákveðin svona lending sem ég heyri að flestir geta allavega unað við. Það er ánægjulegt að heyra að stærsti flokkurinn í borgarstjórn er tilbúin til að fara í þessa vegferð með okkur að prófa þetta. Þetta er nýtt, þetta er tilraun. Ég hefði sumpart sjálf viljað sjá fleiri slembivalda fulltrúa. Ég ætla ekki að leyna því, en hér erum við að gera tilraun og það er gott að prófa smátt og halda svo áfram ef að vel gengur. Mögulega, við metum það endingu hvernig þetta gengur. En hef þó skilning fyrir því að einhverjir vilja stíga það skref strax. Það voru margir flokkar sem komu að þessu verkefni og það var flókið og vandasamt að finna lendingu, en þetta er vissulega lendingin. Mér finnst dálítið undarlegt að því hafi verið haldið fram hér í dag að það sé engin ástæða eða ekki hægt að gera tilraunir með lýðræði. Lýðræði er ekki föst stærð, það er í sífelldri þróun. Ein breyting á lýðræðinu sem hefur verið gerð er til dæmis það að gefa konum kosningarétt. Sem betur fer þróast lýðræðið og breytist og eflist og við erum sífellt að gera tilraunir með lýðræði og minn flokkur er nú eiginlega bara stofnaður í kringum það. Ég vildi bara þakka fyrir þessa góðu umræðu. Ég skil það að einhverjir myndu kannski vilja sjá beinar kosningar, en ég tel ekki að beinar kosningar séu í öllum tilvikum lýðræðislegasta aðferðin. Það sem að skiptir þar máli er umgjörðin í kringum kosningarnar. Það þarf að vera ýmislegt til staðar til þess að svo aðferð sé lýðræðislegasta aðferðin og væri mjög óheppilegt ef að fulltrúar í hverfunum hefðu mjög mismunandi tækifæri til að bjóða sig fram og þess vegna erum við að nota þessa aðferð slembival til þess að ná til fleiri radda en við hefðum annars ná til. Það eru 2 fulltrúar hér í borgarstjórn sem að komu inn í pólitískt starf í gegnum slembival. Það til dæmis varafulltrúi okkar Pírata og varafulltrúi Sósíalistaflokksins. Þetta eru aðilar sem hefðu kannski ekki komið inn í pólitískt starf á neinum öðrum forsendum og þetta eru mikilvægar og góðar raddir sem við höfum fengið inn í þetta starf og dæmi það að slembival getur verið mjög góð hugmynd að ég til. Ég vil bara þakka kærlega fyrir þessa umræðu hér í dag og ég hlakka til að taka næstu skref með ykkur. Borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu og þá er borgarfulltrúi Viðvík Sögsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn tilheyrendur, það er svolítið skrítið að vera að ræða hér lýðræði þegar lýðræði virðist ekki vera það sama hjá öllum borgarfulltrúum. Nú er verið að blanda saman lýðræði og mannréttindum. Það verið að ræða það að þegar konur fengu kosningarétt sé hluti af ykkur lýðræði, það voru náttúrulega sjálfsögðu mannréttindi. Þegar konur og vinnumenn fengu kosningarétt, það eru mannréttindi, það er ekki lýðræði. Og lýðræðið er ekki til sölu og má ekki vera til sölu og þá má ekki fikta við það eins og hinn fallni meiri hluti gerði fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar og ég fari hér yfir í ræðu. Persónuvernd gerði alvarlegar athugasemdir við fyllið, við lýðræðið sem þáverandi meiri hluti stóð fyrir að vera snerta fólk fyrir kosningar og það braut persónuverndarlög.
og það mál núna til úrskurðar hjá dómsmálaráðuneytinu. Lýðræðið heilagt og það ekki í boði að það séu gerðar einhverjar tilraunir með lýðræði. Það klippt og skorið. Og svo búið að fara hér yfir víða með öll varðandi populism og alls konar hreyfingar sem eru sprottnar upp. Það hefur heldur ekkert með lýðræðið að gera, ekki nokkurn einasta hlut. Það alveg merkilegt hvernig vinstri vængur í Íslandi getur ruglað endalaust saman hugtökum og meira segja hér í þessari einföldu umræðu hverfisráð verið að blanda saman venjulegum kosningum og svo dómsvaldi og leggja það að jöfna það sé eitthvað skilt við lýðræði hvernig kviðdómur skipaður í Bandaríkjunum. Ég bara næ ekki út af hvað þessar brautir eru. En ég ætla bara að segja því ég gleymdi að segja það hér í ræðu minni að ég kem til með að styðja þessa tillögu að hverfaráðin eru endurræst. Það átti náttúrulega aldrei að leggja þau niður því að það sem að koma út úr þessari ársvinnu núna á þessu kjörtímabili það að þetta slembiúrtak komið inn og það hefur engin útskýrt hvernig það á að fara fram eða hvernig það kemur til með að virka. Áður borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið veita andsvar og svara þá andsvari Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti. Það leiðilegt að heyra að skilningur okkar á lýðræði og mannréttindum sé svo ólíkur. En það kemur þó ekkert á óvart. Ég lít svo á að mannréttindi og lýðræði séu tvær hliðar á sama penningnum. Svo tengdir hlutir og svo tengd málefni að við hér í borgarstjórn ákváðum að sameina ráðin sem fjalla einmitt mannréttindi og lýðræði. Vegna þess að þetta fjallar allt saman aðgengi að samfélaginu, tækifæri allra til þess að láta sína rödd heyrast. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Jú, borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir komst að hinu eina sanna og túlkaði þetta fyrir sjálfur sér hér í þessari ræðu, þessu andsvari sem hún var að flytja. Talandi það að það var ákveðið að sameina mannréttindi og lýðræði í einu ráði. Þá það bara komið. Lýðræði og mannréttindi ekki það sama. Lýðræði heilagt, mannréttindi annað. Við berjumst á hverjum einasta degi fyrir auknum mannréttindum en lýðræðið eitthvað sem að fæst ekki keypt og ekki til sölu. Svo það sé sagt hér einu sinni. En hugtakanókun hér í þessum sal frá Pírötum, Vinstri grænum, Samfylkingu og oft á tíðum Viðreisn eitthvað sem að bara alls ekki á hreinu og það verið að rugla hér saman hugtökum fram og tilbaka og það mjög dapurlegt en það þekkt aðferð til þess að svona rugla umræðuna. En mannréttindi eitt og lýðræði annað og formaður mannréttinda og lýðræðisráð svaraði sjálfur sér hér í síðasta andsvari. Það gott. Mælská. Já. Þá hefur borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti. Lýðræði heilagt en mannréttindi eitthvað annað. Lýðræði heilagt en mannréttindi eitthvað annað. Eitthvað allt annað. Má ég hafa þetta eftir þér? Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, ég tek undir með oddvita okkar sjálfstæðismanna, Eyþóri Laxdal Arnalds, að við munum taka þátt í þessu tilraunaverkefni. Við hefðum vissulega viljað sjá að fulltrúi íbúa hefði verið kosin með beinni kosningu en ekki með slembi úrtaki úr símaskrá eða einhverjum öðrum skrám. Það hafa ekki fengist hér viðhlítandi svör hvernig verður nákvæmlega staðið að þessu slembivali eða hver kostnaðurinn verður við þetta slembival. Það alveg augljóst mál að þetta slembival getur ekki talist lýðræðislegra heldur en bein kosning. Það tilraun til þess að stýra því hverjir fara inn í þessi ráð sem fulltrúar íbúa. Það verið að takmarka lýðræði með því.
Það augljóst mál. Við erum að útvíkka lýðræði með því að kjósa beinni kosningu þessa fulltrúa. En ég fagna þeim yfirlýsingum þeirra borgarfulltrúa sem hafa komið hér upp úr meirihlutanum sem boða hér víðtækt íbúa lýðræði í kjölfar endurreisnar þessara hverfisráða. Ég hef lesið oft í meirihluta-sáttmálum frá vinstrimönnum að þeir vilja aukið íbúalýðræði og hlusta sig á raddir íbúa. En það hefur ekki gengið eftir. Ef það verður breyting núna og það verður hlusta á raddir íbúa, þá eigum við von á því að það verður hlusta á raddir íbúa hvað varðar sjómannaskólareitin, hvað varðar Laugaveginn, hvað varðar Vatnsmýrina, hvað varðar flugvöllinn, hvað varðar uppbyggingu í Skerjafirði. Þetta eru góð tíðindi. Það ekki oft sem eru góð tíðindi hér í þessum borgarstjórnarsal. Nú get ég farið glöð af þessum fundi og sagt þessu áhyggjufulla fólki sem ekki hefur verið hlustað á hingað til að nú verður breyting á. Nú sé verið að endurvekja hverfisráð og nú verður hlustað á raddir íbúa. Og það þurfi ekki að hafa áhyggjur af því að ef það komi og skili hér undirskriftalistum með 70.000 undirskriftum að þeim verið stungið undir stól. Nú sé viðsnúningur. Ég óska meirihlutanum til hamingju með þennan viðsnúning og hlakka til að sjá hvort að staði verði við stóru orðin sem hér hafa verið sögð. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri óskað eftir að taka til máls, svo forseti viti, og verður þá gengið til þess að greiða atkvæði þá tillögu sem fyrir liggur og þá breytingatillögu sem lögð hefur verið fram. Eru allir borgarfulltrúar í salnum til að taka þátt í atkvæðagreiðslunni? Svo virðist vera. Verður þá fyrst tekin fyrir breytingatilla Sósíalistaflokks Íslands við tillögu að 6 fulltrúar sitji í hverju ráði. Óskar borgarstjóri eftir að forseti lesi breytingatillöguna? Þá verður orðið við því. Lagt til að tillagan að viðkomandi efnisgrein orðið sem hér segir. Lagt til að öll íbúðaráð verði skipuð 6 fulltrúum. 1 fulltrú verður kjörinn af borgarstjórn, skal sá fulltrú koma úr hópi borgarfulltrúa eða fyrstu varaborgarfulltrúa. Skal fulltrú hafa sterka tengingu við svæðið helst með eigin búsetu. 2 fulltrúar verði skipaður úr hópi íbúa virkum grasrótarsamtökum hverfunum, þar af 1 skipaður af íbúasamtökum og 1 skipaður af forritafélögum. Þau grasrótarsamtök sem komu til greina eru þau sem notast við lýðræðisleg vinnubrögð, haldi reglulega aðalfundi með kosningum og skili nálega yfirvöldum störf sín. Staðfesting á notkun lýðræðislegra vinnubragða skal liggja fyrir við upphafi kjörtímabils. Skulu sætin flytjast árlega á milli starfandi íbúasamtaka og forritafélaga eftir samkomulagi milli þessara félaga og starfsmanns íbúðaráða og skal planið útdeilingu sætanna lagt fram í íbúðaráðinu við upphaf kjörtímabils. Skulu viðkomandi fulltrúar uppfylla eftirfarandi kröfur. 1. Að þeir búi í viðkomandi borgarhluta. 2. Að þeir hafi reynslu og þekkingu af starfi grasrótarsamtaka íbúa. 3 fulltrúar valdir með slembivali og hópi íbúa á hverju svæði. Þetta verður gert í samræmi við lög persónuvernd og í samræmi við persónuverndarfulltrúa. Slembivaldi fulltrúar sitji saman í hópi sem fundar reglulega með starfsmanni íbúðaráðanna þar sem hægt að undirbúa fundi og ræða önnur mál tengast íbúðaráðunum. Við alla ákvarðanatöku skal leitast við að ná samstöðu í ráðunum, komi til atkvæðagreiðslu fer hver meðlimur ráðsins með 1 atkvæði. Ráðið velur sér formann úr sínum hópi, formaður boðar til funda og ber ábyrgð á því að ráðin séu starfandi. Þetta satt breytingartillagan sem þá lögð fram og hyggst forseti nú láta hana atkvæðagreiðslu þá tillögu. Þeir sem henni eru allir borgarfulltrúar í salnum? Verður þá greitt atkvæði breytingartillögu Sósíalistaflokks Íslands við aðaltillöguna. Þeir sem henni eru fylgjandi gjöra vinsamlegast gefi merki. Þeir sem fylgjandi vinsamlegast gefi merki, hátt og skýrt. Þeir sem svo á móti kunna vera. Hátt og skýrt. Já. Tillagan felld með 21 atkvæði gegn 1, 1 greiðir ekki atkvæði. Næst verður þá greitt atkvæðan tillögunni í heild sinni. Þeir sem henni eru fylgjandi, fyrst hans gefið merki. Er hún samþykkt samhljóða? Bókun hefur verið boðið. Er bókunin tilbúin til upplestar? Já. Gjörðu svo vel, forseti
býður þá fulltrúum sem eru tilbúin bókanir að koma upp og lesa þær. Gjörðu svo vel, Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Tekur til máls til að lesa upp bókun. Ég ætla nú bara að byrja á því að þakka fyrir góðar undirtektur og ágætt starf í stýruhópnum. Okkar býður náttúrulega heilmikið starf framundan að tryggja það að þetta gangi eftir þessar hugmyndir. En hér er bókun frá okkur, Sjálfstæðisflokknum, sem borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks styðja aukna lýðræðislega þátttöku íbúa fjölbreyttra hverfa borgarinnar í lykil ákvörðunum sem snúa að málefnum hverfa sinna og síns nærumhverfis. Í því ljósi er því fagnað að loks skuli vera lögð fyrir borgarstjórn tillaga framtíðarskipan hverfara. Heilt ár er liðið frá því að ráðin voru lögð niður og vinna við endurskoðun þeirra hefur dreifst allt of lengi, þrátt fyrir fyrirheit meirihlutans að þau yrðu endurvakin síðustu áramót. Þessi óþarfa seinagangur og óskilvirkni í ákvarðanatöku er gagnrýndur harðlega. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks benda á að framlögð tillaga endurreist hverfaráða eða íbúaráða er ekki nægilega vel útfærð og mun því valda frekari töfum á því að íbúalýðræði verði virkið að nýju í hverfum borgarinnar. Ljóst er að val á fulltrúum í íbúaráðinu er vandasamt og flókið verk að mörgu leyti, meðal annars hvernig skipan slembivaldara fulltrúa stenst ný persónuverndarlög. Betur hefði farið að hafa skipan eða val fulltrúa einfaldari, svo sem með beinni kosningu, þannig að ekki myndi tefjast að gera íbúaráðin starfhæf að ný. Einnig er bent á að tillagan gerir ráð fyrir að einhvers konar tilraunastarf sé að ræða til árslok 2020 en fulltrúar Sjálfstæðisflokks telja að hverfisráð og meðferð íbúalýðræðis sé ekki hentugur vettvangur fyrir tilraunastarfsemi af þessu tagi. Þá sé ljóst að verja í miklum fjármunum í verkefnið og að mati Sjálfstæðisflokksins hafi ekki verið reynt til hlítar að finna einfaldari og hagkvæmari leiðir til að styðja við lýðræðis þátttöku íbúa. Þá vill borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir taka til máls til að lesa upp bókun. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, Flokkur fólksins finnst sú vinna sem þarna hefur átt sér stað góð, en telur það ekki standast að upp sé komin þreyta hjá fólki hverfiskosningar. Beinkosning íbúa er lýðræðisleg aðferð og fólk sem gefur kost á sér hefur brennandi áhuga á málinu og er tilbúið að taka verkefnið að sér. Beint lýðræði á að vera meginreglan allsstaðar og í hvívetna. Flokkur fólksins telur slembival gott og gilt en myndi einnig vilja sjá beinar kosningar meir en einn fulltrúa. Í það minnsta mætti kannski hafa hvorutveggja. Fækka mætti pólitískt völdum fulltrúum í hverfisráðinu á móti. Að öðru leyti styður Flokkur fólksins tillögu stýrihópsins. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að lesa upp bókun og þá hefur óskað eftir að taka til máls og lesa upp bókun Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Sem færir valdið nær borgarbúum. Á þeim forsendum teljum við sósíalistar ekki eðlilegt að helmingur ráðsins, þar að segja 3 fulltrúar séu skipaðir af borgarstjórn. Við teljum nóg að 1 kjörinn fulltrúi sé í ráðunni til að tryggja tengingu við borgarstjórn. Það er þó jákvætt að pólitískt kjörnir fulltrúar íbúðaráðanna skuli hafa sterka tengingu við svæðið, helst með eigin búsetu. Það er lagt til að 2 fulltrúar verði skipaðir úr hópi íbúa af virkum grasrótarsamtökum úr hverfunum, þar af 1 skipaðir af íbúasamtökum og 1 skipaðir af foreldrafélögum. Það er lagt til að 1 verði slembivalinn úr hópi íbúa af hverju svæði. Til að íbúðaráðin endurspegli þverskurð hverfisins sem best lagði sósíalistaflokkurinn áherslu á fleiri slembivalda einstaklinga í íbúðaráðinum þar sem það valdablanda að gefa þeim sem hafa kannski ekki haft færi á pólitískri þátttöku og ákvörðunartöku að fá tækifæri til að koma sínum sjónarmiðum á framfæri. Til að auka íbúalýðræði er nauðsynlegt að gefa íbúum fleiri sæti í ráðinu í stað þess að pólitískt kjörnir fulltrúar taki yfir helming af sætunum með lýðræðissjónarmið íbúðaráðin í huga. Þá teljum við einnig mikilvægt að íbúðaráðin velji sjálfformann ráðsins í stað þess að það sé í höndum borgarstjórnar. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að lesa upp bókun. Þá er óskað eftir að taka til máls þessu bókun Dóra Björk Jónsdóttir. Forseti, bókunin er svohljóðandi. Tilgangur með því tilraunaverkefni sem hér hefur verið samþykkt er að valdefla íbúa og auka aðkomu þeirra að ákvarðanatöku. Þeim fulltrúum sem kosnir eru af borgarstjórn er fækkað en í þeirra stað koma 2 fulltrúar foreldrafélaga og íbúasamtaka og 1 fulltrúi slembivalinn úr hverju hverfi. Vonast til að svo aðferð
skili víðari sýnin í ráðinu og spennandi verða að fylgjast með árangri þeirrar tilraunar. Vinnan við endurskipulagningu og framtíðarskipan hverfisráða hefur gengið mjög vel. Mikið samráð var haft við íbúa í þeirri vinnu, en einnig við starfsfólk borgarinnar og embættismenn til að finna með hvað hætti mætti tryggja aðkomu íbúa með sem farsælustum hætti. Það varð úr að láta víðtækt samráð og ítarlega vinnu við útfærslu ganga fyrir því að klára verkið sem fyrst. Eitt sem komið hefur skýrt í ljós á þessum mánuðum sem liðið hafa meðan hlutverk og skipulag var endurskoðað hve mikilvægur vettvangur þau voru orðin í umræðu og upplýsingagjafar í umræðu og upplýsingagjöf í hverfunum og við vonumst til þess að endurreist íbúaráð muni verða enn sterkari vettvangur samráðs og upplýsingaflæðis. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björg Guðmundsdóttir lokið að taka til máls og lesa bókun. Eru fleiri sem vilja lesa bókun á þessu stigi málsins? Svo ekki og þá umræðum þennan dagskrálið lokið. Þá gengið til þriðja máls og dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins í gangbrautir í Reykjavík. Það borgarfulltrúi Ólafur Karl Guðmundsson sem tekur til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla að fylgja hérna hlaði tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins gangbrautir. öruggari. Forsenda fyrir þessum tillögum okkar aukning slysa á gangandi vegfarendum og þetta langur aðdragandi. Við höfum verið að ræða hverfaráðin og þetta var eitt af því sem að vinnuhópur sem hverfaráð Grafarvogs setti á laggirnar tók fyrir og skilaði skýrslu 2014 varðandi öryggi gangbrauta í hverfinu. En því miður var lítið úr þeim úr framkvæmdum hvað það varðaði. En við þurfum að átta okkur á því að það ákveðin lög og reglur sem í gangi hvað varðar öryggi gangandi vegfarenda. Við höfum umferðarlögin og í þeim segir að, nú set ekki ámælulega sjálfur, en eins og ég sjáu þarna að í annarri grein umferðarlaga skilgreining á gangbrautum. Það sérstaklega merktur hluti vegar sem ætlaður gangandi vegfarendum til að komast yfir akbraut. Og í 26. grein umferðarlaganna jafnframt talað og ég ætla ekki að lesa það allt, en þar sem lögbundin gangbraut, þá skal ökumaður nema staðar og veita hinu gangandi forgang. Og þetta gert út allan heim. Þetta partur af Vínasáttmálanum umferð, hvernig við högum okkur í tengslum mismunandi vegfarendahópa. Og þetta merkt á ákveðinn hátt og þetta reglugerð merkingar. Það þetta merki sem skal nota og það ásamt sebramerkingu. Og flest sveitarfélög á landinu gerir sér far það að hafa þetta í lagi. Og þetta var dálítill lapsus á þessu hér á árum áður, en undanfarin ár hafa menn verið að taka sig á. Það var eiginlega alveg sama hvar maður ber niður. Tek bara eitt dæmi hérna á handahófi. Þetta loftmynda Hvammstanga. Alls staðar sebramerkingar. Sama á við flest önnur sveitarfélög á landinu, líka hér nákvæmlega sveitarfélögin okkar, en menn eru með þetta meira og minna í lagi, þó vissulega setja stundum slitið og máð og þarf að laga og gera betur. Eins og á Hvammstanga þá sjáum við þetta til fyrirmyndar, sebrabrautir, nýmálaðar, gangbrautamerki og þetta í samræmi við gildandi umferðarlög. En í skýrslunni sem var gerð upp í Grafarvogi varðandi gangbrautir þar, sem var sameiginlega unnin af hverfaráðinu og fulltrúum allra. Þar var niðurstaðan sú að það fullt af gervigangbrautum, eins og við köllum það í skýrslunni, í Grafarvogi, til dæmis í Spönginni. Og það búið að gefa þessu bara ný nöfn. Þetta heitir gönguþverun, en það ekki stafur gönguþverun í núverandi umferðarlögum. Og þetta skapar misskilning og falskt öryggi. Ef þarna stendur gangandi maður og ég kem akandi þarna bíl, þá þarf ég að komast að samkomulagi við þann gangandi mann með annarkot augnagotum, handabreytingum eða hugskeytum, hver ætlar að fara yfir og hver á að víkja fyrir hverjum. En samkvæmt lögum ætti þetta að vera svona. Og þessi tillaga fjallar það að fara að taka okkur smá tak í þessu og komast á sama stað og önnur sveitarfélög. Eins og ég sagði, það búið að tala þetta töluvert lengi, en það var náttúrulega slys sem urðu hér og sköpuðu umræðu meðal annars á Hringbraut 9. janúar. Og þetta slys var við þessar aðstæður.
þetta er rétt eftir að slysið á sér stað, það er þarna standandi fullt af fólki, þið sjáu það bara ekki, eftir að slysið varð. Það sem vantar er betri lýsing og umgjörð fyrir þá gangandi. Og þetta gera ekki bara önnur sveitarfélög, þetta gera aðrar þjóðir. Þetta er dæmi frá Prag. Meira að segja á umferðarljósum eru sebrabrautir. Og ekki bara það, þeir eru búin að ekki setja langlínur þarna með sem eru upphleyptar fyrir þá sem eru sjónskertir. Þeir finna þetta með stafnum. Umferðaröruggasta land Evrópu er Holland. Þetta er í Haag í Hollandi. 3 mismunandi gerðir af sebrum. Það er gengið frá það er þarna sebrabrautir fyrir þá sem eru gangandi, hjólandi og þá akandi. Þið sjáum meira að segja sebrabraut upp eftir ljósastjörnum þarna við hliðina á til þess að leggja áherslu á það að allir sjáu það að þarna er gönguleið. Þetta er merkt miklu betur og það er komið ný tækni með nemum sem nema það hvort einhver gangandi er þarna á ferðinni. Þetta er líka frá Prag, þessi mynd þarna. Og þegar hann gangandi maður kemur að gangbrautunum þá kviknar automatist á þessum gangbrautamerkjum fyrir ofan og ekki bara það kviknar rauðum ljósum þvert yfir gangbrautina, gagnvart bílunum. Þetta er það sem við erum að tala um, það er að fara að nota nýja tækni og það er komin gagnvirk notendastýring lýsing á gangbrautum og tæknilega er þetta ekki voðalega flókið. Þetta eru nemar sem nema það ef að gangandi maður er að nálgast gangbrautina og þá kviknar á bæði gangbrautaskiltunum, það kviknar gul blikkljós þegar hann stígur út á götuna og það er LED-lýsing sem er staðsett á ákveðinn hátt sem ljómar allt upp. Svona lítur þetta út það sem ekki er notuð þessi tækni. Þetta er hefðbundin gangbraut en þegar þessi nýja tækni notuð þá lítur þetta svona út. Og maðurinn orðinn upplýstur. Þessar lausnir eru í gangi í mörgum löndum, annað dæmi hér, svona lítur þetta út í dagsbirtu. Sami staður í myrkrum nótt lítur svona út. Og um leið og gangandi maður stígur út á þessa gangbraut að þá byrja gululjósin að blikka og lýsingin fyrir gangbrautuna verður sterkari. Hún er í 40–50% lýsingu þarna en þegar gangandi maður stígur út á þá verður bjartara og fyrir upp í 100%. Annað dæmi hvernig þetta lítur út í dagsbirtu og síðan aftur í myrkri. Og ég ætla að sýna ykkur smá myndband hvernig þetta lítur út í raunveruleikanum. Hvernig þessi tækni er notuð. Eins og þið sjáum þarna er hefðbundin gangbraut og leið og gangandi maður kemur að þá byrjar lýsingin að stýrast. Borgarfulltrúi, við erum að standa hjá. Ég þarf bara að sjá þetta líka? Já. Ok. Og síðan kviknar á lýsingunni á gangbrautinni sjálfri og með staðsetningu staurana að þá verður hinn gangandi upplýstur líka. Eins og áætt er að birtast þarna þegar bílinn nálgast þá verður sá gangandi á gangbrautinni uppljómaður. Eins og bara leikar á leiksviði. Þannig að þetta er til í nokkrum útfærslum bæði fyrir gangbrautarljós, hefðbundna gangbrautir og þetta er líka með sólarsellum því að orkan sem fer í þetta er það lítil að það er að hafa þetta án þess að tengja beint við rafkerfi. Og með staðsetningu staurana, með stýrðri LED-lýsingu, að þá lýsir þetta bara upp gangbrautina og þann sem þar er gagnvart umferðarstefnunni sem er að nálgast úr hvorri áttinni fyrir sig. Þannig að tillagan er þessi. Sjálfstæðisflokkurinn í borgarstjórn Reykjavíkur leggur til að ráðist verði í tilraunaverkefni fyrir komandi haust til að auka öryggi gangandi vegfarenda í umferðinni með nýrri tækni við gangbrautir borgarinnar. Þetta er þáttur í snjallvæðingu Reykjavíkurborgar með umferðaröryggi að leiðarljósi fyrir alla vegfarendur. Valdir verði 5 staðir þar sem setti verði upp ný gerð gangbrautarlýsinga og merkinga. Er að ræða tæknibúnað sem skynjar þegar gangandi vegfarendur nálgast gangbraut og kveikir þá götulýsingu sem sett er upp þannig að einungis gangbrautin og sá sem fer yfir verða lýstir upp. Einnig kveiknar lýsing í gangbrautamerkinu og viðvörunarljós fyrir akandi umferð. Þessi tækni er þekkt erlendis og gagnast vel í skammdaginu í næstu höfuðborginni Reykjavík. Áætlaður kostnaður við búnaðinn er innan við 10 milljónir króna fyrir alls 5 staði í borginni en lagt er til að skipulagssviði verði falið að auglýsa eftir áhugasömum aðilum. Ef vel tekst til gæti þetta verið upphafið að stór átæki til að auka öryggi
óvarna vegferðandi í Reykjavík verulega og leið að stuðla að nútímavæðingu borgarinnar í þessum efnum. Þannig að þetta viljum við leggja til og þið sjáu greinargerð með þessu hér í tillögunni sem ég ætlum ekki að vera að lesa upp núna en tilbúin til að svara spurningum með þarf. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Ólafur Kári Guðmundsson lokið máli sínu. Næsta óskar eftir að taka til máls Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Kæri forseti og ágæta borgarstjórn. Þegar kemur að öryggi gangandi vegfarenda er mikilvægt að hafa í huga að þeim stafar hætta fyrst og fremst af bílum. Því meiri ferð sem bíllinn er á, því meiri er hættan. Þess vegna er fyrst og fremst mikilvægt að setja gangandi vegfarendur í forgang þegar kemur að umferðarskipulagi, aðalskipulagi, deiliskipulagi, hönnun og öllum framkvæmdum. Gangandi vegfarendur eiga að fá forgang fram yfir akandi, alls staðar þar sem því er við komið. Umferð inn í borg á að vera á forsendum gangandi. Frá seinni heimsstyrjöld hefur Reykjavík verið skipulögð á forsendum bílsins. Akandi umferð átti ávallt réttin, ekki gangandi fólk, ekki græn svæði og ekki mannvænt samfélag. Sem betur fyrir hefur verið snúað þeirri braut og er aðalskipulag Reykjavíkur 2010 til 2030 stærsti einstaki þátturinn sem hefur stýrt þeirri breytingu. Í dag vinnum við að því að lækka umferðarhraða, að endurhanna götur, að opna göngugötur, að umbreyta bílastæðum í almenningsrými og erum hratt og örugglega að umbreyta borginni þannig að hún setji öryggi og upplifun gangandi vegfarenda í fyrsta sæti. Á hverju ári er boðin út umferðaröryggispakki sem grundvallast á umferðaröryggisáætlun Reykjavíkurborgar. Þar sem fjölmörg verkefni sem snúa öll að því að bæta öryggi gangandi vegfarenda fara í framkvæmd. Verkefnin er fjölbreytt og geta snúað upphækkuðum gönguleiðum, götuþrengingum, betri merkingum og bættri lýsingu. Ég tel að tillaga Sjálfstæðisflokks öruggari gangbrautir sé bæði áhugaverð og gagnleg. Hún snerti aðeins á einum afmörkuðum þætti þegar kemur að öryggi gangandi vegfarenda en hún rýmar enga síðar vel við stefnu borgarinnar og til ég fjármögnun hennar geta rúmast innan fyrirnefnds fjármuna umferðaröryggisáætlunar. Ég legg því til að tillagan sé samþykkt og vísa til meðferðar umhverfis- og skipulagssviðs með fyrirvara útfærslu og tímasetningu. Því það er sama hvaðan gott kemur. Borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá er ósk eftir að taka til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Var beðið borgarfulltrúinn ansvar? Þá er borgarfulltrúinn Ólafur Kári Guðmundsson ósk eftir að veita ansvari ræðu Sigurborgar Óskar Haraldsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég fagna þessari afstöðu og því að það eigi að fara í þessa tilraun. Það eina sem að mér langar til að nefna þessu, við þurfum að hugsa allar samgöngumáta og ég var ekkert að reyna að halda því fram að við vorum bara að hugsa hér einn eða bílinn eða þann gangandi, þetta er allt. Samgöngur og umferð samanstendur af svo mörgu. Það eru almenningssamgöngur, gangandi, hjólandi, akandi, mörg sér hestum. Þannig að við þurfum að hugsa alla þessa þætti og hvernig þeir vinna saman og þetta sé til að einmitt gengur út á það að nota nýjustu og bestu tækni til þess að láta akandi og gangandi umferð eiga örugga leið hver á sinn hátt. Þetta er lögleg samgönguleið og við höfum frjálst vald til að velja hana og ég fagna mjög þessari nálgun meirihlutans. Þá er borgarfulltrúinn Ólafur Kári Guðmundsson lokið við að veita ansvar. Næstur er ósk eftir að taka til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég fagna öllum tillögum sem að auka öryggi gangandi vegfarenda
og ég segi gangandi vegfarenda því að það snýst það í þessu tilviki og svo það líka þannig að gangandi vegfarendur eru mjög berskjaldaðir og þá vil ég nota tækifærið og minnast á það sem að þó þrátt fyrir allt þann árangur sem hefur náðst í fækkun á banaslysum gangandi vegfarenda sirka undan farin 20 ár. Ef ég man þetta rétt þá var það sirka þannig að það fórust hér 2 gangandi vegfarendur á hverju ári á meðaltali, fyrir svona 20 árum nú það 1 gangandi vegfarandi annað hvert ár. Og þar sem þetta voru í óhugulega mörgum tilvikum börn og unglingar sem að annarkvort byggðu bana eða örkumluðust fyrir lífstíð þá þetta óendanlega mikilvægur árangur. Og hann hefur fyrst og fremst nást vegna þess að það var lækkaður hámarkshraði bifreiða umferðar. Það kom held ég skilst mér fyrst frá íbúðasamtökum við Vesturbænum, það voru búin til svokölluð 30 km hverfi og það er ekki vafa því að það að lækka umferðarhraðan hefur bara bjargað fjölmörgum mannslífum undanfarin 20 ár. Og ég hérna með skýrslu umferðaröryggisáætlun 2019 til 2033 og ég ætlum ekki að fara að orðlengja hana mjög mikið nema ég var örlítið hissa þegar ég sá þar súlurit látna borgara á hverju 1000 íbúa að þá Ísland 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og það 10. sæti í Evrópu og það lönd eins og Svíþjóð, Bretland, Noregur, Holland, Danmörk, Spánn, Írland, Malta, Þýskaland eru sem sagt með færri banaslys á hverja 100.000 íbúa. Við stöndum okkur þó náttúrulega miklu betur heldur en ýmis önnur lönd, einkum í austanverðri Evrópu og það fagnaðarefni en ég tel og ég vissum að tillöguflytjandi mér sammála því að auðvitað við að stefna því að komast ofar á þessum lista og Svíþjóð þar mjög mikil fyrirmynd. Og þess vegna fagna ég líka því sem hefur verið að gerast núna undanfarnar vikur í vetur og mér finnst það að vera svona einhver svona stefnubreyting hérna hjá í borgarstjórn og til að mynda í Sjálfstæðisflokki að það ekki lengur einhvern veginn talið vera einhvern veginn algjör fyrra að lækka umferðarhraða til dæmis á Hringbraut og ýmsum öðrum götum heldur þvert á móti. Þar hafa opnast augu fleiri fyrir því að það svo ég vitni í gamla umferðarráð, það hraðinn sem drepur. Það var hérna auglýst í allri minni æsku, hraðinn drepur. Og þetta finnst mér mjög mikilvægt að hafa í huga og hætta aldrei hafi þetta í huga og þess vegna tek ég undir það sem borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir sagði í sinnu ræði. Þetta gríðarlega mikilvægt. Tæknilausnir munu ekki koma í veg fyrir að við þurfum að lækka hraðan í borginni og helst að minnka umferðina líka eins og íbúar og öllum íbúafundum segja og öllum slíku fundum segja það sem að í okkar hverfi of mikil umferð og of hröð umferð. En þar með ég ekki að segja að svona tæknilausnir get ekki verið til bóta. Það getur vel verið að geti orðið til bóta og þess vegna styð ég þessa málsmeðferðartillögu og þakka fyrir. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu. Næst óskast að taka máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Það hefur ekki orðið viðsnúningur hjá Sjálfstæðisflokknum í umferðaröryggismálum. Við höfum alltaf beitt okkur fyrir umferðaröryggismálum. Til að mynda var það Sjálfstæðisflokkurinn sem kom á sínu tíma á 30 km hverfum en vildi þá leyfa á móti aðeins hraðari umferð á tengibrautum. Þar sem börn væri ekki á leið í skóla eða til tómstundastarfa eða íþróttastarfa eða leik. Og þetta dró verulega úr slysum og það alveg rétt sem framkom í máli borgarfulltrúans Hjálmars Jónssonar að dauðaslysum hefur fækkað á síðustu 20 árum en það einmitt vegna þessarar aðgerðar sem ég nefndi hér.
það kom út rannsóknarskýrsla í fyrra sem var styrkt af Vegagerðinni og þar kom því miður ljós að slys á börnum fer fjölgandi á nýjan leik og við því þarf að bregðast. Við vitum það að við erum með gönguþveranir hér allan bæ sem eru alls konar, annarkvort eru það línumettar eða með einhverjum koddum eða einhverjum upphækkunum og það vantar allar samræmingu. Það eru ekki mertar samkvæmt lögum, sebramertar samkvæmt umferðarlögum eða upplýstar og oft byrgir gróður sín gangandi vegfarendum. Þó maður vil ekki alltaf vera að taka dæma sjálfum sér, þá lenti ég sjálf í því í gærkvöldi upp í Árbæjarhverfi að ég átti leið þar eina umferðargötu og þar voru 3 gönguþveranir, það voru ekki löglegar gangbrautir, þær voru ekki upplýstar, þær voru ekki mertar og ég átti í mesta basli við það að sjá að þarna væri gönguþveran að ræða. Þetta er ekki til þess fallið að bæta umferðaröryggi gangandi vegfarenda. Ég fagna því að meirihlutinn hér ætli sér að styðja þessa tillögu sem er komin frá borgarfulltrúanum Ólafi K.R. Guðmundsssyni og umferðarsérfræðingi sem er hálfgerður lexikon í umferðarmálum og er óþreytandi við það að afla sér þekkingar á því sviði og benda okkur á nýjungar. Þetta er ein nýjungin sem er þess virði að skoða og gera tilraun á og ég er nokkurn veginn viss það að þessar nýjungar eiga eftir að bæta umferðaröryggi gangandi vegfarenda. Marta Gustóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næstur hefur óskað eftir að máls Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Og síðastur á mælendaskrá sem stendur. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég fagna mjög þessari áhugaverðu tillögu sem varaborgarfulltrúi Ólafur K.R. Guðmundsson er að flytja hérna fyrir okkar hönd í Sjálfstæðisflokknum og ég fagna því sömuleiðis að þessar jákvæðu og góðu undirtektir sem við erum að fá. Því þetta er raunverulega mjög alvarlegt vandamál sem við erum að glíma við, ástandið í umferðinni sem mér oft finnst fara frekar versnandi heldur en hitt. Þannig að ég heldur að það sé gríðarlega áhugavert skref sem við erum að taka þarna. Áhugavert að því leitunni til að svona tiltölulega lítill kostnaður við að koma þessu í framkvæmd og gríðarlega mikill ávinningur á móti ef okkur tekst að bæta umferðaröryggi. Mér finnst þessi tillaga líka svolítið taka á snjallvæðingu borgarinnar. Við erum að tala fyrir því að gera Reykjavík að snjallborg og þetta er áhugavert innlegg og viðbót við það. Og auðvitað er það hérna vonandi að umferðarvitund eða hvað maður að segja aksturs eða umhverfisvitund akandi fyrir vaxandi og ekki sömuleiðis gangandi eða hjólandi því að þau þurfa svo sem líka að fara varlega og taka tillit til þess sem er að gera að þetta sé liður í því að bæta umferðarmenningu og auðvitað helst þetta allt í hendur bæði þessi tækni þróun og svo aukin vitund, tækniþróun þá við framfæri sem að verða hjá þeim sem að vinna þessum málum út frá tæknilegri. En mér langar samt að misnota afstöðu mína sem borgarfulltrúi hérna og tala fyrir því þegar Ólafur nefnir að það þurfa að velja með skipulagssviði einhverja 5 tiltekna staði að þá finnst mér að skipta máli að við forgangsröðum því hvar við ætlum að gera þessar tilraunir og ég segi að þau við að gera þær í samræði við skipulagssvið þar sem að börn og unglingar þurfa að þvera stórar og erfiðar samgöngur. Meðal annars vegna skólasóknar eða þátttöku í íþróttastarfi eða tómstundaiðkunar og það háttar þannig til það sem ég þekki nú kannski hvað best. Það er annars verið í Vesturbænum við Hringbrautina þar sem að 2 slys á orðið núna með skömmu millibili. En sem betur fer þá sem ekki alvarleg en enga síður alvarleg áminning til okkar að þarna þurfa að taka til hendinni í því að
bæta umferðaröryggi og það má gera með öllum tiltækum ráðum. Þetta áhugaverð viðbót í það. Þarna við Hringbrautina þar sem að Vesturbæjarskóli annars öðrum megin og káur heimili hliðina minn. Ég þekki þetta líka í mínu nærumhverfi þar sem ég bý í Hlíðunum og að það sem að börn og unglingar þurfa að fara mikið yfir Miklubrautina við 365 miðla sem voru og það sem að krakkar í Ísaksskóla og Háteigskóla þurfa að fara yfir mjög erfiðar götur til þess að komast út í valsheimilið og auðvitað vill maður auka þetta flæði þarna milli að hverfin ná að byggjast upp með því frambúð af tómstundum og íþróttum og menningarstarfana sem krakkarnir að sækja þarna fram og tilbaka og ég þekki þetta ekki síður rauninni bara beint utan mitt heimili þar sem að krakkar og ungt fólk að þvera mjög mikið Kringlunarbrautina krakkar úr Versló og krakkar úr MH sem að fara nánast stöðugt á milli Kringlunar og Suðurvers og skólana sinna þarna yfir Kringlunarbraut. Þannig að ég ætla að leiða mig það að nota þetta tækifæri sem ég hef sem borgarfulltrúi að benda þarna á nokkra staði. Ég get svo sem talaði Bústaðaveginn líka og talaði Víkingsheimilið og Réttarárskóla og Fossvogsskóla en allavega það verði hugað fyrst og fremst að því þar sem að þetta gæti orðið til þess að bæta öryggi ungra vegfarenda, hvort sem gangandi eða á hjólum og það verði, leiðarljósið í því vali sem að skipulagssvið ætlar að tileinka sér. Takk. Hvað segirðu? Já, forseti hugðist fara að greiða atkvæði tillöguna og ganga til gjör svo verið Eyþór Ragnar Arnar borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætlaði bara að koma upp til að þakka fyrir þessi jákvæð viðbrögð og ég held að þetta svona skrifi áttina bæði umferðaröryggi og líka snjallborginni sem við erum að tala en kannski líka skrifi áttina því að við vinnum saman og förum svona eins upp úr skotgrónunum sem að stundum eru óþörfu en bara þakka fyrir jákvæðar viðbrögð koma því að framfæri. Já, og þá er umræð þetta mál lokið og verður þá gengið til atkvæða. Skils forseta þannig að verður þá greitt atkvæði tillöguna í heild sinni. Þeir sem henni eru fylgjandi við sem að skef merki. Þá er hún samþykkt samhljóða. Vilja borgarfulltrúar, svo hefur það verið boðað vísað til ráðsins. Vilja borgarfulltrúar þessu bókun? Já, það er spurning hvort að við bjóði borgarfulltrúi Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttur þessu bókun og hvort að borgarstjórn geti hugsað sameinast bókun. Það færi vel á því í ljósi að mati forseta í ljósi þess að tillagan er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Já. Bókun sem vonandi getur orðið sameiginleg bókun borgarstjórnar, sjáum til með það, en bókunin hljómar svo. Borgarstjórn samþykkir tillögu öruggari gangbrautir og vísa til meðferðar umhverfis- og skipulagssviðs með fyrirvara útfærslu og tímasetningu. Lagt til að 5 staðsetningar verði valdar í samræmi við lögreglu og vegagerðina þar sem margir gangandi vegfarendur þvera umferða meiri götur, að horft verða á slysasöguna 5 ár aftur í tíman og sérstaklega verða horft á gönguleiði skólabarna. Þá er borgarfulltrúi Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir lokið við að lesa bókun. Vilja fleiri? Vilja fleiri taka til máls og lesa bókun? Gjörðu svo vel. Ólafur Karl Guðmundsson, borgarfulltrúi. Já, þetta er bókun borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins öruggari gangbrautir í Reykjavík.
Öryggi gangandi og annara óvarðara vegfarenda hefur mikið verið umræðan undanfari í Reykjavík og allt land vegna fjöldaslýsa. Hverfisráð borgarinnar, foreldrafélög, íbúasamtök og aðrir hafa ítrekkað bent á þörf á stóru átaki í þessum efnum. Reykjavík á að vera í forystu í þessum efnum sem höfuðborg landsins. Í umferðarlögum talað gangbrautir sem eru merktar með gangbrautamerkjunum D0211 og sebrabrautum málum á yfirborð sem hafa lögformlega skyldu á ökumenn að stöðva skilyrðislaust vegna gangandi vegfarenda. Margar nýjar tæknilausnir auka öryggi gangandi vegfarenda verulega. Má þar nefna hreyfiskynjara, lýsingu, upplýst gangbrautamerki og fleira. Reykjavíkurborg hefur þegar sett sér markmið snjallborgina Reykjavík þar sem nýjar tæknilausnir eru notaðar í þágu umferðaröryggis. Þessi hugmynd hefur fengið jákvæðar undirtektir hjá lögreglunni, vegagerðinni og fleirum. 5 staðir í borginni verði valdir fyrir hausti til að prófa tæknilausnir sem henta við mismunandi aðstæður. Þannig fást vísbendingar á skömmum tíma til að leggja til grundvallar frekari aðgerðum. Kostnaður við kaup og búnaði í þessu sambandi hefur kannaður og reynist að vera vel innan við 10 milljónir króna fyrir alltaf 5 prófunarstaði auk uppsetningarkostnaðar. Þetta er rauninni ódýr tilraun sem geti skilað miklum árangri og aukið umferðaröryggi borgarbúa til framtíðar. Borgarfulltrúi Ólafur Kári Guðbjörnsson fyrir lokið við að taka til máls og lesa upp bókun. Og þá umræðu þetta mál lokið og hyggst forseti nú gera hlé á fundi. Forseti vill bein. Já, óska borgarfulltrúar Flokks fólksins og borgarfulltrúi Miðflokksins eftir að vera með á bókun. Já, þá... Það er komið á upptöku þannig að það dugar. Ok, það dugar. Takk fyrir það. Herr forseti vill gera svo vel við Sjögsdóttir. Forseti ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég ætla að gera stutt athugasemd. Ég var með mál á dagskrá hvað snýr að öryggishlutverki Reykjavíkurflugvallar. Þar sem ég er það bil að missa röddina þá hef ég komist á samkomulagi við forseta að þessum dagskrárlið verði frestað til næsta borgarstjórnarfundar vegna tæknilegra örðugleika með mín radbönd. Forseti móttekur það og verður við því að engar athugasemdir eru gerðar af andra fundarmanna. Þá hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarstöð forseta Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjóri, þetta er eiginlega engin athugasemd en ég hefði svo vilja sjá að við hefum getað sameinað þessar 2 góðu bókanir. Mér fannst erfitt sem fulltrúi Flokks fólksins að ákveða mig hvort að ég ætti að styðja bókun meirihlutans í máli sjálfstæðismanna en síðan kom þetta bókun Ólafs og það hefði verið betra hefði við getað búið til eina góða sameiginlega bókun en það er sennilega ekki hægt hérna í frá og ég vildi samt orða þetta er einstakt tækifæri og hefði verið gaman. Forseti getur mörguleyti tekið undir þetta en þetta er möguleiki kannski matarhlýðni ef menn vilja gera þrautalendingu á því að ná saman bókun en þá til staðar en aðurleyti þá fylgdi forseti bara þeim vilja sem hér var á fundurum að myndu bóka sér í lagi. Forseti ætlar nú að gera hlé á fundi til kl. 18:30 vegna matar.
Borgarstjórn Reykjavíkur þann 7. maí 2019 tek ég fyrir 15 dagskrármál sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að byggt verði við Brúarskóla hann stækkaður. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn. Ég að flytja hérna tillögu Flokks fólksins að byggt verði við Brúarskóla og hann stækkaður. Flokkur fólksins leggur til að byggt verði við Brúarskóla til þess að hann geti stækkað og tekið við fleiri nemendum. Staðsetning Brúarskóla í Vesturhlíð, afar hentug staðsetning fyrir skóla eins og Brúarskóla þar sem staðsetningin ótengd meðal hans íbúðahverfi og verslunum. Mikil friðsæld í hverfinu, gott næði til að vinna með börnin en samt stutt í allar áttir. Mikilvægt að skólinn sé og verði staðsettur á þeim stað sem hann Í dag eru 24 börn í skólanum en lagt til að skólinn verði stækkaður til að geta minnstakosti bætt við 6-8 nemendum í viðbótu. Núna eru 19 börn á biðlista. Brúarskóli einn sinnar tegundar. Í honum stundar nám börn sem eiga við djúpstæðan hegðunarvanda að stríða sem rekja má til ólíkra orsaka og raskana. Skólinn tímabundi úrræði og ávallt markmið að vinna börnin aftur út í heimaskóla. Meðalengd skólavistar 15 til 18 mánuðir. Brúarskóli sinnir fleiri hlutverkum og eitt þeirra ráðgjafarhlutverk við aðra skóla. Sérhæft ráðgjafateymi á vettvang í skóla sé þess óskað. Í Brúarskóla eru 2 þátttökubekkir í tengslum við skólan. Annar í Húsaskóla og hinn í Ingunnarskóla. Og eru samtals 10 nemendur, 10 börn í þessum bekkjum. Brúarskóli sinnir auk þess kennslu á Stuðlum og Bugl. Skólinn rekinn af Reykjavíkurborg með stuðningi úr jöfnunarsjóði. Og greinagerð fylgir mikilvægt að hægt verði að fjölga börnum upp í allavega 30 nemendur. Það sár vantar pláss. Frekari dreifing eins og annar þátttökubekkur ekki lausn. Mikilvægt að nemendur séu stærri heild til að geta fengið þá félagslegu þjálfun sem þau þarfnast. Eins og staðan núna skólinn í 3 húsum. Borgarfulltrúi leggur mikla áherslu á að skóla og frístundaráð setji sig í stellingar þegar kemur að Brúarskóla og hafi beint samband og samstarf við starfsfólkið til að heyra frá fyrstu hendi frá fólkinu á gólfinu hverjar þarfirnar og hvernig best að mæta þeim. Borgarfulltrúa Flokks fólksins finnst að sérskólar í Reykjavík hafa orðið út undan, séu jafnvel einhvers konar afgangsstærðir og hafa þar að leiðandi ekki fengið nærri nóga athygli. Eins og áður segir Brúarskóli sérskóli, tímabundi úrræði fyrir börn sem eigi alvarlegum, geðrænum, hegðunar eða félagslegum erfiðleikum. Kennslan fer fram í litlum bekkjum þar sem venjulega eru 2 kennarar saman með lítinn bekk. Brúarskóli hefur 5 starfsstöðvar í Reykjavík en engu að síður dugir það ekki til að anna eftirspurn. Fram kemur á heimasíðu að foreldrar geta sótt skólavist í Brúarskóla fyrir barn sitt, telji þeir og skólastjórnendur, kennarar og aðrir sérfræðingar að barnið fái ekki notið kennslu við hæfi í almennum grunnskóla, kennslu við sitt hæfi í almennum grunnskóla. Skólastjóri tekur ákvörðun samþykki synjun umsókn á grundvelli tillagna inntökuteymis enda hafi inntökuteymi tekið mið af fyrirliggjandi greiningum, aðstæðum og fjölmörgu öðru. Borgarfulltrúi sem hér stendur þekkir til mála þar sem foreldrar og kennarar eru ráðþrota, þar sem ýmislegt hefur verið reynt til að barnið þeirra geti liðið vel í skólakerfinu sem ekki getur sinnt öllum börnum. Enda átt skólastefna Reykjavíkurborgar kallist skóli án aðgreiningar, vantar mikið af þeirri þjónustu í almenna skóla sem þarf til að sinna börnum með ákveðnar sérþarfir. Sum börn passa heldur ekki í þær sérdeildir sem reknar eru í skólun. Sérskóli eins og Klettaskóli yfirfullur. Lagt hefur verið til að Flokki fólksins að stækka úrræði eins og Klettaskóla
en sú tillaga var felld. Nú vill borgarfulltrúi leggja til að úrræði eins og Brúarskóli verði stækkað í ljósi þeirra aðsóknar sem í skólan. Mikilvægt svo ég endurtaki það, því að ég veit að það virkilega það sem að starfsfólki þarna finnst, að skólinn verði staðsettur á þeim stað sem hann Mér langar að bæta eins við, það hefur eins og ég hef margsinnis rætt hérna lengi verið vitað að það hópur barna í Reykjavík sem að líður illa í skólanum sínum og aftur þetta með skóli án aðgreiningar, þetta ekki nægilega vel undirbúið eða það ekki nægilega vel byggt í kringum þetta til að ná utanum öll börn og þarfir þeirra. En í landinu skólaskylda og skólinn á að vera fyrir alla. Við vitum að það hafa verið að berast skýrslur eins og frá landlækni núna fyrir jólin og eins könnun sem að velferðarvaktin lét gera fyrir sig sem staðfestir það að hópur barna ekki að finna sig í reykvísku skólakerfi. Þessi börn eru mörg hver að bíða eftir sérhæfðri þjónustu. Þau eru ýmist að bíða eftir að komast í greiningu eða komast í meðferð hjá sálfræðingi. Einhver þeirra þarfnast áframhaldandi talþjálfunar sem ekki í boði í grunnskólum borgarinnar. Önnur þarfnast þjónustu iðjuþjálfara, enn önnur atferlisfræðinga og einhver þarfnast aðstoðar viðvarandi stuðningsaðila. Þessa þjónustu eru mörg börn einfaldlega ekki að fá, jafnvel þó það sé margstaðfest af fagaðilum, foreldrum og kennurum að þau nauðsynlega þarfnist hennar. Börn eru látin bíða hér í Reykjavík mánuðum saman eftir þjónustu sem borgin ber að veita og sem fá aldrei á grunnskólatímabilinu réttu þjónustuna. Þeir foreldrar sem hafa efni á að kaupa þessa þjónustu af einkareknum aðilum gera það að sjálfsögðu, en það ekki allir sem hafa ráð á því. Margir foreldrar þurfa að láta allt sitt í himinháa leigu sem tekur nánast alla þeirra mánaðarlegu innkomu. Og ég vil bara nefna það hér aftur að 854 umsóknir eru á biðlisti eftir félagslegu leigu í Reykjavík. Tæp 500 börn búa undir fátæktarmörkum og tæp 800 börn eru börn foreldra sem eru með fjárhagsaðstoð í Reykjavík. Og eins og ég nefndi hérna fyrr í dag undir öðrum lið að þá ekki langt síðan að það var frétt barn sem hafði einfaldlega verið úthýst úr skólakerfinu í Reykjavík vegna þess að hvergi var að finna þá þjónustu sem það þarfnaðist. Og í ljósi þessa þá ekki að undra að sum börn glími við tilfinningalega erfiðleika og eru félagslega óörugg og treysta sér ekki í skólan. En skólaforðun vandi sem hefur farið sívaxandi undanfarin ár. Og skólaforðun hefur verið skilgreind svona þegar barn forðast að sækja skólan vegna tilfinningalega erfiðleika til að forðast aðstæður, til að fá athygli frá fjölskyldu og öðrum í umhverfi sínu eða vegna þess að aðrir staðir eru áhugaverðari. Þetta skilgreining sem tekin úr skýrslu frá velferðarvaktinni. En þar kom líka fram og við vitum það að niðurstöður athugunar sýna að andleg vanlíðan helsta orsök skólaforðunar. Nú hér lagt til að flokki fólksins að einn af okkar sérskólum verði stækkaður á þeim stað sem hann Áður sem sagt hefur sambarlegt til að vera flutt, verið varðað Klettaskóla, en henni var fleygt. Svo ef borgaryfirvöld vilja aldrei horfast í augu við þennan vanda og ýmist fella eða vísa frá tillögur bætta þjónustu við börn með sérþarfir, hvað verður þá þessi börn? Hvernig ætlar skóla- og frístundaráð að bregðast við niðurstöðum vaxandi skólaforðun vegna tilfinningar og félagslegra vanlíðunar grunnskólabarna og upplýsingar frá landlækni aukin sjálfsskaða og sjálfsvígshugsanir? Og eigi skóla án aðgreining að vera áfram stefnan, verður að fara í að endurskipuleggja hana frá grunni. Finna farveg sem leiðir til þess að öll börn fái þörfum sínu fullnægt í skólan. Það verður að bregðast við, það ekki nóg að vita þetta bara. Eitthvað þarf að gera, fyrst að viðurkenna vandann og viðurkenna þá staðreind að hópi barna líður ekki vel
í skólakerfinu eins og það er uppbyggt. Þau fá einfallega ekki öll þann stuðning sem þau þurfa og hætta þar að leiðandi að vilja koma í skólan. Og til að fyrirbyggja skólaforðun þarf að byrja á því að gera skólan þannig að öllum börnum líður vel í honum. Skólinn á að aðlagast barninu og þörfum þess en ekki öfugt. Og skólaforðun er birtingamynd þess að það er eitthvað að í skólan. Þannig svona að lokum að til að vinna á þessum vanda þá vil ég hvetja borgarstjórn til að huga að þessu og finna leiðir til að koma á móts við börnin og sjá til þess að þau fái persónulegan og einstaklingsmiðaðan stuðning. Og það sé algjörlega á hreinu að þau eru í skólaúrræði þar sem verið er að mæta þörfum þeirra og að þau sé að stunda nám meðal jafningja. Og mér langar að spyrja bara hérna rétt í blálokin að hvernig ætlar borgarmeirihlutinn að bregðast við þessu til að tryggja sem flestum börnum farsæla skólagöngu og sporna gegn brotthvarfi úr skóla nú þegar þessar niðurstöður liggja fyrir. Þannig að tillagan að stækka brúarskóla ætti að vera vel tekið af meirihlutanum. Látu þeir sig yfir höfuð eitthvað varða börn þessar borgar. Börn með sérþarfir eiga ekki að mæta afgangi í skólakerfinu. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur er óskað eftir að taka til máls Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að þakka Kolbrúnu Baldursdóttur borgarfulltrúa Frumalanda fyrir þessa tillögu. Hún snertir á mikilvægu máli, almennt séð hvernig við búum að þeim börnum í okkar skólakerfi sem þurfa á sérstakri aðstoð og stuðningi að halda og síðan sértækt hvernig við mætum þeirri stöðum. Að það er mikil eftirspurn eftir þeirri þjónustu sem að Brúarskóli veitir sem er annar af 2 sérskólum sem rekin í borginni. Aðeins þessa heildarmynd. Brúarskóli er hluti af þéttriðinu neti, sérkennslu og stuðnings við nemendur með sérstakar þarfir í okkar skólakerfi. Sérskólarnir eru 2, Klettaskóli fyrir nemendur með þroskahömlun og Brúarskóli fyrir nemendur sem eigi alvarlegum geðrænum hegðunar eða félagslegum erfiðleikum. Við rekum einnig 6 sérdeildir fyrir nemendur með einhverfu sem eru staðsettar í almennum grunnskólum og táknmálsvið fyrir alvarlega heyrnarskerta og heyrnarlausa nemendur. Síðan er það stoðkerfið okkar. Í almennu grunnskólunum eru í 30 að 34 borgarreknum grunnskólum starfrækt námsver í einhverju mynd. Við erum með sérhæft fagfólk, sérkennar og fleiri í öllum borgarreknum grunnskólum. Í rúmlega 20 borgarreknum grunnskólum eru þroskaþjálfara störfum og allir grunnskólarnir skila árlega inn til skrifstofu skóla- og frístundasviðs heildaráætlun þann stuðning sem þeir veita nemendum á hverju ári. Og síðan er það nokkuð umfangsmikil ráðgjafaþjónusta. Þar er fyrst að telja skólaþjónustuna sem að rekin er á vegum velferðarsviðs og er staðsett á öllum þjónustumiðstöðum borgarinnar. Hún á bæði að þjóna einstökum börnum en líka grunnskólanum í borginni og þar er bóð upp á ráðgjöf, sálfræðinga, kennsluráðgjafa, hegðunarráðgjafa og talmeinafræðinga. Og allir skólar í borginni hafa aðgangað ráðgjöf frá bæði Klettaskóla og einhverfudeildum og síðan því ráðgjafar sviði sem að Brúarskóli rekur og nýta sér það mjög mikið. Síðan er kannski það nýjasta sem að settu verið á fót eru farteymi vegna nemenda með fjölþættan vanda þar sem að eru kannski margskonar orsakir fyrir þeirri stöðu sem að uppi er og uppleggi er þannig að í hvoru teymi starfi sérfræðingar á sviði hegðunarmála, geðraskana og félagslegs vanda. Þetta er kannski nokkuð flókið fyrirkomulag og það er rétt að í Reykjavíkurborg er fyrirkomulagi flóknara en annar staðar. Það er mikilvægt að skoða málaflokkin heildstætt og spyrja sig með gagnrýninna spurninga eins og hér hafa verið lagðar fram það hvort þetta fyrirkomulag sé nægilega markvisst og skili árangri fyrir umrædd börn. Sú skoðun er í gangi. Meðal annars aukið samstarf á milli skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs sem að rekur skólaþjónustuna. Einföldun á þessu stoðkerfi, þar með talið skipulagi skólaþjónustunar og hvar sú þjónusta er veitt. Samhengi þess sem við erum að gera við stefnuna menntun án aðgreiningar
Þar liggur fyrir skýrsla Evrópumiðstöðvarinnar sem að tók þetta mjög vel fyrir og komst að þeirri niðurstöðu að greiningar séu of fyrirferðarmiklar í okkar kerfi og ofráðandi forsenda fyrir úthlutun fjármagns. Það er hluti af þessari stöðu að mörg börn hafa þurft að bíða misseinu saman eftir þjónustu, að það hefur verið beðið eftir þessum formlegu læknisfræðilegu greiningum. Og það þarf að taka þetta allt til endurmats og sú vinna er sem betur fer í gangi og ég hef lengi talað mikilvægi þess til viðbótar því sem hér hefur verið nefnt að innleiða árangursmat á virkni þeirra úrræða sem að beitt eru í stoðþjónustunni og það er nauðsynlegur hluti af þeirri endurskoðun sem stendur yfir. Varðandi þessa tillögu þá vil ég byrja á því að nefna að ég tel mikilvægt að geta komið einmitt fleiri nemendum undir verndarvæng Brúarskóla og við höfum unnið að tillögugerð í því efni sem er hluti af vinnu við fjárhagsáætlun næsta árs. Það sem er örugglega brýnast í því efni er að finna leiðir til þess að mæta þeim einstaklingum sem núna í Brúarskóla og eru í hvað mestum vanda. Sýna hegðun sem er mjög alvarleg og veldur bæði öðrum nemendum og en ekki síður starfsfólki mikilli angist, vanlíðan og jafnvel líkamskaða. Því ákveðnum tilvikum er þarna að ræða mikla árásarhneigð sem er hluti af vanda þeirra barna sem ræðir. Beinist bæði þeim sjálfum gegnum sjálfskaðandi hegðun en einnig iðulega gagnvart starfsfólki. Og þetta er auðvitað oft mjög erfið og slæm fyrirmynd fyrir önnur börn í aðra nemendur í skólanum. Ég nefndi nýja leiðir því staðan er þannig í þessum alvarlegustu tilvikum að almenn úrræði Brúarskóla duga ekki fyllilega til þess að mæta viðkomandi nemendum og koma þeim á betri stað. Þess vegna erum við að horfa til þess að þróa nýtt úrræði sem snýst það að þessi nemendur að þeir fái sérstaka meðhöndlun í aðstæðum þar sem einblínt á styrkleika þeirra og áhuga í klæðskera sniðinu skóla og frístundastarfi og svo má segja. Hugmyndin er svo að þarna verðum að ræða sérdeild þar sem starfið er sniðið að hverjum og einum en ekki það sama þætti og starfsemi skólans. Hugmyndir eru að nýta aðstöðu í nágrenni Brúarskóla sem miðstöð en virkja síðan þær tengingar sem eru víða í borginni til þess að skapa menntandi umhverfi fyrir hvern einstakling. Þarna er þetta lykilatriði að við horfum til þess að þessir einstaklingar að fá ákveðna þjónustu í Brúarskóla í dag en síðan er velferðarsvið að mæta þeim sömuleiðis gegnum barnavernd og félagsþjónustuna utan skólatíma. Samtal þarna á milli þessara aðila er því ekki bara mikilvægt heldur bráðnauðsynlegt. Ef þessi áform gangi eftir þá mundi losna 4 til 6 pláss fyrir nýja nemendur í Brúarskóla sem í flestum tilvikum hafa verið skipuð umræddum einstaklingum árabil og jafnvel talsvert lengur heldur en sá tími sem að nefndur var í máli frummælanda 15 til 18 mánuður. Það eru nemendur þarna sem hafa verið jafnvel 2 ár eða lengur í skólanum og litlar líkur á því að þeir séu að ná þeim stað að geta farið tilbaka í sinn heimaskóla í fyrirsjáanlegri framtíð. Og það er eitthvað sem við þurfum að hugsa því að Brúarskóli er hugsaður sem tímabundið úrræði og það kemur ítrekka fram í bæði í þeirra eigin gögnum og í umræðu málið. Þessi mál í mikilli deiglu og vinnslu innan sviðsins og ég legg til að þessari tillögu sé vísað til skóla- og frístundaráðs því hún ávarpar sannarlega mikilvæga þörf sem við þurfum að mæta. Og við eigum og verðum að setja hana í samhengi við þá vinnu sem stendur yfir, meta hvaða útfærsla myndi henta best þeim börnum sem í skólanum í dag og þeim sem við teljum að þyrftu að komast inn í skólan til viðbótar þeim sem þar eru núna. Og það má líka ávarpa það því að sú vinna í gangi. Við veit að borgarstjóri hefur haft frumkvæði að því að ávarpa það á vettvangi samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu að borgin eru þetta núna að þjónusta fleiri börn en bara þau sem í Reykjavík. Þar eru börn í nágranna sveitarfélagunum sömuleiðis og eðlilegt að menn spyrji sig sérstaklega þegar að þörfir á viðbótarúrræðum eða því að fleiri börn komist inn er eðlilegt að önnur sveitarfélög í sveitarfélögum í kringum okkur taki upp merki líka og komi á fót úrræðum til þess að mæta börnum sem þar búa. En stóra máli er þetta. Við þurfum að bæta og einfalda stoðþjónustu borgarinnar við nemendur með sérstaka þarfir í okkar samfélagi, tryggja að þarfir barnanna séu í forgangi og þeir sérfræðingar sem starfa bæði innan skólana og á vegum skólaþjónustunar vinni fyrst og fremst innan skólana, hlið við hlið með kennurum og öðrum sérfræðingum þar, með snemmtaka íhlutun að leiðarljósi, þar sem áherslan er lögð á inngrip strax en ekki bið eftir greiningum, markvisst samstarf kennara, annarra sérfræðinga og forráðamanna og síðast en ekki síst að beita aðferðum, raunprófum, aðferðum sem að
sýnt hefur verið að skili börnunum framförum og árangri. Það er svo framtíðarsýn sem við viljum vinna út frá í góðu samstarfi hér, inn í borgarstjórn og á vettvangi. Og ég er tilbúin með bókun sem ég get lesið ef að það hendar. Hún er svona: Brúarskóli sinnir mikilvægu hlutverki við að mæta þörfum nemenda með alvarlega geðræna, hegðunar eða félagslega erfiðleika. Mikilvægt er að geta komið fleiri nemendum undir verndarvæng Brúarskóla og er brýnast í því efni að þróa nýjar markvissar leiðir til að vinna með þá einstaklinga þar sem frávikin eru hvað alvarlegust. Unnið er að því á skóla- og frístundasviði að þróa slíkt úrræði undir merkjum Brúarskóla þar sem unnið verður sérstaklega með styrkleika og áhuga hvers og eins í heildstæðu skóla- og frístundastarfi, en jafnframt góðu samstarfi við barnavernd og félagsþjónustuna sem bjóða viðkomandi einstaklingum úrræði utan skólatíma. Með slíku úrræði myndu skapast forsendur til að bjóða nýjum nemendum skólavist í Brúarskóla. Rétt er að vísa tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins stækkun Brúarskóla til skóla- og frístundaráðs sem skoði hvernig best megi tengja hana þeirri vinnu sem nú stendur yfir. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið málinu sínu og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Forseti borgarstjórn, já, ég vil byrja á að þakka borgarfulltrúa Skúla Helgasyni fyrir hans orð og það er ekki betur annað en hægt að heyra að það er skilningur. Það er skilningur á þessu máli og þessu er vel tekið og þessu er allan ekki hent út af borðinu hér og nú og þakklátt fyrir það. En sko, ég vil aðeins benda bara á tíman að við höfum ekki endalausan tíma í þessu málaflokki. Börn eiga erfitt með að bíða og bara eiga alls ekki að þurfa að bíða. Og biðlistar í þjónustu, hvort sem það er bara til skólasálfræðingsins, það er ennþá allt of langur og við erum að tala marga mánuði í sumum hverfum. Og nú byrjaði ég að ræða þessi mál bara fljótlega eftir að við hófum þetta kjörtímabil og mér finnst hlutirnir ekki ganga nógu hratt þegar kemur að þessu málaflokki og eins og ég sagði fyrir í dag, mér finnst forgangsröðinni röng, það á að setja þessi mál algjörlega númer 1 á dagskrá. Í þetta eiga peningar að fara fyrst og fremst eins mikið og þarf auðvitað að skynsemi að sjálfsögðu. Ég vil líka, ég tek undir það að í Brúarskóla eru stundum börn þar í mörg ár, allt frá 4. bekk og upp úr, það er alveg dæmi það að þau fara aldrei aftur út í heimaskóla. En ég vil líka hvetja skóla- og frístundaráð til að vera í meira sambandi við Brúarskóla. Nú hef ég rætt við þetta fólk ítrekkað og margsinnis í gegnum tíðina og það er dálítið sama svona verið að segja það að það er lítið tala við okkur samráð. Þannig að þarna er fólkið sem veit nákvæmlega út á hvað hlutinni ganga og hvað það er sem þau þarfnast. Og en það er kannski ekki verið svo mikið að heyra í kennurum þarna og þrautþjálfuðu starfsfólki, kennurum sem nota ákveðnar aðferðir til að ná til barnanna og þetta þurfum við að virða og aldrei að fara fram hjá þessu fólki þegar að vera að taka ákvarðanir á stjórnsýslustigi. Þannig að öðru leyti vil ég bara þakka fyrir móttökurnar og óska þess að þetta verði sem fyrst farið í að búa til það sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason var að tala um. Kolbrún Baldursdóttir lokið að veita andsvar og borgarfulltrúi Skúli Helgason óskað eftir að svara andsvari. Forseti ágæta borgarstjórn, þakka bara þetta andsvar og þá brýningu að menn brett upp ermar og nýti þann tíma vel sem að framundan er. Tek það bara mjög alvarlega. Við erum reyndar og þetta er það sviðið kannski fyrst og fremst sem að er í miklu og nánu samstarfi við bæði stjórnendur og sérstaklega stjórnendur í Brúarskóla en reyndar hefur ráðið farið í heimsóknir út í Brúarskóla með reglulegu hætti og haldið reyndar sína ráðsfundi þar á undanförnum misserum. Hárrétt sem þar kom fram í máli borgarfulltrúa að útfærsla á hugmyndum af þessu tagi sem ég var hér að reifa, hún verður auðvitað að vinnast í samráði við þá sem að lifa og hrærast í skólanum og bera á sínum öxlum það mikilvæga starf sem að þar er og það verður tryggt í þessu máli svo sannarlega. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið við að svara andsvari. Næst er óskað taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi.
Forseti, góðu borgarfulltrúar, ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Kolbrúnu Baldursdóttur fyrir að leggja fram þessa mikilvægu tillögu hér í dag. Við höfum öll skilning á vanda þeirra sem að þurfa pláss í brúarskóla. En það er minna efndir og framkvæmdir og að bregðast við. Við þurfum að bregðast við því að biðlistar leggjast eftir úrræði þar. Vísu var það gert til þess að allir sanngirni sig til haga haldið á síðasta kjörtímabili. Það var komið upp þátttökubekkjum eins og kom fram í máli borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur hér áðan við 2 grunnskóla. En það sem ég hef áhyggjur af hér er það að það séu einhver börn á biðlistanum sem að munu vera hætt í grunnskóla þegar að röðin kemur að þeim. Við bendum á þetta á síðasta kjörtímabili að það þyrfti að bregðast við þessum langa biðlista og við þyrftum að sjá til þess að það væri úrræði fyrir þessu börn í vanda, hvort heldur sem væri í brúarskóla eða einhvers staðar annars staðar. Við höfum ekki getað komið til móts við það ennþá og ég velti fyrir mér hvort að við ætlum að láta þetta kjörtímabil líða án þess að það veri eitthvað aðhafst, án þess að við förum einhverja framkvæmdir eins og að byggja við skólan eða að útvega eitthvað annað húsnæði undir þessa mikilvægu þjónustu. Við verðum að fara að hugsa aðeins til lengri framtíðar og sjá til þess að börnin hér í borginni líka njóti jafnræðis hvað varðar sérfræði þjónustu og sérúrræði eins og brúarskóli er. Þetta er tímabundið úrræði. Og þau börn sem ekki njóta þessa tímabundna úrræðis, vandi þeirra mun bara aukast og vandan mun bara velt áfram inn í framtíðina. Þannig að ég hvet til þess að við tökum þessa tillögu alvarlega, henni verði ekki bara vísað inn í skólafrístundaráð til svæfingar, heldur til aðgerða. Og við sjálfstæðismenn, við munum styðja þessa tillögu og styðja það að hún verði til umsagnar hjá skóla- og frístundaráði og verði farið faglega yfir hana þar og hún komi fljótlega hér inn til samþykktar aftur. Nú erum við í lok skólaársins að ræða þetta mál og nú er spurningin hvort það verði hægt að grípa til einhverja úrræða fyrir haustið gagnvart þeim börnum sem hafa beðið lengi á biðlista eftir þjónustu. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir er í lokið máls. Næstur er óskað eftir að taka til máls, Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, hérna er verið að leggja fram mjög áhugaverða tillögu að mínum mati. Ég tel þetta að vera mjög brýnt og aðkallandi mál að takast á við þetta vandamál. Það eru börn sem fá ekki inni í skólum borgarinnar og það sem við erum nú með skólaskyldu þá ber okkur auðvitað lagaleg skylda til þess að mæta þessum börnum sem að verða út undan með einhvers konar úrræðum sem að henta þeim. Og brúarskóli er eitt af slíkum úrræðum. Og það gengur auðvitað ekki að börnum sé útvist úr skólum borgarinnar og gengur heldur ekki að það sé ekki tekið á vanda þeirra. Við mögum ekki gleyma því að vandinn er ekki bara barnanna heldur líka fjölskyldnuna og við höfum heyrt neyðarkall frá foreldrum þessara barna. Stundum hefur við heyrt þau í fjölmiðlum og stundum hefur við heyrt þau í persónulegum bréfum eða samtölum við okkur sem förum fyrir þessi mál í borginni. Að þetta er vandi og þetta ákall hjálp, það snertur okkur öll og það er alveg ljóst að við sem höfum heyrt þessi ákall að við tökum það alvarlega. Ég hef kynst aðeins starfsemi brúarskóla og ég tek undir það sem tillöguflytjandi nefnir í sínum rökstuðningi og ég tek líka undir það sem að formaður skólafrístundaráðs Skúli Helgason segir að þarna sé góður skóli og þar er unnið gott og þar starf og þarna er auðvitað mikil þekking og reynsla fyrir hendi og við þurfum auðvitað að nýta þá þekkingu og reynslu eins og best verður við komið.
Stækkun skólans er mjög einföld og skilvirk leið til þess að nýta þessa þekkingu og þessa reynslu og við þurfum auðvitað að skoða hana gaumgæfilega. Það kann að vera að það sé hægt að vinna þetta hratt og þegar við erum farið að skoða þetta betur. En ég auðvitað sammála því að suma þessum vandamálum sem við höfum fengið upplýsingar af börnum í skólakerfinu, að þau eru mjög erfið viðureignar og getur vel verið að þurfi að finna aðra leiður og það er jákvætt að heyra það að það sé verið að skoða miklu hvað maður að segja djúpstæðir eða leiðir sem taka á mjög erfiðum og flóknum vanda þessara skólabarna. Og ef við þurfum að gera það þá auðvitað gerum við það og við þurfum að leita hugsanlega út fyrir skólakerfið. Við getum þurft að leita eftir samstarfi við til dæmis velferðarsvið, finna leiðir þar, barnaverndarnefnd og fleiri. Og það er líka alveg rétt að við þurfum líka svo sem að leita eftir út fyrir borgarmörkin og leita eftir samstarfi við önnur sveitarfélög og ég styð það að við förum í einhvers konar samstarfi því það eru fleiri sveitarfélög heldur en Reykjavíkurborg sem að þurfa að hafa aðgang að þessari lausn. Þannig að í mínum huga það er þetta mjög brýnt og mikilvægt og áreiðandi mál að það sé tekið á þessu og ég styð það að það sé leita allra leiða í að leysa hana vanda og ég styð allar aðgerðir og ég skal lofa því að styðja og fylgja eftir þessu máli. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, ég er fulltrúi í skólafrístundaráði og ég mun allavega fyrir mitt leyti og ég trúi því að aðrir í skólafrístundaráði koma til með að fylgja þessu máli eftir. Og ég vil líka taka undir það sem að formaður skóla- og frístundaráðs Skúli Helgason sagði, hans orð og myndi óska þess að fá að taka þátt í þeirri bókun sem þar er lögð fram. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og síðust á mælskrá allavega í bili er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Já, forseti borgarstjórn, ég bara styð þessa tillögu og finnst það mikilvægt að börn svona mæti ekki einu millibils ástandi og tel líka mikilvægt að við skoðum líka önnur kerfi í heild sinni og hvaða er sem við þurfum mögulega líka kannski styrkja og bæta sem að samhliða þessu til að bæta í rauninni þætti sem snúa úrræðum sem að henta börnum í viðkvæmri stöðu. Þannig ég vildi bara koma upp örstutt og vísa því yfir. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og umræða er þá lokið og verður gengið til atkvæða. Erum allir borgarfulltrúar í salnum? Mér sýnist svo vera. Það er rétt, borgarfulltrúar eru beðnir vera viðbúnir því að greiða atkvæði málið. Borist hefur málsmeðferðar tillaga að vísa málum til skóla- og frístundaráðs. Þeir sem því eru fylgjandi vinsamlegast gefið Tillagan er samþykkt samhliða. Bókun hefur verið boðið. Vilja einhver fleiri lesa bókun á þessari stundu? Já, var ekki... Forseta skildist að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins vildi vera með á bókun meirihlutans en það er þá ekki. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir. Tekur til máls til þessu bókun. Forseti borgarstjórn. Borgarfulltrúar ánægðir að heyra að tillögunni er tekið vel og það virðist vera skilningur á þessu málflokki í það minnsta í orði en síðan á eftir að koma í ljós hvað verður raunverulega gert með þessa tillögu. Það reynir núna á meirihlutann að sýna hvar hann vill forgangsraða börnum með sérþarfir. Borgarfulltrúar Flokks fólksins finnst að sérskólar í Reykjavík hafa orðið út undan, jafnvel einhvers konar aðgangsstærð í gegnum árin og hafa þar að leiðandi ekki fengið nærri nóg athygli borgaryfirvalda. Þess vegna er vandinn nú svona stór. Borgarfulltrúi þekkti mála sem foreldrar og kennara eru ráðþrota og fullir örvæntingar þar sem ýmislegt hefur verið reynt til að barnið þeirra geti liðið vel í skólakerfinu sem ekki getur sinnt öllum börnum. Enda þótt skólastefna Reykjavíkurborgar kallist skóla án aðgreininga vantar mikið af þeirri þjónustu í almenna skóla sem þarf að sinna börnum með ákveðna sérþarfir.
Sum börn passa heldur ekki þær sérdeildir sem reknar í skólanum. Sérskóli eins og Klettaskóli fyrirfullur. Borgarfulltrúi vill ítreka að börn eiga aldrei að þurfa að bíða eftir þjónustu við hæfi. Gleymum ekki að nýlega voru fréttur barni sem hafði ekkert skólaúrræði hér í borg. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið var þessu bókun. Vill borgarfulltrúi gjörðu svo vel. Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi tekur ástæðu þessu bókun. Ljóst að það stefnir í að Brúarskóli geti ekki tekið við nemendum sem eru á biðlista eftir plássi á þessu skólaári. Undanfarin ár hafa biðlistin verið að lengjast og viðvarandi. Þessi staða er óásættanleg því er að ræða nemendur í miklum vanda sem þurfa á sérstökum stuðningi og úrræðum að halda, sem ekki er í boði í almennum grunnskólum. Leita þarf allra leiða til að stytta þennan biðlista sem fyrst. Þá hafa fleiri ekki búið að það að lesa bókanir. Og umræðumálið er lokið. Tekið fyrir 7. dagskrármál tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands breytingar á eigendastefnu félagsbústaða. Til máls tekur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Hér legg ég fram tillögu breytingum á eigendastefnu félagsbústaða sem ég ætla að fá að lesa með leyfi forseta. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að gera breytingar á eigendastefnu félagsbústaða HF þannig að krafan fjárhagslega sjálfbærni verði fjarlægð frá hlutverki félagsbústaða. Í núverandi eigendastefnu stendur að rekstur félagsbústaða HF skal vera sjálfbær og skal arður eða ígildi hans ekki greiddur út til eiganda heldur væri til framkvæmda í samræmi við markmið félagsins. Borgarstjórn samþykkir að gera þær breytingar þannig að eftirfarandi orðsetningarinnar rekstur félagsbústaða HF skal vera sjálfbær, verði fjarlægður og síðari hluti setningarinnar þar að segja skal arður eða ígildi hans ekki greiddur út til eiganda heldur varið til framkvæmda í samræmi við markmið félagsins vera færðir aftan við ofanliggjandi málsgrein kaflan sem fjallar rekstur og útleigu á félagslegu húsnæði. Þar kemur fram að hagnaði félagsins skuli varið í markmið félagsins sem að starfa í þágu almannaheilla samkvæmt félagslegu markmiðum. Rökin fyrir þessum breytingum eru þau að leigjendur félagsbústaða HF sem eru efnalitlir eiga ekki að þurfa að standa undir rekstrakostnaði og sjálfbærni húsnæðisfélags sem á að veita þeim efnahagslegu verðsettu öruggt húsaskjól. Reykjavíkurborg er eigandi félagsbústaða HF og samþykkir hér með að gera þessar breytingar og tryggja fjárframlög úr borgarsjóði komið til halla í rekstri félagsbústaða HF. Þannig að hér er ég að leggja til að eigendastefnunni verði breytt þannig að þessi krafa sjálfbærni verði fjarlægð að því að ég lít svo á að það er ekki hægt að setja þessa kröfu á húsnæðisfélag sem er að sinna rekstri félagslega leigu húsnæðis fyrir þá einstaklinga sem eru efnahagslega illa staddir og mér finnst það liggja bara mjög beint við af hverju þessi tillaga er hér lögð fram. Og eins og við vitum í lögum félagsþjónustu sveitarfélaga þá kemur fram að sveitarstjórnir skuli eftir því sem kostur og þörf á tryggja framboð af leiguhúsnæði, félagslegu kaupleiguhúsnæði og eða félagslegum eignaríbúðum handa þeim fjölskyldum og einstaklingum sem ekki eru á annan hátt færir að sjá sér fyrir húsnæði sökum lágra launa, þungrar framfærslubyrðar eða annarra félagslegra aðstæðna. Eins og staðan er núna þá eru 854 umsóknir á biðlista eftir félagslegri leiguíbúð í Reykjavík og annars B-hlutafyrirtækið Félagsbústaðir HF rekstur og umsýslu félagslegra leiguíbúð í borginni og eins og við vitum að þá hlutverk félagsbústaða meðal annars að starfa í þágu almannaheilla og markmið félagsins snýr meðal annars að því að mæta húsnæðisþörf þeirra sem ekki geta staðið undir greiðslubyrði lána vegna íbúðakaupa og eiga ekki kost á leiguhúsnæði á viðráðanlegum kjörum. Og þá kemur einnig fram á síðu félagsins að það sé markmið þeirra að halda leiguverði í lágmarki og bæta þjónustu við leigjendur og auka framboð á félagslegu leiguhúsnæði í borginni. Og tekjugrunnur félagsbústaða eru leigutekjur frá leigjendum og á þeim forsendum þá ekki hægt að setja fram þá kröfu að rekstur félagsbústaða eigi að standa undir sér þar að segja að hann skuli vera sjálfbær og þar sem leigjendur félagsbústaða eru með þeim efnahagslega verðsett í borginni þá ekki hægt að byggja upp húsnæðiskerfi
félagslegt húsnæðiskerfi á framlagi þeirra, því ég get ekki skilið annars sem svo að þessi sjálfbærni krafa feli í sér að reksturinn þurfa að standa undir sér og þar sem að leigu og tekjur eru náttúrulega helst að tekjulind félagsbústaða, þá sé ég ekki hvernig þetta er að fara að ganga upp til lengdar. Þar að auki þá er það náttúrulega ábyrgð sveitarfélagsins Reykjavíkurborgar að veita þeim sem eru ekki færir það aðgengi húsnæði á viðráðanlegu verði, en það er ekki á ábyrgð efnaminnstu leigjenda borgarinnar að vera viðhalda þessu kerfi. Og í samræmi við markmið félagsbústaða þá er náttúrulega ekki hægt að ætlast til þess að leigjendur beri fjárhagslega ábyrgð á stækkun eignasafnsins, en þegar að eigendastefna er skoðuð og þá sér maður að það er ljóst að það er talað þessa sjálfbærni, þessa fjárhagslega sjálfbærni sem að er forsenda þess að það sé í rauninni hægt að stækka kerfið og byggja það upp. Og þó að rekstur félagslegra leiguíbúða hafi verið færður undir B-hlutafyrirtæki sem að skilgreinin sem rekstrareining sem er rekin sem fjárhagslega sjálfstæð og fjármögnum með þjónustu gjöldum, að þá bara er ekki hægt að setja þá kröfu á leigjendur félagsbústaða og leigjendurnir bera ekki ábyrgð á því að viðhalda sjálfbærni rekstursins og því er hér lagt til að þær kvaðir á félagsbústaði að reksturinn skuli vera sjálfbær verði felldar niður. Og mér finnst það bara mjög augljóst af hverju það er nauðsynlegt að fara í endurskoðun á eigendastefnunni og í rauninni finnst mér alveg eðlilegra að þetta væri nú undir A-hluta borgarinnar að sjá rekstur félagslegra leiguíbúða og sé ekki að þessi þjónustuþáttur borgarinnar geti verið undir einhverju fjárhagslegri sjálfstæðri rekstrareiningu sem eigi að reka sig helst með þjónustugjöldum. Og í greinargerð B-hlutafyrirtækja með framlagningu ársreiknings Reykjavíkurborgar 2018 sem var lögð fyrir í dag til umræðu, að þá kemur fjármálaskrifstofa einnig fram ábendingum og bendir á að sé mikilvægt að styrkja tekjugrunn félagsbústaða sem er forsenda þess að félagi geti staðið við greiðslu skuldbindingar og fjármagn sé á markaði. Og svo bendi fjármálaskrifstofa einnig á að frekari fjölgun nýrra og dýrari eigna auki þrýsting á enn frekari hækkun tekna til að tryggja sjálfbærni félagsins. Og fjármálaskrifstofa tekur jafnframt fram að stækkun eignasafnsins með við fjárfestingaráætlun kalla á 4% hækkun leiguverðs umfram verðlag á árinu til að tryggja jafnvægi í sjóðstreymi árin 2018-2019 með við að verðbólguforsendur fjárhagsáætlunar standist. Og þó að engar ákvarðanir hafi verið teknar í þeim málefnum er varða mögulega hækkun leiguverðs, þá er mikilvægt að koma ekki til þess og tillagan er því lögð fram hér til að tryggja tekjugrunnur félagsbústaða byggja ekki helst á leigutekjum og borgarsjóður komið þar inn af ríkara hætti með það markmið að greiða fyrir stækkun eignasafnsins. Þörfin er mikil þar sem 854 umsóknir eru á biðlista og bak við þann fjölda umsókna eru fjölskyldur og einstaklingar sem þurfa á íbúð að halda. Þannig að mér finnst þetta mikilvægt að við séum ekki að setja þessa kröfu á leigjendur því ég get ekki séð þetta annan hátt en það og ég vona að við gerum þessar breytingar svo við getum stytt biðlista og tryggt öllum öruggt húsaskjól. Takk. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur eru óskað að taka til máls, Dagur Birgisson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta mál mætti hafa mjög langt mál. Ég ætla að reyna að stytta það. Í fyrsta lagi að þá myndi samþykkt þessara tillögu ekki stytta biðlista. Samþykkt þessara tillögu myndi gera okkur mun erfiðara fyrir ef að henni væri fylgt eftir eins og hún er hugsuð við að fjölga leiguíbúðum. Í öðru lagi er hætt við því að sá hluti sem áfram yrði fjármagnaður með lántöku á félagsbústaðum yrði miklu dýrari í lántöku vegna þess að við getum ekki sýnt fram á tekjustreymi innan félagsins og í raun held ég að þetta gæti framkallað
miklu meiri sveiflur og óvissu þá samstöðu sem hefur verið félagsbústaði undanfarin ár allavega til framtíðar. Okkur segi þetta? Jú, félagsbústaðir eru fjármagnaðir þannig að á árum áður að þá setti Reykjavíkurborg 10% eigið fé með hverri nýrri íbúð sem var keypt en 90% var tekið að lánum með hagstæðum lánum hjá Íbúðalánasjóði. Þeir lánaflokkar voru lagðir niður og í staðinni núna komið stofnframlagakerfi sem er þannig að Reykjavíkurborg leggur 12% eigið fé með hverri íbúð og ríkið 18% en síðan afgangurinn fjármagnaður á markaði. Ef að félagsbústaðir geta ekki sýnt fram á sjálfbærni í grunnrekstri að þá verður þessi lánsfjárhluti óvissari og þar með dýrari. Það verður hærri vextir, svona áhættu álag. Og þetta svona fjármögnunarþátturinn að nýjum íbúðum. Leigjendamegin að þá erum við annars vegar að nota stærð og styrk félagsbústaða og stærð eignasafnsins til þess að halda leigu niðri og þetta einn alhagstæðasta leiga í Reykjavík, bara þannig að félagið sé í játnum, en niðurgreiðslan á leigunni fyrir utan það sem kemur inn í nýjar íbúðir í gegnum í raun húsnæðisbætur og síðan sérstakan húsnæðisstuðning, sérstakar húsaleigubætur. Og það fer eftir tekjum og efnum leigjenda hverju sinni. Þannig að það kemur þá hliðina. Og ég held að við eigum að hugsa stuðning við leigjendur þannig, þar með tekur það mið af þeirra efnum og ef að þeir eflast að þá borga þeir heldur meira. En það verður eins og alltaf hagstætt að leigja hjá félagsbústöðum. Hættan svo, ef við fókuserum bara á félagsbústað og þá sem leigja þar og viljum minnka kostnað þeirra þannig að það kalli á meiri og meiri framlögur borgarsjóði, ýmist vegna þess að vaxtakjör félagsbústaða versna eða vegna þess að við erum beinlínis að niðurgreiða með beinum hætti leiguna umfram það sem núna og umfram það sem í íbúðum hjá öðrum leigufélögum og almennmarkaði, að við í raun erum óbeint að beina öllum sem að fara að leigja hjá Bjargi eða að leigja hjá Brynju, Húsi- og öryrkjabandalagsins eða öðrum í einhvers konar keppnum að komast að hjá félagsbústöðum. Ég held að það að samþykkja þessa tillögu myndi bæði gera okkur erfiðara fyrir að fjölga íbúðum og minnka biðlistana eins og hægt en líka myndum við gefa höggstað á félagsbústöðum sem fyrirtæki og þessu félagslega húsnæðiskerfi sem við höfum byggt upp í eigu borgarinnar til framtíðar. Vegna þess að leið og færa sirtálinn og fólk stæði frammi fyrir því í stórum stíl að velja á milli þess hvort það þyrfti að skera niður einhvers staðar í viðkvæmri þjónustu eins og í skólum eða velferð og viðhalda þessari miklu niðurgreiðslu ef það væri eitthvað nýtt system á því að þá hræddur að samstæða myndi bresta. Þannig hefur það allavega gert þegar húsnæði af þessu tagi vanfjármagnað eða þá að það bitnar á viðhaldi eða öðru slíku í húsnæðinu því að við viljum að þetta sé húsnæði sem í raun ekki aðgreinlegt frá öðru húsnæði. Þetta sé bara góður valkostur fyrir þá sem í miklum vanda á húsnæðismarkaði. Þannig að þó ég viti að hugurinn sé góður, þá heldur við verðum líka að hugsa þá sem í húsnæðisvanda og eru ekki á félagsbústöðum og við viljum koma í öruggt skjól og þurfum að hugsa þetta til langs tíma þannig að við séum ekki að borga fleiri krónur út úr þessu kerfi til þeirra sem að lána peninga inn í það eða að setja inn í kerfið auka greiðslur í einhvers konar sveiflum eftir því sem þörf á í raun í meiri samkeppni önnur fjárframlög og þá betra að beina í gegnum húsnæðisbætur eða sérstakann húsnæðisstuðning sem nýtist þá líka öðrum sem í sömu sporum þó þau leigi hjá öðrum. Þannig að ég legg til að þessi tillaga verði felld. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og veitir þá andsvar Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi.
Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Svona fyrir mér þá er þetta grundvallar spurning ábyrgð og það er ekki hægt að leggja þessa ábyrgð á leigjendur hjá félagsbústöðum. Núna erum við að tala þá, við erum að tala leigutekjur, við erum að tala framtíðarsýn sem að virðist leiða í ljós að það þurfa að hækka leigu hjá leigjendum félagsbústaða og það hefur ekkert verið ákveðið það, ég vil taka það fram hér, en þegar maður les það sem að fjármálaskrifstofa bendir á, þá náttúrulega hefur maður áhyggjur af framtíðarsýninni. Hvað ætlum við að gera til að tryggja stöðu þessara leigjenda hjá félagsbústöðum, hver er framtíðarsýnin og mér finnst ekki að við getum endilega verið að tala leigendur á öðrum stöðum, við erum núna að tala leigendur hjá félagsbústöðum og hvernig við ætlum að koma í veg fyrir að við séum að sitja þá í ennþá erfiðari aðstæðu af því að eins og staðan er núna þó að þú getur fengið húsaleigubætur og sérstakan húsnæðisstuðning að þá er leigan samt sem áður, þó að hún sé miklu lægri en á almennum leigumarkaði þá er hún samt sem áður mjög erfið og mjög há fyrir marga sem að er að leigja hjá félagsbústöðum. Þannig að mér finnst að við hljótum að geta skoða einhverja leiðir svo við tökum burt þessa kröfu svo að leigjendur sé ekki í rauninni að greiða í rauninni fyrir því að viðhalda einhverju svona rekstrarfyrirkomulagi sem að ég sé ekki að sé að ganga upp miðað við kröfunar sem við setjum í þetta allt saman. Þetta er félagslegt leiguhúsnæði og þetta á að vera rekið einhvern veginn svona. Ég bara skil ekki alveg hvernig þetta er besta fyrirkomulagi til að tryggja hag þessara einstaklinga sem að standa höllum fæti fjárhagslega. Og þegar að sérstakur húsnæðisstuðningur hefur verið hækkaður og alls konar breytingar hafa átt sér stað þar, þá hefur þetta bara því miður ekki verið að ná til allra sem þurfa á þessu að halda. Það er líka margt sem að spilar inn í varðandi upphæð sérstaks húsnæðisstuðnings. Hann getur verið breytilegur eftir mánuðum, hann getur verið breytilegur eftir hvort að til dæmis fleiri einstaklingar eru á heimilinu eða ekki og mér finnst að við þurfum að gera eitthvað til þess að tryggja þennan tekjugrunn félagsbústaða að við séum ekki að byggja upp félagslegt leiguhúsnæði á framlagi þeirra sem að eru í þessu kerfi. Því eins og ég sé þetta, ef að eignasafna á að stækka, ef að félagið fjárhagslega sjálfbært, að þá sé ég í rauninni fyrir mér að þeir sem að eru fátækastir þurfa einhvern veginn að vera að greiða fyrir hina sem eru í slæmri stöðu. Þannig að mér finnst það ekki í lagi. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið andsvari, svarað þá andsvari Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Mér finnst þetta ekki rétt lýsing. Við erum að tala fjárhagslega sjálfbært kerfi miðað við það að bæði Reykjavíkurborg og ríkið standi við fyrirheitum stofnframlög. Miðað við því að við erum að styðja við leigjendur með húsnæðisbótum og sérstökum húsnæðisstuðningi sem getur verið allt og yfir 70.000 á mánuði. En við verðum að hugsa alla sem eru jafn miklum húsnæðisvanda. Við getum ekki slegið hring utan þá sem eru þegar komnir inn á félagsbústöðum ef að lausnirnar sem talað er fyrir eins og hér gera það bæði dýrara að eiga þær íbúðir og miklu dýrara að bæta við íbúðum. Þá erum við að auka bilið milli þeirra sem eru komnir í skjól og hinna sem eru jafn erfiðir eða jafnvel erfiðari stöðu og ekki komnir í íbúð. Ég er miklu hlynntari þeirri leið sem við erum á núna sem er að tryggja það að þessi rekstur standi undir sér með þessum umtalsverðu framlögum sem við erum að setja inn núna. En leið erum við að styðja við önnur óhagnaðardrifin félög við að fjölga íbúðum og erum að fjölga íbúðum hjá til þess að búa til heilbrigðari húsnæðismarkað. Þetta er öruggt skjól sem hér er verið að tala fyrir af hálfu borgarfulltrúans fyrir þá sem eru nú þegar á félagsbústöðum en það má ekki gleyma þeim sem við þurfum að bæta við í þessu örugga skjóli með að fjölga íbúðum í félagsbústöðum og við verðum að muna eftir því að þetta er ekki eini hluti húsnæðismarkaðarins þar sem að fólk þarf aukinn stuðning. Þannig að heilbrigðis húsnæðismarkaður, hann þarf að vera þannig að við séum ekki að mismuna þeim sem eru á félagsbústöðum og þeim sem eru á jafn lágum tekjum til dæmis inni hjá Bjargi eða inni hjá Brynju húsi og Öryrkjabandalagsins. Það er grundvallarsýn og þannig gerum við það betra að fjölga íbúðum
og stöndum vel að félagsbústöðum. Við skulum ekki tala félagsbústaði eins og þar sé einhver okur leiga. Þetta langöruggast og hagstæðasta leigan í allri borginni. Fullir það. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og borgarstjórn, við þurfum vissilega að hugsa alla sem í húsnæðisvanda og borgin hefur ekki verið að gera það síðustu ár og þess vegna eru margir í slæmri stöðu og hafa upplifað hvernig húsnæðiskreppan bitnar á þeim, þannig blasir þetta við mér, þannig að auðvitað þurfum við að hugsa alla sem eru í húsnæðisvanda og þó að við aukum stuðning við félagsbústaði það þarf ekki að útiloka annað. Þetta hagstæðlega með margt annað en eins og ég sagði áðan að þá þetta samt sem áður getur verið þungur baggi fyrir einstaklingar sem eru fátækir og ég hef nú bara séð það sem barnleigjenda hjá félagsbústað, þetta ekkert eitthvað rosa ódýrt og ekkert mál, það getur verið erfitt fyrir þá sem hafa lítið sem ekkert á milli handana. Þannig ég velti fyrir mér í rauninni hvað ætlum við að gera í framtíðinni þegar að við stöndum frammi fyrir því að það þurfi í rauninni að hækka tekju grunnfélagsbústað. Ætlum við þá alltaf að tryggja að húsnæðisstuðningur grípi þá einstaklingar sem þurfa þá ekki verið að greiða mögulega hækkun úr eigin vasa. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svar það andsvar öðru sinni, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það eðlilegt að ræða það, til dæmis í velferðarráði, hvernig húsnæðisstuðningurinn á að vera í borginni í heild sinni hjá þeim sem hafa minnst á milli handana. Og við gerðum það í fyrra þegar það var hækkunarþörf félagsbústað. Við vörðum leigjendur fyrir því, en það tók mið af tekjum og ég held að það hefur verið býsna farsælt. Það hægt að gera það og þá hefur það þau hliðaráhrif að það nýtist líka öðrum sem í sambærilegri stöðu sem að leigja annar staðar, sem myndi ekki gera ef að fókusinn eða athyglinni bara á félagsbústöðum með einhvers konar beinum greiðslum þarinn eða beinum greiðslum bara til þeirra leigjenda. En ég verð svo að gera athugasemd við það að það alrangt að staðan á húsnæðismarkaði sé afleiðing af ákvörðunum borgarinnar þegar þessi tekjuhópur annars vegar. Þvert á móti að þá þetta afleiðing af því að verkamannabústaðakerfið var lagt niður síðustu aldamót og skildi eftir gríðarlega stóran hóp fjölskyldna og tekjuhópa án öruggsskjóls, án öruggstaks yfir húsnæðið og þetta held ég að flestir sem hafa skoðað þetta vel séu sammála og ég tók eftir að formaður Eflingar var að tjá sem þetta bara í síðustu viku. Reykjavíkurborg hefur verið í algjörri forystu það að vinna með verkalýðshreyfingunni og öðrum sem hafa viljað byggja upp kerfi í staðinn fyrir verkamannabústaðakerfið, fyrir þá sem með lægri og millitekjur. Og það eru stærri hugmyndir en bara uppbygging félagsbústaða, þó það sé mikilvægt, að við erum að stefna því með verkalýðshreyfingunni að Bjarg geti verið að byggja annað eins á næstu 3 til 10 árum. Og ég vil meira. Og það myndi nýtast sömu tekjuábyrgðin, þannig að við verðum að hugsa þetta sem þessa heild. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvara öðru sinni, veitir það stutta athugasemd Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti borgarstjórn, auðvitað var það mjög slæmt að verkamannabústaðakerfið hafi verið lagt niður og ég vona bara að við getum byggt það aftur upp, en ég sé samt áður, ég sé að það sé vissulega ábyrgð borgarinnar þegar það eru mjög margir einstaklingar á biðlista eftir félagslegri leiguíbúð og mér finnst það að vera ábyrgð sem við þurfum að mæta og við eigum að mæta. Þannig að ég velti fyrir mér hver framtíðarsýnin varðandi þá einstaklingar sem eru þarna, fyrst við erum núna að ræða málefni félagsbústað og það sem þessi tillaga snýst um. En auðvitað þurfum við að skoða þetta allt í samhengi hlutana og við eigum náttúrulega að tryggja það að enginn búi hér við húsnæðisóöryggi, en því miður þá bara það ekki staðan. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita stutta athugasemd. Næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það er ágætt að þessi umræða kannski að nálgast svona kjarnavandan sem náttúrulega húsnæðis- og leiguverð. Síðan á deila hvernig á að leysa það, hvort að menn vilja fara í bótakerfi eða reyna að leysa grunnvandan. Þegar við skoðum bara tölurnar yfir þróun íbúða og leiguverðs, þá er ljóst að leiguverð hefur hækkað alveg gríðarlega á síðustu 8 árum. Það hefur hækkað nærri 100%, 96% fram til mars, þannig tiltekið núna síðasta mars, og ennþá það að þokast upp á við. Og við sjáum það að eignaverð hefur líka hækkað gríðarlega. Mikil hækkun einmitt frá því að núverandi borgarstjóri tók við hérna árið 2010. Þessi 8 ár hafa verið með þeim hætti að íbúðaverð í Reykjavík hefur hækkað 105% og leiguverð 96% fram til mars á þessu ári. Hækkunin eftir aldamótin sem var verið að vísa til var á 40 árum 30%. Þannig að þegar þessar breytingar voru gerðar á félagslega kjörnum til samanburðar. Og hérna við sjáum það að á 5 ára tímabili þá fjölgaði heimilslausum 95% og síðan farið í þessar sértæku aðgerðir með Bjargi og VR og ég kem að því síðar. En ef við bara förum yfir hérna stöðuna á Reykjavík í samanburði við Reykjavík fyrir 20 árum eða fyrir 8 árum, þá sjáum við það að stökkið síðustu 8 árin, það alveg klárt og það hefur ekki minnkað. Og ef við skoðum stöðuna því að við viljum vera samkeppnishæf við borgir í útlöndum og það búið að koma hérna upp, menn hafa komið hér upp á þessum fundi og öðrum fundi að tala það. Þá er ekki að kíkja á nýlega skýrslu frá Íbúðalánasjóði þar sem að verið að skoða hvernig húsnæðisverð í Reykjavík með við aðrar höfuðborgir á Norðurlöndum. Og hvernig staðan þar? Þar segir, með leyfi forseta, leiguverð hæst í Reykjavík. Sé leiguverð í Reykjavík borið saman við leiguverð í öðrum höfuðborgum Norðurlandana blasir þessi mynd við. Leiguverðið hæst í Reykjavík, bæði í miðborg og utan miðborgarinnar, hvort sem hort til 2 eða 4 herbergja íbúða. Og síðan tekin dæmi og það eru 4 flokkar, húsnæði í miðborg 2 og 4 herbergja, húsnæði utan miðborgar 2 og 4. Höfuðborgirnar eru þarna Helsinki, Oslo, Stokkólmur og Kaupmannahöfn og síðan Þórshöfn og Reykjavík. Reykjavík vinnur verðlaunin í öllum 4 flokkunum. Leiguverðið hæst í Reykjavík með alla þessa stæði og þá ekkert að segja að þetta eru bara stóra borgir, Þórshöfn þarna inni og það ekkert að segja þetta bara Kaupmannahöfn, þetta eru alla borgirnar. Og þegar alla borgirnar í öllum staðsetningum með báðum þessum stærðum, þá blasir við að það eitthvað að í Reykjavík. Það á ekki verið lögmál þegar að Reykjavík með dýrasta leiguverðið í öllum tilfellunum. Og síðan að ætla að leysa þetta með síðan að borgarsjóði meira, fleiri milljarða til þess að leysa málin, að það bara svona eins og að skvetta vatni og skvetta olíu til skiptis. Olían í þessu máli sem að fara á eldin ákveðin skortstefna sem hefur verið á hagstæðum svæðum og hagstæðum einingum og síðan þetta byggingarréttargjald. Og að því að við vorum að nefna hérna Bjarg og VR, þá vil ég nefna byggingarréttargjaldið í samhengi við þessa 2 aðila. Í fyrsta lagi þannig að Bjarg hefur kvartað formlega yfir því að þurfa að borga 45.000 krónur fyrir hvert fermetr á sama tíma og borgin leggur síðan fram sinn styrk á móti ríkinu, 12% á móti 18%. Og síðan hefur VR reiknað út hvað þetta kostar. Hvað kostar 45.000 krónur á fermetrin? Og það tabla til hérna í útreikningi í VR og þar kemur ljóslega fram að þessar 45.000 krónur fyrir 90 fermetra íbúð kosta 200.000 krónur ári í leigu. Það 200.000 krónum dýrari leiga út af byggingarréttargjaldi upp á 45.000 krónur. Þetta útreikningar VR, ekki mínir, þetta ekki skoðun mín, þetta er VR sem kemur með þetta og Bjarg hefur kvartað við byggingarréttargjaldinu. Nú hérna, tölurnar tala bara sínu máli. Hér hefur þessi meirihluti sem hefur verið í raun og veru þrískiptur, fyrst með besta flokknum árið 2010 og síðan með fleiri flokkum eftir það,
undir stjórn núverandi borgarstjóra eftir þrennakosninga 2010, 2014 og 2018 haft í hendi sér framboð, úthlutun og verðlagningu á lóðum og auðlindum borgarinnar til einn. Og ég held að hugsunin hafi verið göfug með það að þétta borgina, það hefur ekki tekist og hún hefur ábygglega verið göfug líka með það að setja meiri peningi í félagslegt húsnæði og eitthvað slíkt sem við verið að gera núna. En kostnaðurinn er bara svo mikill þegar að skorturinn er svo mikill. Síðan sjáum við dæmi eins og með Grensásveg og viðhaldsvandamáli við Breiðholti og dýrar íbúðir miðsvæðis, erfiða félagslega blöndun, óöryggi með viðhald eins og kom hérna fyrir í tengslum við ársreikninginn, þar sem að borgin hefur ekki hendi sér hvernig viðhaldi stjórnað komið inn í húsfélög víða, fullt af vandamálum, en grunnvandinn er þessi, húsnæði er dýrt, niðurstaðan er sú að Reykjavíkurborg hefur með núverandi stefnu náð að vinna gullverðlaunin í öllum 8 flokkunum sem ég lýsti hérna og það er hörmung staða. Við höfum að vinna saman í því að leysa vandan með því að fara að rótum hans. Ekki kaupa plástur, heldur að koma í veg fyrir sárið. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri borgarfulltrúar beðið orðið undir þessum lið og telst þá umræðu lokið. Verður þá gengið til atkvæðagreiðslu ef allir borgarfulltrúar eru í salnum. Svo eru það allir komnir í salin. Svo virðist vera. Já. Þá eru gengið til atkvæðagreiðslu. Þau ykkar sem samþykk eru sýnið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Og er þetta þá fellt. Með 21 atkvæði gegn 2 atkvæðum og er bókun boðið, ef hún er ekki tilbúin, má bjóða einhverjum að lesa bókun ef bókanir eru tilbúnar og ef þær eru boðaðar. Nei, svo virðist ekki vera, þá göngum við til næsta liðar á dagskrá. Áður en lengra er haldið, ætla forseti að leggja til að taka inn kjör í mannréttindi- og lýðræðisráð með afbrigðum vegna þess að láðist að senda það inn fyrir fundin. Þau ykkar sem samþykkir að taka þetta inn með afbrigðum sýnið þess merki. Og er það samþykkt á öllum og þetta er tekið á dagskrá og verður það gengið til atkvæðagreiðslu það. Það er sem sé lagt til að Ásgerður Jóna Flósadóttir taki sæti í mannréttinda- og lýðræðisráði í stað Þórs Elís Pálssonar. Þau ykkar sem samþykkir sýnið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera, er það samþykkt með endurtökum atkvæðagreiðslu en þau ykkar sem samþykkir sýnið þess merki. Samþykk og á móti kunna vera samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Takk fyrir það. Þá verður gengið til næsta liðar á dagskrá sem er. Hvað segir borgarfulltrúinn? Já, þegar áheyrnarfulltrúar þurfa ekki að vera kjörnir, það er nóg að tilkynna það. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá. Lagðar eru fram fundargerðir. Fyrst er að fundargerð borgarráðs frá 4. apríl, fundargerð borgarráðs frá 11. apríl, fundargerð borgarráðs frá 30. apríl og fundargerð borgarráðs frá 2. maí. Og þarf að samþykkja nokkra liði. Fyrst er það 15. liður undir fundargerð borgarráðs frá 4. apríl, það er viðauki við fjárhagsáætlun. Þau ykkar sem samþykk eru sýnið þess merki. Skýrt og greinilega. Skýrt og greinilega. Og þau sem á móti kunna vera.
Er það samþykkt með 14 atkvæðum og aðrir sitja hjá. Þá er það fundargerð borgarráðs frá 11. apríl. Þar þarf að samþykkja nokkra liði. Fyrst er það 19. liður svar fjármálastjóra við eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga. Þau ykkar sem samþykkt gerur sín eðsmerki. Já, gerur svo vel. Borgarfulltrúinn óskar eftir að taka til máls. Er það Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn, við fórum yfir þetta í borgarráði en ég vildi samt spyrja, ég skil ekki alveg, það er talað þarna neðst á blaðsíðu 1 þegar, já, með leyfi forseta stendur, þegar heildarfjárfestingar í samstæður eru skoðaðar hlutfall þeirra alltaf yfir 20% markinu ef frá er talið árið 2013. Yfir 20% markinu, ég eitthvað að miskilja, átti ekki að vera undir, ég bara alveg að miskilja þetta eða? Ég ætlaði bara að spyrja út í það. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið mál sínu, svarar þá borgarstjóri. Ég held að sé einfaldlega rétt athugað. Þetta á að vera undir og við látum laga þetta áður en þetta er sent til ráðsins. Og borgarstjóri hefur svarað. Verður það haldið áfram ef ekki fleiri athugasemdir berast. Hér liggur fyrir þá 19. liður svar fjármálastjóra við eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga. Og verður það þá yfirlesið með til þess að það sé undir en ekki yfir? Já, undir en ekki yfir. Og þau ykkar sem samþykk eru sín eðsmerki með þeirri breytingu. Og þau sem á móti kunna vera. Og er það hjásita, þá er það 13 atkvæði með 14. Nei. Við þurfum að endurtaka þessa atkvæðagreiðslu til að vera. Og þau 19. liður svar fjármálastjóra við eftirlitsnefnd með fjármálum sveitarfélaga svo að það á að standa undir en ekki yfir með tillit til þeirrar litlu breytingar. Þau ykkar sem samþykk eru sín eðsmerki skýrt og greinilega. Það breytist aðeins. Þau ykkar sem samþykk eru sín eðsmerki skýrt og greinilega. Já, samþykkt með 12 atkvæðum. Er einhver á móti? Þau sem á móti kunna vera. Ekki ég. Ég er bara bjóð upp á það. Ég er að bjóða upp á það. Nei, það er þá hjáseta. 24. liður viðauki við fjárhagsáætlun vegna fjárfestinga áætlunar. Þau ykkar sem samþykk eru sín eðsmerki. Þau sem á móti kunna vera. Er það samþykkt með 13 atkvæðum. 25. liður viðauki við fjárhagsáætlun. Þau ykkar sem samþykk eru sín eðsmerki. Tuttugasta og 5. liður viðauki við fjárhagsáætlun. Það er ekki búin með það. Tökum það fyrir núna. 25. liður viðauki við fjárhagsáætlun, endur tökum atkvæðagreiðslu. Þau ykkar sem samþykk eru sín eðsmerki. Já. Skýrt og greinilega og þau sem á móti kunna vera. Er það samþykkt með 15 atkvæðum. Þau sem á móti kunna vera og hjáseta. Borgarfulltrúinn óskar eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, afsakið, ég hef farið línuvillt, ég ætla að sitja hjá 24 og kjósa með 25. Afsakið þetta. Gerði ég það ekki? Nei. Afsakið? Þetta verður lagfært. Já, þá höfum við samþykkt þá liði undir fundargerðir borgarráðs sem við þurfum að samþykkja. Hitt hefur verið lagt fram. Þá verður gengið til næsta liðar á dagskrá sem eru aðra fundargerðir. Fyrst er það fundargerðir forsætisnefndar frá 27. apríl og 3. maí. Fundargerð mannréttinda og lýðræðisráðs frá 11. apríl, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 1. febrúar, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 9. og 24. apríl, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 3., 10. og 17. apríl,
fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 24. apríl, fundargerð velferðarráðs frá 27. mars og 3. apríl þessar hafi verið lagðar fram. Það er að samþykkja sérstaklega en það er borgarfulltrúi sem óskar eftir að taka til máls. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég kveð með hljóðs undir fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 24. apríl og það er annað mál á dagskrá sem var fundardagatal en þar var verið að fækka fundum umhverfis- og heilbrigðisráðs úr 2 í 1 mánuði. Þetta er nú öll áherslan á umhverfismálin í borginni, fækka fundum, fækka aðkomu lýðræðislegra kjörinna fulltrúa og möguleika okkar til þess að geta fjallað mikilvægan málaflokk. Þetta þýðir að það verður engin fundur í 70 daga í sumar. Þannig að vissulega fara þá umhverfismálin í langt sumarfrí. Við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í umhverfis- og heilbrigðisráði og fulltrúi Miðflokksins, við gerðum athugasemd við þetta vegna þess að þessi ákvörðun var tekin án nokkuð samráðs við minnihlutann og það er dálítið furðulegt í ljósi þess að við erum fjölskipað stjórnvald. Þessa ákvörðun hefði átt að taka í samráði við alla ráðsmenn en formaður ráðsins, Líf Magnúðardóttir, jafnvel þó svo henni hafi verið bent á þessa staðreynd, þá kaus hún að taka þessa einhliða ákvörðun með meirihlutanum í ráðinu gegn vilja okkar sem sitjum í minnihlutanum. Þetta er ekki lýðræðisleg vinnubrögð og þetta er ekki minnst kosti það samráð sem var talað hér varðandi hverfisráðan áðan. Ég vona að meirihlutin verði meira samráði við borgarbúa þó þeir vil ekki verið samráði við okkur í minnihlutanum svona mikilvæg mál. Ég tel í rauninni að það hafi ekki verið þörf á því að stofna til heils ráðs utan umhverfismálin, einfaldlega vegna þess að nú er verið að fækka fundum líka í skipulagsráði úr 4 í 3 á mánuði. Það er ekki sérlega skilvirk stjórnsýsla og það er ekki sérstaklega vel til þess fallið að auka hraða þeirra mála sem að liggja fyrir skipulagsráði. Afgreiðsla mála þar tefst stundum í margar vikur, marga mánuði og jafnvel ár. Þannig ef eitthvað hefði verið þá hefði þurft að fjölga fundum þar. Nei, þá að fækka fundum þar. Fækka fundum, stytta ræðutíma, sjá til þess að kjörnir fulltrúar hér í borgarstjórn hafi sem minnsta aðkomu á málum og þetta er allur viljinn til þess að gera betur í umhverfismálum. Takmarka möguleika okkar til að hafa áhrif til góðs í þeim málaflokki. Ég óska eftir því að formaður umhverfis- og heilbrigðisráðs komi hér og standi fyrir máli sínu og rökstyðji það hvernig það má vera að hún taki hér ákvörðun, einhliða ákvörðun það að fækka fundum í ráðinu. Hefði borgarbúar ekki geta spara sér þetta ráð? Það var sett á laggirnar með ærnum tilkostnaði vegna þess að það vantaði eitt formannsæti fyrir einn oddvitan í meirihlutanum. Sama gerist hér á síðasta kjörtímabili. Það var stofnað til nýs ráðs, stjórnkerfis- og lýðræðisráðs, af því að það vantaði pláss fyrir einn formanninn, þannig að hann hefði einhvern alvöru póst og eitthvað ráð til þess að stýra. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og hafa ekki fleiri beðið orðið varðandi þetta mál. Þá var gengið til atkvæðagreiðslu þá liði sem að þarf að klára bókanir eftir afgreiðsluna. Fyrst er það fyrsti liður fundargerðar frá 3. maí, fundargerð forsætisnefndar tillaga að fella niður reglulegan fund borgarstjórnar 21. maí 2019 vegna norrænu höfuðborgarráðstefnunnar. Þau ykkar sem samþykki eru sýnið þess merki. Skýrt og greinilega og er það samþykkt með öllum greiddu atkvæðum. Takk fyrir það. Þá er það 7. liður fundargerðar frá
3. maí breyting á viðaukum vegna fullnaðar afgreiðslu heimilda skipulagsfulltrúa. Síðari umræða. Einhver sem óskar eftir að taka til máls undir þeim lið? Já, tökum bókanir eftir afgreiðsluna. Þau ykkar sem samþykki eru sýni þess merki. Og er það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum, takk fyrir það. Og þá væri fínt ef borgarfulltrúar myndu lesa bókanir. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi ætlar að lesa bókun. Tilgreindu gerðna undir hvaða fundur? Bókun Sjálfstæðisflokks við 7. lið fundargerðar frá 3. maí, það er skipulags- og samgönguráð, breyting á viðaukum vegna fullnaðar afgreiðslu heimilda skipulagsfulltrúa, síðari umræða. Bókunin er svohljóðandi. Mikilvægt er að borgarkerfið sé skilvirkt og er þessi aðgerð því mikilvægt skref í að stytta boðleiðir í húsnæðis- og skipulagsmálum. Þá þarf áfram að bæta skilvirkni í byggingaverkefnum en afgreiðsla eininga hefur ítrekað tekið of langan tíma. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun. Þá ætlar Jónsdóttir borgarfulltrúi að lesa bókun. Til stendur að fækka fundum í umhverfis- og heilbrigðisráði úr 2 í mánuði í 1 sem vekur furðu þar sem ekkert samráð hefur verið haft við minnihlutaflokkana þá ákvörðun. Í ljósi þess að borgarstjórn er fjölskipað stjórnvald verður þessi einhliða ákvörðun að teljast afar óásættanleg. Þá sýnir þessi fækkun funda að áherslur meirihlutans á umhverfis- og heilbrigðismál eru litlar sem engar, opinberar með öllu og að ekki var þörf á að setja á laggirnar heilt nýtt ráð með erlendum tilkostnaði undir málaflokkinn. Hrossakaup er það fyrsta sem kemur upp í hugan og alveg í takti við það sem gerðist eftir borgarstjórnarkosningarnar 2014 þegar búið var til nýtt ráð til handa meirihlutanum í borginni. Umhverfismálin eiga að vera áfram undir skipulags- og samgönguráði því nú hefur komið ljós að einnig er verið að fækka fundum í skipulagsráði úr 4 fundum á mánuði í 3. Málaflokkarnir eru enda svo skildir að boðað er að ráðin haldi nokkra fundi sameiginlega. Bent er á að ekki verður fundur í umhverfis- og heilbrigðisráði í 70 daga í sumar. Það eitt sýnir tilgangsleysi ráðsins. Jórunn Pála Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun. Forseti minnir á að tilgreina alltaf hvaða fundargerð þetta fjallar en gerir ráð fyrir að þetta fjallar fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 24. apríl. Liðin líka þetta. Og liðin sem að þetta á að vera undir í fundargerðinni. Muna að senda það með bókuninni. Þá er það Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi sem óskar eftir því að lesa bókun. Bókun við fundargerð borgarráðs frá 4. apríl, 15. liður viðauki við fjárhagsáætlun. Bókun við 1 námsgjald þvert á skólastig. Sósíalistaflokkurinn lítur svo á að skólar eigi að vera gjaldfrjálsir á öllum skólastigum en telur þessar breytingar jákvætt skref en bendir þó á að þessar breytingar létta ekki undir með þeim sem eiga 1 barn og eru fjárhagslega illa stödd. Í því ljósi finnst fulltrúar Sósíalistaflokksins leitt að tillaga fulltrúans að sá afsláttur sem einstæðir foreldrar, námsmenn og öryrkjar geta fengið á leikskólagjöldum barna eigi einnig við innan frístundaheimilum borgarinnar hafi verið felld. Slíkt gerir mörgum foreldrum í erfiðari efnahagslegri stöðu en erfiðara fyrir þar sem við finnum fyrir auknum fjár útlátum þegar barn þeirra fer frá leikskólastig og yfir á grunnskólastig. Nýlega breytingar Reykjavíkurborgar gera að verkum að hver fjölskylda greiðir einungis 1 námsgjald þvert á skólastig og þá fjölda barna. Slík breyting er jákvæð fyrir fjölskyldur með fleiri en 1 barn en gerir ekkert fyrir foreldra með 1. Vonast til þess að tekið verið tillit til foreldra í þessari stöðu og gjaldskrár endurskoðar til að auka samræmi. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun. Ætlar það Páll Bartósek borgarfulltrúi að taka til máls. Það hella mér inn í þetta bókarnaslag sem hér geti verið framöndan en hins vegar langar mér bara að benda á fyrst að hér hafi komið frá ásökunum það að hafi verið búið til nýtt ráð í tengslum við hrossakaup til að búa til formennsku handa oddvita flokks. Þá vil ég benda á að meirihlutinn gerði nú ekki einungis það að stofna nýtt ráð. Við leiðum sameinuðum fleiri ráð. Við sameinuðum mannréttinda- og lýðræðisráð í 1 ráð og við sameinuðum íþrótta- og tónlistarráð og menningar- og ferðamála í 1 ráð. Þannig ef að markmiðið var að fjölga stólum
til þess að fjölga formennskum, þá hefur nokkuð ekki tekist neitt afskaplega vel til, vil ég meina. Pavel Bartósek, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, óskar eftir því að lesa bókun. Hér er gagnkbókun undir lið fundagerðar umhverfis- og heilbrigðisráðs frá síðasta fundi í síðustu viku. Meirihluti umhverfis, eða sem sagt, hún er færð bara beint yfir eins og hún var lögð fram í ráðinu, bara færð yfir. Já. Meirihluti umhverfis- og heilbrigðisráðs leggur áherslu á skilvirk og öfluga stjórnsýslu. Hún fæst meðal annars með skipulegum fundarhöldum. Fundi systurráðanna tveggja, UH-ráð og SS-ráð fyrir allt árið 2019 eru hér með lagðir fram. Fundum UH-ráðs er fækkað og þeir lengdir. Fundi ráðanna eru samræmdi þannig að UH-ráð fundar eina viku og SS-ráð næstu 3 ár. Þannig verður allur undirbúningu fyrir ráðsfundina skilvirkar og betri bæði fyrir starfsfólk og kjörna fulltrúa. Þessar breytingar munu nýtast öllum málaflokkum sem falla undir bæði ráðin. Árétta skal að ráðum í stjórnsýslum borgarna var ekki fjölgað síðastliðið vor, heldur heyra umhverfismálin til nú sama ráðs- og heilbrigðisnefnd. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun. Ætlar þá afsakið og gagnkbókun er boðið. Er sú gagnkbókun tilbúin? Já. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Ætlar borgarfulltrúin að lesa hann? Gjörðu svo vel. Forseti, góðu borgarfulltrúar, þetta er gagnkbókun frá Sjálfstæðisflokki og fulltrúa Miðflokksins. Það getur ekki talið skilvirk og öflug stjórnsýsla að takmarka lýðræðislega aðkomu kjörinna fulltrúa með einhliða ákvörðun meirihlutans í ráðinu og fækka fundum. Það skal árétta með stofnun nýs umhverfis- og heilbrigðisráðs var ráðum í 1. flokki fjölgað þar sem heilbrigðisnefnd var í 3. flokki áður. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun. Ætlar þá Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, að lesa? Gjörðu svo vel. Og gagnkbókun boðið. Þetta er borgarstjórn. Ég átti alveg eftir að lesa í bókum við fyrsta lið. Líki fá hana núna. Fyrsti liður, það var þarna áreikningurinn. Flokki fólksins finnst sárt að sjá hvað þjónustöð börn, eldri borgar og öryrkja hefur verið sett aftarlega í forgangsröðina undanfarin ár. Vandinn er uppsafnaður og víða rótgróinn, ekki dugar að státa góðum hagnað í borginni þegar hópi barna líður illa. Ekki verið sett nægt fé í skólakerfi til að hægt sé að mæta þörfum allra barna. Nýlegt dæmir og fréttum sem barnir áttu við djúpstæðan vanda var útýst úr skólakerfinu. Hvað er eins svo kallaði skólan aðgreininga í því máli? Eins má minnast á eldri borgara sem fastir eru á Landspítala vegna þess að þeir ýmist komast ekki heim vegna biðlista í heimaþjónustu eða vegna þess að ekkert hjúkrunarrými er laust er Landspítalinn að verða stærsta og dýrasta hjúkrunarheimili í borginni. Við yfirferð skýrslu endurskoðanda nú eru sömu ábendingar nefndar á árið 2015 og 2018. Hefði þessum ábendingu verið fylgt hefði braggamáli sem dæmi aldrei orðið. Það hefði verið staðfest af endurskoðanda. Kallað er eftir að valdhafar taki hér ábyrgð. Við fyrstu umræðu ársreiknings hafa hlutir verið ansi mikið fegraðir að hálfu meirihlutans. Vissulega er margt gott í borginni. Flokkur fólksins gerir kröfum að borgarbúum sem sýnt svo virðing að ræða málefni borgarna út frá þeim raunveruleika sem við blasir. Og síðan er ég búið með þarna fyrir hverfisræðin og búið með fyrir og þá er það fundagerð, það er frá 4. apríl, annar liður. Borgarfulltrúi Flokks fólksins til mótmæla því sem framkemur í bókun meirihlutans að kannanir hafi staðfest að ánægju Reykvíkinga með göngugötur í miðborginni. Það kann að vera að ánægja sem er lokan í gatna fyrir bílaumferð yfir sumartíman en enga kannanir hafa sýnt að meirihluti Reykvíkinga sé ánægja með varanlega lokun þessara umræddu gatna fyrir allri umferð bíla. Þetta er einmitt dæmi hvernig meirihluti þessara
þessara borgarstjórnar reynir að slá ryk í augu fólks og samfara almenningum eitthvað sem ekki rétt. Þær skoðanakannanir sem auk þess verið að vísa í eru mjög takmarkandi og styðst meirihluti einhvers við hluta úr þeim könnunum í málflutningi sínum. Spurningar í þeim könnunum eru villandi og gefa því heldur ekki raunhæfa mynd af vilja og afstöðu borgarbúa. Og bókum við lið 5 í fundargerð skóla- og frístundaráðs. Seinni. Já. Borgarfulltrúi Flokks fólksins vill ítreka mikilvægi þessara tillögu enda mikið réttlætismál. Þessi tillaga hefur ekkert að gera með stofnun ungbarnadeilda sem ekki verða komnar í gagnið fyrr en eftir fáein ár. Þessi tillaga hefur heldur ekki að gera með það að vera einstætt foreldri. Þessi tillaga hefur að gera með það að vera einstætt foreldri sem hitt foreldri því forsjárlausa nýtir ekki 3 mánaða fæðingarorlof sitt. Það veldur því að mun meira álag á forsjárforeldrinu fyrstu mánuðina sem í sumum tilfellum leiðir til þess að foreldri þarf fara fyrr út á vinnumarkaðinn. Hér ekki endilega stóran hóp að ræða en mjög vel skilgreindan. Rökin fyrir að hafna þessari tillögu eru hvorki réttlát né skiljanleg. Og bókun við lið 6 í þessari sömu fundargerð var það vináttu, verkefni vináttu. Borgarfulltrúi Flokks fólksins veit til þess að það eru ekki allir leikskólar ánægðir með hvernig borgin hefur staðið að málum varða vináttuverkefnið. Hér hefði borgarmeirihlutin geta gert miklu betur og sýnt í verki með því að styrkja þá leikskóla sérstaklega sem eftir því sækjast að taka þetta verkefni í stað þess að leikskóla þurfa að klípa þessa upphæð af því litla fjármagni sem þeim veitt. Deila má svigrúm sem innan þess faglega fjármagns sem vísað til í svari skóla- og frístundaráðs. Aðeins 23 leikskólar af 62 leikskólum borgarinnar og 1 grunnskóli af þeim 33 grunnskólum sem eru með 1. til 3. bekk taka þátt í verkefninu vináttu. Þetta skelfilega lágt hlutfall og langt í frá að ná helmingi hvað varðar leikskólana. Þetta verkefni á að styrkja sérstaklega og sá styrkur að vera algjörlega utan við það fjármagn sem skólanum áskipað. Þetta enn eitt dæmið forgangsröðun sem meirihluta sem ríkti og þess núverandi þar sem mál sem snúa börnum virða sjaldnast sett í forgang. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur þá lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir sem á eftir að lesa? Gagnbókun sem á eftir að lesa? Gjörðu svo vel Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Drög að fundadagskrá var lögð fyrir ráði til skrafs og ráðagerða sem eðli málsins samkvæmt kjörnu fulltrúar geta haft skoðun á og breytt. Það er leitt að fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Miðflokksins sjá ekki að þetta fyrirkomulag skili vandaðri, skilvirkari og agaðri vinnubröðum sem eru til hagsbóta fyrir borgarbú og starfsfólk borgarinnar. Það sem að geta fundi lengjast og gefum verið meiri tími til umræði í fagráðinu, það sem að einnig geta haldni þess má einnig geta að haldnir hafa verið undirbúningsfundir í umhverfis- og heilbrigðisráði þar sem öllu ráðinu var boðið en fulltrúi Sjálfstæðisflokks og Miðflokks sáu sér aldrei fært að mæta á eða hafa nokkurt samband í kringum þá eða gert tilraunir til að koma málum á dagskrá í tæka tíð. Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir á leiðinni? Já, augnablik og við bíðum. Við erum að bíða eftir því að bókun sé kláruð, sýnist mér, og við bíðum augnablik. Borgarstjóri ætlar að lesa bókun ársreikning. Bókun ársreikning, ársreikningur Reykjavíkurborgar sýnir sterkan rekstur borgarinnar. Rekstrarniðurstaða góð, allir málaflokkar innan fjárheimild og borgin nýtur hagstæðari vaxtakjara á markaðinn nokkru sinni fyrr.
Ársúppgjöri sýnir borg sem hefur metnað fyrir framhaldsskólandi þjónustu, leggur áherslu á góða innviði og forgangsraðir þá velferðarmála og skólamála. Á undanförnum árum hefur verið fjárfest í skólum, leikskólum, íþróttamannvirkjum og öllu því sem gerir borgina betri. Þær miklu fjárfestingar leiða til þess að skuldir hækka lítillega. Góður árangur hefur náðst í að bæta sjálfbærni borgarsjóðs, hækka hlutfall veltu fjár frá rekstri og gera borgina vel í stakk búin til að takast á við lækkun skulda samhliða áframhaldi fjárfestingum á komandi árum. Borgarstjóri lokið við að lesa bókun, ætlar það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi að lesa bókun. Þetta er vegna fundargerð skipulagsráðs 3. apríl, var að senda. Flokkur fólksins gerir alvarlega athugasemd að hafist verið handa við vinnu og forhönnun á Laugavegi og Skólavegi sem er á dagskrá skipulags- og samgönguráðs 3. apríl, sem var, liður 2 og 3. Í ljósi þeirra umræðu sem framfór í borgarstjórn 2. apríl síðastliðinn vegna tillögu Flokks fólksins sem farið var fram á nánara samráð framkvæmdir við hagsmunaaðila, eldri borgar og fatlaða og almenna borgarbúa víðsvegar í borginni meðal annars með vel útfærða skoðanakönnun. Í ljós hefur komið að ekki möguleiki að hefja undirbúning eða framkvæmdir fyrir en grenndarkynningur átt sér stað. Jafnframt þarf að kanna vilja allra Reykvíkinga áður en hafist er handa við svo stórtækar aðgerðir í einu vinsælasta svæði borgarinnar. Það skal jafnframt bent á ekki stendur til að hreyfihamlan í aldrei hafa aðgang á götunum þegar veður eru válynd. Þá verða göturnar lokaðar þeim stærsta hluta ársins. Ljóst er að meirihluti borgarstjórnar ætlar að troða sínum hugmyndum og áætlun á lokun þessara gatna yfir alla borgarbúa og taka lítið sem ekkert mark á óskum hópa sem hafa ágjörð á þessum framkvæmdum. Þá sérstaklega hagsmunaaðila við þessar götur. Þessir aðilar eru þeir sem halda lífinu lifandi í götunum en það virðist meira hlutanum engan veginn ljóst. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir sem á eftir að lesa? Ég velti fyrir mér þessi bókun sem ég búin að fá bara til Skerjafjörðin, ég man ekki að það lesi. Já, það var bókun Skerjafjörðin sem var send inn sem á eftir að lesa. Var það misskilningur eða hvað? Okay. Þetta er að koma. Rétt bókun er á leiðinni. Þannig á ég að henda henni? Já. Okay. Eigum við eftir að lesa einhverja bókun? Þá virðist allt vera komið, er það rétt hjá mér? Ekki alveg, við býðum augnablik eftir að... Ég er ennþá að býða eftir fyrstu bókuninni í bókunarfléttunni. Ekki er hægt að slíta fundi fyrir en allar bókanir hafa verið sendar inn, kæru borgarfulltrúar. Kemur núna. Á meðan við býðum eftir þessu er nú hægt að lesa ljóð. Bara svona, af hverju ekki. Og hyggst ég lesa ljóð úr bókinni Ljóð í leiðinni, skáld Reykjavík. Og þetta ljóð heitir Leiðarlok og það minnir mig á sögum fólk sem að notar mikinn tíma í það að rífast en nær stundum að vinna saman. Bara eitthvað svona tilviljunarkennt fólk, ég veit ekki hvar. Leiðarlok. Í kvöld lokuðust leiðirnar. Skyndilega skrapp borgin saman, húsin þrýstust hvert að öðru, veggur lagðist að vegg, sund og stígar hurfu. Kvosir, mýrar, holt, hlíðar, hvar liggja ykkar mörk? Misupplagðir vegir, sæbrautir og aðalstræti hringa sig til himins. Ófært úr draumi í draum, okkur sundlar við dyr, sem opnast ekki framar út á stéttir og torg, umflotin úfnum sjó. Í kvöld lokuðust leiðirnar Reykjavík, allar sem ein. Eru allar bókanirnar komnar? Já. Þá slítum við fundi klukkan 20:12.